Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og baconpilsa. Egg og bacon.
Já, veriði hjartalega velkomin hér á seinasta dag N1 mótsins á rið 2026. Við erum hér mætt með leik Breiðabliks og Víking Reykjavík í mexíkósku deildinni með lið beggja liða hérna hjá okkur. Maður renna hérna yfir. Byrjum á liði Breiðabliks. Þá er það númer 4 Gabriel, 12 Jóhann, 4 Ásgeir, 7 Gunnar, 10 Daniel, 1 Kristján, 15 Andri, 14 Óliver, númer 17 er Seifur, 24 Gylfi og lið Víkings. Þá er það númer 97 Haraldur, 47 Andrés, 15 Samuel, 33 Alexander, 43 Benni, 65 Alexander. Vítum við Blikar, þetta er gert inn í markinu. Já, 65 Alexander, númer 3 Þórarinn og Emil 93. Þessi leikur er 5. sætið mexíkósku deildinni. Koma Blikar hérna. Kemur Blikar hérna, hann að lyfta honum við. Nei, verið vel í markinu. Blikar, hornspyrnu. Sýnst að það vera Þórarinn hann í markinu. Blikar taka þetta stutt, komur boltan út hérna og sem kemur skoti, en sér ná að bjarga þessu og boltinn hérna út aftur og skoti, en þetta er ekki búið enn. Þetta er ekki Ásgeir hérna. Nei, Gunnar hérna sem var brotið á og síðan Jóhann sem átti hérna skotið fyrra skotið. En Breiðablik að fá aukaspyrnu hér á hættulegum stað. Spurning hvort þið geta nýtt sér þetta eitthvað. Gunnar Logi ætlar að taka þetta sjálfur. Sjáum hérna Kristján markvörður Breiðabliks er kominn hérna bara á vallahelming Víkings. En spyrnan hérna kemur boltinn, þessi slána, frábær spyrna, óöppin. Og síðan sýnir mér að vera Jóhann. Tók frákastið og setti boltan framhjá. Frábær tilraun hérna, spyrna góð. Þessi bolti út af í hotspyrna Blikar eiga. Kemur inn á tegin hérna en þeir komið sér í burtu. Þetta er ekki búið, boltinn ennþá hérna inn á víðu tegin og hjá Víking Reykjavík. Sendingin hérna inn á tegin. Emil kemur í pressuna, líka spila vel. Gott spil hérna en ok, nei, er að halda honum hérna. Alltaf væri að missa hann frá sér. En þá geta Víkingar komið hérna og skotið, sókþrætt, skjóta boltanum þetta fram. En þessi bolti út af innspark sem Blikar eiga. Bolti út af óöppin með innspark hérna. Innspark sem Víkingur fær. Þá er það Benni hérna með innsparkið, vinnur hann innspark. Benni. Góð hugmynd að alltaf taka þrívítingin en Blikar komast inn í þetta. Blikar hérna pressa á hvað er þetta, kapplöpum boltar hérna en vel gert þarna í markinu hjá Víkingum. Þórarinn tekur hann upp og örugur með hann. Samuel missir boltan. Samuel fljótur að vinna tilbaka. Þá getur hann komið bara hérna á ferðina. Sendir hérna út á Andrés og Andrés ætlaði að þræða hann hérna inn á
Emil en sjá við þessu Blikar og koma þessu í burtu. Blikar reyna að spila hérna, það er flott pressa hjá Víking. Spurning hvort þið geta nýtt sér þetta eitthvað að Víkingsmenn. En nei, missi boltan út á opinn, innspark sem Blikar fá. Kemur síðan bara hérna skot langt utan af velli en Haraldur sýndist mér vera sem átti skotið. Þannig þessi bolti vel framhjá. Víkingur. Býtum við, hann er að ná að spila sér í gegn eða eitthvað glæsilega var að því markinu. Já. Virkilega góð varsla þarna Kristján í markinu. Nú voru Víkingur sem er búin að ná að prjóna sig í gegn en ég vil marka. Þá koma Blikar, þá eru þeir að sleppa hér í gegn. Skoti Gunnar og Gunnar skorar, já. Gunnar að skora fyrir Breiðablik. Kemur hér í 1-0, sjáum þetta hérna aftur. Fær boltan þarna, tekur bara rás hérna frá cirka miðjum velli. Upp vinstra megin og bang! Mark, glæsilega gert. Flautar dómarinn þetta stað aftur hjá okkur. Þvílík byrjun á deginum, sem loka degi. Blikar að vinna hérna, en ætlaði að koma honum fram. Víkingsmenn komast inn í þetta, þá geta Víkingur komið hérna. Benni missi boltan, vel unnið þarna. En boltinn sá hann ekki hérna. Þessi bolt út af Ólafur Orri, heldur hann að vinna á eitthvað? Nei, boltinn farin út af innspark sem Víkingsmenn eiga. Það fer bara sjálfur og setur hann hérna í. Blika út af, boltinn hér farinn. Er að leita boltanum hérna, fór undir bílinn hjá okkur, útsendingabílinn, hann er fundinn. Og koma pressa frá Blikum. Og Blikar komst inn í þetta, kemur boltinn þetta fram, en þessi alla leið á Þórarinn í markinu. Ásgeir hérna, fremst í maður Blika, pressa hann. Og kemur fínt spil hérna hjá flott spil hérna hjá Víkingsmönnum. Ætla síðan að koma með hann inn á teginn en boltinn aðeins og laus þarna. Ætla að finna Alexander þarna sem hékk frammi. Þessi bolti held að núna minna á eitthvað. Nei, innspark sem Breiðablik á. Annað innspark. Einspark sem Blikar fengu hérna, en koma baráttan hérna, boltinn endar hérna út á Blikum, Blika með hann, fítsprettur hérna Jóhann ennþá með boltan, gerir vel, Jóhann reddar sér hérna, gerir vel, hún har verið með pressun á sig lengi, en næra að spila sig úr pressunni, og koma Gunnar og flott spil hjá Blikum, boltinn hérna fyrir. Gabriel á boltinu. Ætla að finna hann á Daniel, flott barátta hana. Ekki Andrés eða hvað var það? Jú, Andrés sem komst fyrir þetta, Einsborg sem Blikar eiga. Einsparkið. Einsparkið hérna
Fyrir bara sjálfur á spila sér hérna koma Víkingsmenn og þeir eru að sleppa hér í gegn eitthvað skotið glæsilega varið og þessi bolti aftur fyrir hornspyrna Andri þarna slapp í gegnum vel og hakkaði til Kristján í markinu þeir þennan taka þetta stutt hérna og uppinn hann með sendinguna komast inn í þetta Alexander fyrir kemur svo fram en Breiðablik kemst inn í þetta en halda þó boltanum hér Víkingsmenn Alexander kemur hann upp í horni og eldir þetta sjálfur en boltinn er svo langur og endar hjá Kristján í markinu Blikar Jóhann á Daniel lengra fram og hvar endar þessi endar fram hjá ég held að þessi var að fara rullinn í markið en sleppur þetta markspyrna tveir Blikar í upphitunar-treyjunni sé ekki númer á þeim aftur bara á Þórarinn í markinu og Þórarinn setur hann út þegar hann komast inn í þetta Daniel með boltan fyrir Blika Daniel fer fram hjá hann einum glæsilega gert og Daniel ætlar að koma hann fyrir en þessi bolti af varnarmanni Víkings og aftur fyrir hornspyrna kemur hornspyrnan hérna setja hennan út og það frábært skot og Andri þvílíkt vel gert Andri hérna gerði virkilega vel og fáum þetta aftur hérna hornspyrnan tekin bara stutt settur síðan út og Andri glæsilegt skot og þessi endar í netinu staðan hér á 2-0 2 mínútur eftir þessu fyrri hálfleik Blikar koblir hérna strax aftur en fínt varnarleikur þarna þessi bolti ekki farinn áfram með leikinn og innspark sem Víkingur á Reykjavík sjáum það Blikar 3 hérna í kringum hann setur hann hérna tilbaka og ætla að segja hann að koma honum fram en Blikar sjáum við þessu innsparkið aftur hér tekur innsparkið og fer hana í Gunnar og aftur út af annað innspark kemur sem boltinn hérna upp kantinn en það er bara Bliki spila þessu bara tilbaka mínúta eftir að þessum fyrri hálfleik búin að sjá frábæran fótbolta hérna í fyrsta leik og flottur varnarleikur hérna og pressan góð en spurning hvort það geta nýttir þetta maður sjá Baressa hérna, innspark sem Breiðablik á tekur hann sjálfur inn á völlinn og skiptir síðan hérna kant finna félaga sinn hana hinum með þessi ónúmeraði og skotið hérna boltinn fær yfir á Gunnar Loga og Gunnar með chipun í teginn þessi bolti var framalega náði honum ekki hérna Daniel og endar í markspyrnu
Þórarinn fljótur að taka. Það var það, já. Það var bara þetta hérna. Víkingur ennþá með boltan. Og dómarinn flautar hér hálfleik í fyrsta leik dagsins. Þannig að taka okkur smá kaffipásu í kuldanum. Já, seinna hálfleikurinn fann hérna í gangi á okkur í þessum leikum. 5. sætið í Mexico-deildinni. Já, boltinn hérna fram, kapphlaupum boltinn hérna en vel vakandi að hvað markinu hérna skýlir þessum bara út af. Já, markspyrna frá marki Víkings frá Reykjavík. Þess að bæta í dropana hérna hjá okkur í morgunsári. En boltinn hérna út og skotið og skorar, Brynjar. Já, glæsilega gert þarna. Já, skotið hérna, sá ekki hver það var hérna. Er í uppbytunargallanum. Hvort það sé eitthvað númer á Stuppuson hjá honum eða eitthvað sýnist standa 17 á Stuppuson, þannig að þetta hefur verið Seifur sem skoraði. Já, það er staðfest. Það var Seifur sem skoraði en þá koma Víkingsmenn hérna. Flottur sprettur og skotið en vel varið. Boltinn fellur út í teginn, skotið eftir að henda sér fyrir þetta. Skotið í 3. skipti hérna en skotið framhjá. Já, þetta vera Samuel hérna sem átti þessa loka tilraun hérna sem fór framhjá. En sprettur hann upp kantinn hjá Andrés, bara frábær. Boltinn koma hérna fram, já, kemur með langan en Víkingsmenn komast inn í þetta. Það var það Samuel. Já, Samuel fyrir hérna inn á völlinn. Leitaði hérna að Samherja, fann engan. Já, bara þetta Seifur. Enda með hann hérna, Seifur glæsilegur sprettur og kemur sér með sendinguna hérna. Ætla að setja hann á þræðan inn fyrir en óheppinn. Fær boltan aftur, næst segja hann sendingunni hérna. Það var Óliver. Óliver. Það var ekki marknum, flott vörð hérna. Andrés ekki. Og þessi bolti
út af innspark sem Víkingur á. Boltinn kemur hérna upp kantinn, glæsileg fótavinna, en Blikar komast inn í þetta. Seifur hann ætlaði að setja inn fyrir á félaga sinn þarna sem lúriði frammi Ásgeir. Þá eru Víkingsmenn að sleppa hér í gegn með skotið og þessi bolti er rétt frammi á Andrés þarna orðið fremsti maður. Víkingsmenn vilja meina hann hafi varið hana en ég held að þetta hefði bara farið framhjá. Óheppinn með skotið. Fljótur að taka þetta. Kemur hérna langur fram. Vel gert þarna Andrés. Tilbaka og Andrés fær hann síðan aftur hérna en missi boltan hérna óheppinn. Smá brass hérna, boltinn endar hérna út á Emil ekki og Emil með skoti og bara átt að hérna inn í teiknum en Blikar komið sér burtu, Seifur. Þetta að koma þessum í burtu, innspark sem Víkingur Reykjavík á. Og Blikar að vinna hérna, geta þeir komið hrætt hér eða hvað, fljótu tilbaka. Víkingsmenn geta vinna innspark hérna, eiga innspark, nei Blikar eiga innspark segir, alls ekki. Taka þetta hérna, setja hann inn á völlin og spila sér síðan hérna upp, en vel gert þarna Alexander lesa þetta, þá var Andrés aftur, Samuel, Andrés aftur, Samuel, ætla sér að finna Andrés enn aftur hérna en þessi sending, óheppinn með þessa sendingu. Þá var það Blikar. Ásgeir þarna frammi, hann mátti ekki marknum, fín vörn. Koma þeir þessu í burtu hérna. Menn Víkings, alla leið út af innsparki hér. Kemur sendingin hérna. Og skotið er þessi varinn. Ólífur Orri hérna með þetta tilraun. Kemur síðan hérna innsparkið, hornið fer í hliðinni til hérna, annað horn. Kemur hérna inn á teginn en Víkingar koma þessi í burtu. Eftir staðan 3-0 eins og staðan er núna og ætla að Blika sér þetta 5. sæti. Við kannum spinna hérna, sitja hérna bara inn í. Blikar geta þeir komið hér. Fín sending, Seifur. Seifur með skotið og þessi fyrir netið, já. Lúmst skot þarna, Seifur. Að skora.
Leikur fann hinn að gangi á okkur aftur. Alexander kemur með fram hana, ætlaði að finna Emil en boltinn er svo fastur. Og Blikar koma sér að láta upp öllin. Barátta hérna. Boltinn hérna upp, vinstri kantinn. Barátta hana, Seifur og Alexander en Alexander kemst inn í þetta og kemur þessi í innspark. Sem Blikar eiga. Seifur kastar sér fyrir þetta hérna og er enda með boltar hérna. Nú er það Blikar hérna að koma aftur. Oliver Orri á broti á honum. Þetta er rétt. Spinnan hérna. Kemur boltinn hérna fyrir vegginn. Kemur honum aftur fyrir eitthvað. Nei, næri ekki haldur að minna óöppin. Max spinna frá marki. Víkinga. Húrar inn markinu. Með hann hérna fram. Já, vel gert. Það er Benny. Benny ennþá á sprettinum hérna. Vinnur innsparkið. Er í Víking. Aukaspinnan hérna síðan dæmt. Brotið þarna sýnist mér á Benna og Benna ætlar að taka þetta sjálfur. Búið að telja hérna í vegg. Kemur spinnan hérna. Skotið en þessi gripinn fljótur að koma í þessu leik. Spinnir þessu fram hérna á það Ásgeir. Ásgeir. Já, svolítið einn hérna á móti tveimur varnarmönnum. Erfitt. Og sendingin hérna. Ásgeir kominn með boltan aftur. Brotið hérna og Alexander sýnist mér. Kemur hérna langur fram. Sendingin hann á Emil. Vel vakandi í markinu. Kristján og kemur út úr teignum hérna og taklar þetta í innspark og þeir fljótir að taka þetta sem kemur skotið en þessi framhjá. Kristján fær smá pressað á sig. Blikar skýla þessu sem bara út af og innspark frá marki. Kemur hann hérna fastan upp miðjuna. Blikar á þessu og er það Seifur með flotta sendingu hérna inn í teiginn og skotið og þessi er í netinu. Já, já, já. Glæsilega gert. Það er þarna leikmann nummer 4, held ég alveg örugglega Ásgeir sem skoraði. Eða hvað, veit ekki, jú, held að. Það var annarkvæmt leikmaður nummer 10 Ásgeir eða 10 Daniel. Kannski Daniel frekar. Nú koma Blikar hér aftur. Flott spil hérna á Víking.
og geta þeir sótt hérna. Kemur með boltan fram hérna en flottur varnarleikur. Daniel. 2 mínútur eftir. Kemur hérna. Boltinn fyrir en Blikar koma þessu frá hornspyrna. Kemur hornspyrnan hérna inn á teiginn eða hvað. Boltinn inn á teiginn. Vel gert þarna í markinu. Kemur út og slæðir hann í burtu. Víkingur komið með boltan aftur. Kemur sem bara skoti hérna langt utan á velli en við þetta vel gert. Skotið hérna Andrés. Stjánar ætlaði að fljótur að koma fram. Komast inn í þetta. Víkingsmenn hér en missir hann undir sig óöpinn og endar hjá Kristján í markinu aftur. Kemur hann langan fram. Það er svona ræna sitt seinasta skeið hér þessi leikur. Hálfmínúta eftir. Óöpinn hérna. Ólafur Orri nær ekki boltanum. Sólin brjóta sér leið hérna í gegn. Víkingsmenn hérna ætla að reyna að þræða hann hérna inn fyrir. Það var það Andrés. En flottu varnarleikur á Blikum. Koma þeir hérna upp vinstra megin. Barátta en vel gert. Dómarinn farin að líta á klukkuna sína. Blikar. Og þarna notar dómarinn bara tækifæri og flautar leikinn af. 5-0 fyrir Víking. Nei, fyrir Breiðablik segi ég. Þeir taka hér 5. sæti í Mexíkódeildinni. Ætlum að taka okkur smá vatnspásu. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1.
Já, við erum farin hér á stað með næsta leik. Þetta er Fram 5 móti Fylkir Ólafur Kristófers. Vorum að fá hérna uppfærslu á skýrslu, býtum við, ég ætla að bíða þess með þetta. Fylkismenn hérna prjóna sig í gegn eða hvað? Koma þessum bolti í burtu, já, vorum að fá uppfærða leikskýrslu hérna Fram. Svo vorum við aðeins einir í loftið. En þetta er leikur í kólumbísku deildinni og eins og leikurinn hér áðan er verið að spila 5. sætið. Við erum hér með lið beggja liða, skulum byrja á að renna yfir lið Framara. Það er númer 20 Þórólfur Árnason, númer 4 Andri Jökull, númer 8 Gunnar Dam, 77 Eymar Ingi, númer 7 Árni Baltasar 31 og 32 er Erik. Og hotspinna hér sem Fylkismenn eiga og sér númer 11 Theodór. Fylkismennir eru þannig skipaðir að í markinu númer 24 er Patrik Nói, 64 Róbert, 35 Pétur, 22 Jóf, númer 7 Nasím, 27 Máni, 6 Veigar, 10 Kasper og 28 Elvar. Og boltinn hérna inn á teiginn eftir hotspinnuna sem fer hérna af tveimur mönnum og aftur fyrir markspinna, nei hotspinna segir dómarinn frá Framar að fá. Kemur síðan boltinn hérna inn á teiginn, þeir koma þessi í burtu. Já, Fylkismenn hérna með boltan hér. Og koma honum í burtu. Fylkismenn að koma þessi í burtu. Barátta hérna alls staðar á vellinum. Fylkismenn komast í þetta og geta þeir komið hratt hérna. Flott hérna, Veigar Óli ætlaði að finna hérna félaga sig fram í Nasím en ná ekki tengja sendinguna þarna á milli og Fylkismenn komast inn í þetta. Innsparki hér sem Framar að fá. Allir leikir dagsins hér geta ekki enda með jafntefli. Það verður alltaf spilað einhvers konar sæti. Þannig að allir leikir sem enda í jafntefli í dag enda í vítaspyrnukeppni. Þá kemur Fylkismenn, Veigar Óli, en glæsilegur varnarleikur þarna hjá Gunnar Dam. Fara síðan bara sjálfur hérna eftir innsparki og Nasím þessi hittir ekki boltan og vel gert þarna. Andri Jökull skýlir þess að bara út á markspyrna frá marki. Þannig að Árni á sprettinu hérna upp kantinn en vel gert þarna í vörninni hjá jú, kemur saman boltan hérna uppkantinn, finnur Nasím, þessi boltan hérna, hvað er þetta, þetta er ekki brot, nei, áfram með leikinn. Fylkismenn ennþá með boltan hér, geta þeir sótt. En já, flottu varnarleikur hérna. Sá ekki hver það var hérna, Máni eða hver hérna hinum megin með varnarleikinn. Og síðan kemur skotið hérna, fín tilraun. Baltasar, þessa tilraun fyrir Framara. Já, og koma Framarar, þetta
ekki brot og ítir í baki hjá honum, þetta er rétt. Aukaspyrnan hérna framurum, sé ekki númer hvað hann er sem ætlar að taka. Spyrnan hérna, já, sniðu hugmynd, setur hann hérna til hliðar skotið en þessi varinn er ekki búið. Baltasar og Árni er þetta með boltan. Árni kemur sér inn á teiginn en komið sér í burtu, þetta er ekki Nasím. Sprettur hérna, boltinn þá í leik. Baltasar, flottu varnarleikur hérna, Elvar. Boltinn farinn hér í gang, boltinn, en hornspyrna. Kemur hotspinnan hérna inn á teiginn. Komur sér í burtu. Theodór og Gunnar Dam hérna í baráttunni. Boltinn hérna upp. Já, Theodór fljótur hérna og komur sér tilbaka. Markvörður sem að spindi þessu langt. Það er hérna ná markvörði Framara. Sparkið sem Framarar eiga, nei, aftursakið, Fylkismenn eiga ætlaði að segja. Theodór aftur hérna bara heim á markvörð, kemur sér með hann langan hérna. Barátta hérna, Fylkismenn komast á hann. Barátta hérna, innspark sem Fylkismenn eiga. Sýnist ekki vera númer 18 á treyjunni hjá markmanni Framara. En það var fínt spil hérna hjá Fylkismönnum. Komast inn í það. Kemur sér langur fram hérna. Pressa hérna. Góður varnarleikur hérna hjá Jó. Geta þeir komið hér. Sendir hann hérna. Og ætlaði síðan að reyna að þræja hann inn á Nasím en flottu varnarleikur. 9 mínútur hérna, búgnar, staðan 0-0 ennþá. Hörku barátta hérna hjá báðum liðum. Og koma Framarar. Sprettur hérna í Árni. Já, sprettur hérna hjá Árna upp vinstri kantinn, bara komið hérna langleginn upp öllin. Kemur síðan aðeins henni tilbaka til þess að finna sendinguna, finnur Eymar hérna en Eymar missir hann. Geta Máni sótt hratt fyrir Fylki en missir hann líka hérna frá sér. Árni á boltanum. Já, finnur sendinguna hérna yfir Gunnar. Og Gunnar hann ætlaði að kötta inn í teiginn en flottu varnarleikur á Fylki. Gunnar, með sendinguna hérna inn á völlinn. Flottur snúningur hérna. Brot hérna, á rétt, brotið.
Veigar sagt að fara fram. Fjölmenna. Aukaspyrnan hérna, Jó tekur hana. Já, spila bara hérna stuð. Geta þeir komið hérna, kemur sendingi fram. Það komast fyrir þetta. Boltinn hérna fram og tilbaka. Núna. Pressan hérna. Máni. Hörku pressu hérna. Það var það. Kasper. Árni. Já, flottur snúningur. Árni ennþá með boltan. Kemur síðan þetta boltinn langur fram. Gunnar fyrir Framara. Og hann með skotið hérna en vel varið. Já, Patrik Nóa í markinu. Geta Fylkismenn komið, kemur síðan hérna með langa fram en óöfni með sendinguna hérna, Veigar Óli. Álega Framarar, koma þeir, missi boltan hann aðeins frá sér, þetta er ekki búið. Árni síðan að sleppa hérna í gegn og Árni með skotið en glæsilega varið á Patrik Nóa í markinu. Virkilega vel gert þarna. Bjargaði því að þeir myndu lenda undir bara, svo kom hérna í gegn og skotið en hornspyrnan. Svo Framar að fá. Kemur boltinn hérna inn á teiginn. Já. Og ekki Máni eða hver var það sem kom honum í burtu þannig að það var að Fylkismenn að vinna boltan hér en mistur hann aðeins frá sér þarna óöfinn. Boltinn farinn út á þarna og innspark sem fram á. Skottilraunin, þessi hliðanetti. Markspyrna. 2 mínútur hérna eftir þessum fyrri hálfleik. Búið að vera hörku viðureik. 0-0 staða ennþá. Ekkert sem vantar inn á leik nema mörk. Nasím. Nasím snýr hérna vel með boltan og kemur hann fram. Glæsilega vörn. Theodór hérna með flotta vörn. Árni. Kemur aukaspyrna hérna sem Árni tekur. Nasím kemst fyrir þetta. Koma Framarar. Flottur varnarleikur hérna hjá Fylkismönnum. Sem betur fyrir að fara í smá pásu hérna og geta leikmenn fengið sér vatnssopa, að hitna þessi í þessu hérna. Kemur aukaspyrnan hérna, skoti á markið en þessi bolti hreinsaður í burtu og þá flautar hann hér til hálfleiks. Ætlum að fá okkur vatnspásu og croissant komið eftir smá stund.
Já, seinni hálfleikurinn í þann mund að fara á stað hérna hjá okkur. Framarar byrja með boltan hérna. Innspark hér sem fylgir á. Já, komast fyrir þetta Árni og annað innspark. Kemur sér boltinn hérna fram. Bara það hérna, fylgismenn vinna hérna. Geta þeir komið hérna á sókn. Eða hvað? Innspark sem Framarar eiga sínir mér. Kemur með hann hérna inn á völlinn. Og það Baltasar var hana í baráttunni en boltinn aftur út af innspark sem fylgismenn eiga. Nei, Framarar eiga segi ég. Já, kemur með snertingunni inn á völlinn og kemur svona alltaf sem kom með hann langar þarna. Fylgismenn komast inn í þetta. En já, boltinn hérna upp völlinn og annað innspark sem Framarar eiga. Árni vinnur það. Árni bara reynir skotið hérna. Patrik Nói með þetta í markinu. Kemur hérna með hann síðan langar fram. Framarar komast í boltan. Barátta hérna, hvað er þetta? Árni glæsilegur varnarleikur þarna. Já, hérna Sím eða hver var þetta, en glæsileg vönd. Andri með boltan hérna, setur hann hérna yfir. Bara sá ekki hvernig það var. Þórólfur sýndist mér hana með boltan hann inn á miðju. Dómarakast hérna. Dómarinn stoppaði leikinn. Dómarinn tekur bara að droppa boltanum og spyrnir hún sjálfur hérna tilbaka á Framara. Theodór og Árni. Andri ennþá með boltan. Andri fer hérna upp völlinn og skýtur og skorar. Andri að koma frömmurum yfir. Staðan í orðin 1-0. Sjáum þetta hérna, fer hérna upp vinstra megin. Endar þetta með skoti á nær. Glæsilegt mark sem Árni skorar. Fylgir og kemur með boltan hérna fyrir en þessi alla leið á markvörð Framara. Kemur sér með hann langar hérna, finnur Gunnar missir hann hérna aðeins og sér kemur bara skot hérna látt utan að velli en þessi var einn. Boltinn hérna aftur, skot, missir hann síðan frá sér og skotið aftur glæsilega varið. Nasím hérna með skoti annarri tilraun. Varði það vel. Þá koma fylgismenn.
ná að prjóna sig hér í gegn eða eitthvað. Kasper ætlaði sig hann að setja þarna inn fyrir Nassim en komast fyrir þetta á hornspyrna sem Framarar eiga, Fylkismenn segi ég afsakið. Þessi bolti og vinnalega þarna og endar í markspyrnu. Fljótir að taka þetta. Framarar kemur pressa hérna, smá pressa á Nassim, ára Andri kemur sem meðan langar hérna fram, ætlaði að finna Gunnar Dam hérna en komast ekki í hann. Þá koma Fylkismenn. Já, þetta Róbert í vörninni þarna, missi boltana aðeins frá sér en þetta reddast allt. Innspark sem Róbert vinnur. Þá það búið að ná í boltan. Innsparkið fer bara sjálfur, hefur nægt plás. Kemur sér með hérna boltan inn á völlinu en Framarar að komast inn í þetta. En setja hann boltan hérna út af Innspark sem Fylkir fær núna hérna megin á vellinum. Já, kemur með þennan bolta hérna inn í teginn. Kemur síðan bara skoti hérna en Harri Elvar Hríðismenn hérna sem átti þessa tilraun. Innspark núna sem Fylkir á. Spáðar. Baltasar. Hvað að gera þarna? Sé ekki almennilega. Kasper reyndi að snúa þarna en missir hann. En Baltasar missir hann líka eins og frá sér þarna. Innspark sem fram á. Fylkir ágreiðlega. Það sé ekki. Barátta hérna. Barátta. Ekki brot, jú. Brot á Kasper. Spurning hvort hann ætti ekki bara að láta vaða eða hvort hann ætla að setja hann inn í. Kemur spyrnan hérna, setur hann inn í. Barátta hérna. Og síðan kemur skoti hérna en þessi bolti frá Nassim. Framhjá. Markspyrna. Þetta komið hérna á stæði okkur aftur Framarar. Setja hennar bolla hérna Fylkismenn út af Innspark sem fram á. Árni. Já, flottur snúningur þarna en vel gert í vörninni. Koma þessum í burtu. Og boltinn hérna kemur fram völlin, þá er það Nassim. Nassim með skoti, þannig að hann ver. Og Framarar fyrstir á boltan og koma þessum í burtu. Innspark hér. Sem Fylkir á ofan af vellinu, geta nýtt sér þetta. Boltinn þetta tilbaka. Róbert. Og Jóf með sendinguna hérna og það kemur skoti. Þessi vel varinn. Var þetta ekki Elvar sem átti skotið hérna fyrir Framara? Nei, fyrir Fylkismenn. Hornspyrna sem Fylkir fær. Spinnan hérna, Árni skattar þetta í burtu. Þetta er ekki búið, eða hvað.
kemur síðan skotið hérna en þessi bolti í hliðanetti. Fín tilraun. Kemur hérna langur fram. Það var Árni fyrir fram. Árni reyndi þarna að finna félaga sinn hinum megin en koma þessi í burtu, Fylkismenn og það Framarar. Boltinn hérna undir hliðana, þessi bolti út af vellinum. Innspark sem Fylkir á og komast inn í þetta hérna þessi Framararnir en ekkert hættulegt. Fylkir ennþá með boltan. Bara alltaf hérna innspark hér og fljótur að taka þetta. Árni með boltan hérna fyrir fram, prjónar sig upp hliðarlínuna með skoti og skorar. Já, já. Þetta var glæsilega gert þarna á Árna. Sjáum þetta hérna aftur. Já, kemur hérna úr innsparkinu. Þegar fær hann hérna á bara nánast endalínunni, prjónar sig bara upp alla endalínuna og skýtur sig hann og skorar. Glæsilega gert. Árni búinn að skora hér. Koma stöðunni í 2-0 fyrir fram. Það eru 3 mínútur eftir. Glæsilega gert. Það fær í gang hérna hjá okkur aftur. Barátta hérna. Framarar ná boltanum. Barátta. Það endar þetta. Lík barátta hérna. Já. Hvorur að gefa neitt eftir hérna. Veigar Óli, boltan hérna fyrir Fylki. Þvílík barátta sem við erum að fá hérna. Skemmtilegt. Kemur síðan boltinn hérna fram. Koma þessu síðan í burtu. Máni sýnist mér sem að koma þessu. Innsparkið þetta sem fram að reyga. Andri þarf að taka það. Andri setur hann hérna upp á Baltasar. Barátta hérna en varnarleikurinn brotið hérna á honum. Er þetta ekki Jó á brýtur á honum. Já. Dómari næsta leiks kallar hérna inn á. Er þetta ekki spjald? Fíblast í félaga sínum. Aukaspyrnan hérna. Baltasar tekur þetta, setur þetta inn á teiginn. Það hendar þetta, barátta hérna, skotið, hendar sér fyrir þetta, aftur skotið, hendar sér aftur fyrir. Já, kom sér síðan hérna í burtu. Koma Fylkir, geta þeir sótt hérna. Máni. Missir hann hérna frá sér og Baltasar kemst í hann. Barátta hérna. Veigar Óli. En óöppin með sendinguna, þessi bolti það bara Framara, það var Kári. Ekki Kári, þess ekki Árni ætlaði að segja. En boltinn hérna út á innspark. Það var Mára Kasper. Kasper er með boltan, vel gert. Dæmi brot þarna, það ekki, hvað var það, Elvar eða hvað sem braut þarna, jú. Já, hér, seinustu 10 sekúndunar hér að líða.
hugguleg sending hérna í bílinn. Sjáum þetta eitt kaffi. Fögnum því. Hita í kroppinn áður við fáum sólina til þess að hitta okkur. Sólin hérna alveg að brjótast í gegn. Tíminn hér liðinn. Það held ég bara að þessi aukaspyrna og búið. Spurning hvort þeir negla sig fram og von eftir því besta. Kemur boltinn hérna fram. Og já, barátta hérna og síðan Kasper með þetta tilraun. Vel gert þarna. Já, spurning hvort hann hefði ekki bara stoppað þess tíman af voru einhver hálfmíl tæftir eða eitthvað hérna. Þegar leikurinn stoppaði hérna aðeins á hann. Og það skulle barátta hér. Spurning hvað geta gert hérna Fylkismenn. En hér flautar dómarinn leikinn af og Framarar vinna. Við ætlum að drekka þetta kaffi hérna og koma með næsta leik eftir örskamma stund. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Já, þá erum við hér komin í næsta leik hjá okkur. Rio de Janeiro er staðurinn, Brasília. Og þar erum við með Selfoss 1 á móti FH. Tómasi Orra, sýnst mér. Við erum með skýrslur hérna liðana. Svo ætlum að renna hérna yfir eftir smá stund, sjá hvað gerist hér fyrst. Selfyssingar sleppi gegn eða hvað, nei, fínn varnarleikur. Þá skulum við renna yfir lið Selfoss, þar er númer 80 Rúrik Leví, númer 44 Daniel, númer 92 Hinrik, númer 36 Gunnar, 18 Arnar, Alex, númer 6 Ármann Orri, númer 16 Hafsteinn Ingi, númer 90 Birkir Rapp, númer 28 Siggi,
og 12 er Leo Hrafn. Aukaspyrna hér. Sem Selfyssingar eiga. Hver ætlar að spyrna þessu? Er þetta Arnar? Sýnist það. Og hér kemur hann bara með skoti og þessi er í netinu. Já, frábærlega gert hjá Arnari í markinu. Selfyssingar komnir hér yfir. Hörku spyrna handa. Við erum alveg að fara að fá skýrslu FH-inga að vera að rita hana hér. Tæknimaðurinn Björgumann Friðriks. Hér kemur hún. Það er nummer 1 Halldór, nummer 2 Ingi, nummer 7 Snævar, einnig nummer 7 Leo, nummer 16 Gabriel, 19 Styrmir, 15 Aron Hrafn, nummer 30 Orri. Og býðum hér, hvar endar þetta? Já, bara þetta hér inn á tegnum, en er hann sem þetta Halldór í markinu. Já, 15 Aron Hrafn, 30 Orri, 48 Baldur og 70 Frosti. Hér FH-ingar hinum megin. Og skoti rétt fram hjá markinu. Já, alveg bara til þessu leikina. Svo hef ég gaman að. Boltinn hér kominn í leik. Og hápressa hér hjá FH. Sýnist að vera Rúrik sem er svo í markinu hjá Selfyssingum. Koma Selfyssingar hér. En Baldur búinn að vinna hann tilbaka. Og hvar endar þessi? Kemur út úr markinu hann Halldór hana. Gerir þetta vel. Það er Birkir hana sem var að sleppa í gegn. Sá það ekki alveg. En nokkuð viss það. Koma FH-ingar hér hinum megin. Og skotið. Og það er hendi. Já. Setur hendurnar í þetta hana. Og það er annarkvort Snævar eða Leo sem tekur hana hérna. Tveir hérna númer 7. Er svona að reyna að átta mig á þessu. Skoti hér, en vel varið á Rúrik í markinu. Ingi sem átti þetta skot. Hér koma FH-ingar ná teginn og hérna í gegn og Aron ætlar að snúa hann í hornið en nægir ekki einhvern veginn snúningnum á boltan óöpinn hana. Koma Selfyssingar. Flottur bolti hér fram. Það er tækifæri fyrir Selfyssinga. En flottur varnarleikur þarna hjá Frosta.
Innsparki hér. Hafsteinn hérna rétt fyrir utan teiginn með skoti, henda sér 2 fyrir þetta hana. En var það ekki Ingi sem hendi sér fyrir þetta? Sýndist það. Kemur boltið inn á teiginn og já, báðir þarna hann hérna Birkir og Gunnar nálægt í að komast í boltan en fer aftur fyrir. Síðan langur hér fram á Styrmi, snöggur að losa hann hér á kantinn og þeir komast inn í þetta. Kemur hornið. Fjölmennin á teiknu setur hann hérna út, fær hann síðan aftur, flott spil hjá Inga og Snævari. Og skotið, það er rétt fram hjá, fínt spil hérna hjá FH. Náðu hann að opna eins, var svo Gabriel sem átti skotið. Já, missar hann hérna út af Birkir óheppinn. FH-ingar komnir hér inn á teiginn eða hvað, nei. Flott varnarleikur. Og þá er það Baldur. En Arnar á annan hann en FH-ingar komnir á hann aftur, þá er Gabriel. Flottu varnarleikur hjá Hinrik hana. Seinast hann svo hér. Og þá er spretthlaup hér. Baldur fyrstur á hann. Ætlar að finna Orra hérna, gekk ekki. Það var Arnar. Og finnur hann hérna Orra hinum megin, sem setur hann aftur inn á Gabriel. Og hann allarleið hér yfir en aðeins svo framalega fyrir Snævar. Selfyssingar. Arnar og hann nær að pota í hann hér og þá er það færi eða hvað. Flott varsla í markinu. Gunnar hann datt og svo Arnar með skotið. Það er varið hjá Halldóri. Hornspyrna. Fín sókn hann hjá Selfyssingum. Kemur hornspyrnan inn á teiginn. Þeir verja þetta hana á næstönginni. Tækifæri fyrir FH-inga hinum megin eða hvað. Styrmir ætlar að finna hana Snævar á kantinu. Gekk ekki. Arnar vinnur boltann. Eða hvað, sé ekki alveg hérna fyrir myndatökumannum. Orri. Og vinnur hornið eða hvað, nei. Það er markspyrna hér. Og það spretthlaup hér. Og Ingi hittir hann illa. Hornspyrna. Spyrnan inn á teiginn en þeir hreinsa þetta. Fær hann hér aftur og setur hann fyrir eða hvað, nei, fer aftur í horn. Sýndist þetta að vera Hinrik hana sem tók hornið. Þá er að finna boltann. Kemur hér
er inn á tegin, eða út í tegin, réttar sagt. Og hvað endar þetta? Arnar með skotið. Þessi í Lundarskóla. Og boltinn hér kominn aftur. Kominn í leikir. Vel spilað hjá F-áingu hér og Orri er að sleppa hér í gegn eða hvað með skotið og skorar. Jafnar hér leikinn á 12. mínútu. Flott uppspil hjá F-áingum þarna. Og Orri skorar. Frábærlega gert þarna. Hröð skyndisókn. Magnaður leikur sem við erum með hérna. Endan á milli, Orri búinn að vinna hann hér aftur. Hvað gerist hér? Orri Styrmir. Men hann missir hann. Og Baldur búinn að vinna hann aftur. Fer bara í skottíð. Það er framhjá. Kemur markspyrnan frá Rúrik. Fýtt bolti og þá er það Gunnar. Og Styrmir að sleppa í gegn hér eða hvað, setur hann á Orra sem er kominn hérna inn á tegin með skottíð. Þessi er framhjá markinu. Já. Fín sókn hana hjá F-áingum. Að vinna hann hér aftur. Styrmir kominn inn á tegin með skotið en það er varið hjá Rúrik. Vel gert. Og hvað endar þetta? Daniel kemur þessu frá hér. Baldur búinn að vinna hann aftur. Þá er það Orri sýnst mér með hann inn á tegin. Styrmir. Og Orri Snævar næstu búinn að ná honum hann á fjærstökinni. Já, F-áingar sækir sér veðrið. Kemur Baldur á Styrmi. Baldur og hvar endar þetta? Ver hann liggjandi eða sitjandi í rauninni. Æsilega varið. Ingi snöggur að koma þessi leik. Liggur aðeins á selvfyrsingu núna. Orri inn á tegin og frábær vörn. Þá er það Gunnar. En Baldur búinn að vinna hann hér aftur. Orri fyrir utan tegin. Skotið. Það er glæsilega varið hjá Rúrik í markinu. Já, alvöru mínútur hér hjá FH. Þá er það Gunnar. Og síðan Hafsteinn. En Baldur vinnur hann hér. Heldur bara áfram hér sjálfur og hvar endar þetta? Orri inn á teignum og hann skorar. Frábært skot þarna hjá Orra. Já, búinn að setja 2 hér á einhverjum 3 mínútum. FH komnir hér í 2-1 flautumark. Við ætlum aðeins að jafna okkur á þessum loka mínútum en að komum eftir örskamma stund.
Já, seinni hálfleikurinn kominn í gang. Og hér bara skot langt utan af velli en Halldór með þetta. Leo. Orri. Góðu varnarleikur hérna hjá Birki. Orri snöggur að koma þessu hérna upp eða hvað. Hvað er boltinn? Hann er hér. Orri með hann. Setur hann inn á teiginn á Styrmi sem missir hann hana. Tækifæri. Leo með skoti, það er góður varnarleikur hana. Innsparki hér, Selfyssingar vinna hann. Og setja hann hérna upp völlin og þá er tækifæri fyrir Birki, en góður varnarleikur hana hjá F-fáingum. Aron sýndist mér að vera. Leo ætlar að setja hann á Styrmi. Og skoti hér, frábærlega varið. Alveg bara þetta hér og Arnar vinnur hann hér. Og setur hann síðan hér upp kantinn á Daniel. Daniel hér í baráttunni. Hvað endaði þetta? Arnar ætlar að setja hann á Hafstein, gekk ekki. Og Leo. Arnar að vinna hann hér á honum eða hvað? Nei, heldur boltanu. Koma Selfyssingar. Boltinn hér upp kantinn. Kemur Arnar. Og vinnur hann hér, setur hann á Hafstein og skotið. Það er varið. En ekki búið eða hvað, jú. Frábærlega unnið þarna hjá Arnari hátt á vellinum. Og boltinn hér upp á Styrmi nær honum. En ekki meira en það. Leo. En Arnar vinnur hann eða hvað? Nei. Og líka Gunnar og skotið hjá Styrmi en Rúrik vinnur hann. Og boltinn inn á teiginn, hreinsaði þetta í bili allavega. Rúrik með þennan öruggur. Koma F-fáingar eða hvað, Orri með hann hér. En Selfyssingar vinnan, tækifæri er Hafsteinn, setur hann á Arnar. Sem að sleppa í gegn eða hvað, nei. Halldór kemur út og hirðir þetta. Arnar svo með, nei Aron segja með langan hér á Styrmi, setur hann á Leo, glæsileg varnarleikur hjá Birki þarna. Nær að komast inn í þetta og trufla, ára tækifæri hinum megin. Arnar, smá misskilningur þarna. Ára Aron. Og Leo
Styrmir í hlaupinu hana. En góður varnarleikur hjá Birki. Hafsteinn að vinna hann hér ofalega á vellinum, tækifæri hér eða hvað. Ennþá með hann. Og glæsileg varnarleikur í Aroni, en þetta ekki búið. Boltinn inn á teiginn. Hvað endar þetta? Aron kemur þessu frá. Frábærlega gert. En Hafsteinn kominn á hann aftur hér. Og fínir taktar. Hvað endar þetta? Áfram með leikinn. Smá derrandi hans hérna, Frosti að sleppa í gegn eitthvað, nei. Birkir kemst inn í þetta, held að Frosti væri sloppinn í gegn hana. Þá hinum megin Arnar inn á teiginn, en góður varnarleikur hjá Gabriel. Varð að komast inn í þetta því að Hafsteinn var aleinn hinum megin. Alvöru box to box leikur sem við erum með hérna, Styrmir. Arnar í baráttunni við hann. Styrmir Áli og Frosti að skora. Frábærlega gert hjá FH hér. Frosti inn á teignum, setur hann í skeytin. Staðan orðin 3-1 hér. En nóg eftir að þessu. Selfoss búnir að vera að banka. Og Frosti setur hann hérna til hliðar. En góður varnarleikur hér hjá Selfyssingum. Þá það Baldur ennþá með hann og nei, Rúrik kemur og nær þessu. Og hvað hér? Og Hafsteinn að prjóna sig hér í gegn eða hvað, kominn inn á teiginn með skotið og hann að minnka hér muninn. Já, minnkar hér muninn. Glæsilega gert hjá Hafsteini. Vinnur hann hérna á miðjunni og minnkar muninn, prjónar sig í gegn hana. Já, þetta var frábærlega gert hana. Þá koma FH-ingar hinum megin. Þessi út af hér, já. Þá er það Hinrik sem spyrnir þessu hér í leik, setur hann á Birki. Birkir yfir á kantinn. Þessi Hafsteinn að vinna hann hér eða hvað, já, þá er það Gunnar. Það er góður varnarleikur hann hjá FH. Getur FH hér komið hinum megin, Frosti að sleppa hér í gegn en Rúrik ver. Og Birkir hreinsar svo á ralli og kominn inn á teiginn með skotið rétt fram hjá markinu. Já, óheppinn hann að. Og Hafsteinn hér sleppa aftur í gegn eða hvað. Setur hann inn á teiginn. Gunnar í skotið. Þessi rétt fram hjá markinu. Þá er það FH-ingar. Og Snævar sloppinn í gegn hérna, hvað gerir hann hér?
Á frábælega vari hjá Rúrik, heldur Selfossi hérna inn í þessu. Frábær varsla hana, gerir sér breiðan og lokar á þetta. Og þá er það Arnar sloppinn í gegn með skotið í stöngina. Skotið í stöngina. Vá. Það er að gerast í þessu leik hérna. Ára Snævar aftur hinum megin. Með skotið, þessi er fram hjá markinu. Hvað er að gerast hér? Þvílíkur leikur. Man hefur ekki undan. Horfi tegja hana hér, alltaf eitthvað að gerast. Þetta er svakalegt. Boltinn frá Arnari í stöngina. Og hér er bara átt að Gabriel vinnur hann, þá er það Orri. Orri inn á tegin og hér er skotið, það er framhjá. Baldur setur hann hér rétt framhjá markinu. Já, F-hóingar heldur betur að fá færi hér. Koma þér aftur. Þá er það Orri með skotið og Rúrik ver í hotspinnu hér. Eða innspark. Það er í gangi hér. Í líkur leikur. Þetta er rosalegt. Hotspinna. Á 3 mínútur eftir að þessu finna Selfyssingar jöfnunarmark eða munu F-hóingar bæta við. Sannfærður við fáum allavega eitt mark í þetta í viðbót. Og þessi hér í innspark. Rúrik með hann hér langan fram. En þeir hreinsa og hér eru inn á tegnum. Hvað gera þeir hér? Skotið. Þeir henda sér fyrir þetta í vörninni. Leo og hér kemur 4. markið hjá FH. Frábært mark þarna. Það er ekki Baldur sem klárar þetta þarna. Kemur FH í 4-2. 2 mínútur hér eftir. Hafsteinn brýtur hér. Fængar taka sér hér bara góðan tíma. Já. Kemur FH. Nei, Selfoss ætlaði ég að segja. En Orri vinnur hann fyrir FH. Það kemur Hafsteinn. Kemur honum hér yfir á Gunnar. En Orri vinnur hann. Sjáum við bara áttina hér. Flott spil hér hjá FH-ingum. Þá er þeir að sleppa hér í gegn og skotið. Rúrik ver þetta frábælega. Og Leo kom svo inn í þetta hana. Koma FH-ingar aftur skotið og sendingin frá Leo á Aron. Hann klárar hér leikinn fyrir FH. Staðan 5-2. Nánast annað flautumark hér. Já, hér flautar dómarinn til leiksloka hjá okkur. Staðan 5-2 fyrir FH. Óbáðslega skemmtilegu leik. Sannfærður að flestir, allir
leikir hér í dag verði hörku skemmtilegir. Komum eftir örskamma stund með næsta leik. Já, þá erum við hér komin í næsta leik hjá okkur. Það Stjarnan 2 á móti Þrótti 2. Og við erum hér með skýrslu beggja liða. Förum yfir það eftir smástund. Við erum í brasilísku deildinni. Förum hér yfir lið Þróttar. Það númer 6 Ari, númer 8 Aron. Bræður hér síns mér. 28 Birkir Atli, númer 17 Freyr, númer 12 í markinu Gabriel, númer 9 Jakob, númer 11 Pétur, númer 11, já, Pétur, númer 7 Ragnar og einnig númer 11 Þorsteinn. Hann með litað hárið hérna, rautt og hvítt. Hann Þorsteinn. Það var að lið Stjörnunnar númer 3 Bjarki, númer 95 Óliver, númer 59 Gretar, númer 89 Róbert Tumi, númer 17 Róbert Orri, númer 15 Gunnar, 23 Baldvin, 55 Pétur og í markinu Rúrik. Kemur Stjarnan. Þeir eru hér spyrna langt fram. Það Óliver í baráttunni hana. Þetta er leikur undan úrslitum brasilísku deildarinnar. Og hörkuleikur hér framundan.
Og hér kemur Stjarnan inn á teiginn og skotið og þeir eru að skora. Pétur er að skora hér fyrsta markið í þessum undanúrslitaleik. Frábær sprettur hann hjá Pétri. Sé ekki alveg hérna fyrir myndavélni með poncho á henni. Hér kemur boltinn bara í gegn og Þróttur að jafna eitthvað. Nei, frábærlega varið hjá Rúrik í markinu. Var þetta ekki Birkir sem átti skotið? Kemur hornspyrnan. Hún í hliðinni til Rúrik fljótur að koma þessu hér í leik. Það var það Pétur, markaskorarinn. Nei, Birkir á undan honum í þetta. Komum svo með hann hér inn á völlin með skotið. Þessi er rétt fram hjá markinu. Hann köttar hann inn á völlin og þessi er rétt fram hjá markinu. Alvöru barasta hér hjá báðum liðum. Þá kemur Stjarnan inn á teiginn. Ólífur missir hann aðeins svo langt frá sér þarna. Þá er það Gabriel yfirvegaður hann í markinu og þá Pétur sé ekki alveg hvað er að gerast hérna á miðjunni með poncho á myndavélni. Droppaði þess í morgun. Það er vonandi búið í dag. Bara að rífa af sér. Kemur Stjarnan alla leið tilbaka á Rúrik. Og hér er tækifæri fyrir Þróttar af skoti. Það er rétt framhjá Jakob Steinn þarna. Óvænt bara sloppinn í gegn. Og boltinn rétt framhjá. Þróttarar eru heldur betur hóta jöfnunarmarkinu hér. Pétur og Ari hörkubaráttu hér. Ari á undan í þennan og hreinsar hann bara hérna út af. Verða að hrósa hér Bjarka fyrir þessa mögnuðu hárgreiðslu. Algjörlega sturluð. Var hjá okkur í gær. Þá var hann flottur. En núna búinn að lita hárið. Nú er hann bara geggjaður. Það er Birkir. Þetta er brot, hárið ítir hann í baki á honum. Það er Jakob. Birkir vinnur þennan. Flottur þríðingur hér hjá Þrótturum og þessi örlítið og langa fín hugsun hjá Jakobi þarna. Kemur Bjarki, missir hennan út af.
Stjarnan á þennan. Svo er hann langur hér fram. Skalla tennis hérna í afturstu línu hjá Þrótti, skemmtilegt. Þróttarar að vinna hann hér eða hvað gera það, en Hessi alla leið tilbaka á Rúrik. Og Birkir setur hennan síðan hér út af. Það er það Baldvin sem setur þetta hér inn fyrir. Boltinn inn á teiginn og hvað enda þetta er, hreinsa þetta frá á frábæra gerð. Bjarki fer svo bara í skoti, en þessi framhjá markinu. Kemur Þróttur hér. Vel spilað. Og tefla tæpast af aði hér Gabriel. Kemst upp með það. Þá er tækifæri fyrir Þróttara. Hérna Slopnir inn á teiginn og skotið í slána. Já, skotið hér í slána. Hörku tilraun. Já, hérna. Þá er það Birkir. Hörku færi hér sem Þróttar er búin að fá til að jafna þennan leik. Inn vill hann ekki ennþá. Kemur að því. Þá er það Stjörnumenn. Allir þríhyrningin, hann er skemmtileg hugsun hjá Grétari. Það er Ragnar. Það missir hann hér út af. Oliver en hérna upp kantinn, en þar er enginn. Og það Gabriel. Kemur svo með hann hér langan fram. Oliver. Bjarki með hann hér fram, en Þróttur hreinsar. Vinna síðan innsparki hér eða hvað? Nei. Oliver eða Birkir vinnur hann hér á honum. Fær hann síðan aftur og setur hann á Ragnar. Síðan tæklar hann hér út af í vörninni hjá Stjörnunni. Og hér er tækifæri fyrir Grétar. En glæsilegu varnarleikur hjá Pétri þarna. Koma Stjörnumenn
Bjarki með hann hér fyrir utan skotið en þeir verja þetta og þeir fylgja á eftir. Það er rétt fram hjá Gretar, setur hann í hliðanetið hana. Og okkur hér fram, barátta hérna. Þróttarar halda honum, Aron, flottu þríðingur hér, þá er það Jakob. En hérna rétt fyrir utan tegin. Boltinn ennþá í leik og það er markspyrna. Boltinn hér fram, Jakob missir á honum. Koma Stjörnumenn. Þessi endar hjá Gabriel í markinu. Og Gabriel setur hann hér fram. Birkir sloppinn hér í gegn eða hvað? Nei. Tæklar hérna í hornspyrnan Bjarki. Kemur hornið inn á tegin. Hvað enda þetta? Aron eða ekki sem að á skotið. Nei, hann fór ekki út af, það var að kapphlaup hér. Pétur vinnur, Birkir síðan með hann hér. Kemur honum hérna upp kantinn. Pétur og Birkir setur hann hér inn í tegin skotið en henda sér fyrir þetta þarna. Gunnar sem fleygði sér fyrir skotið þarna. Og minn boltinn inn á tegin, hendar hérna aftur út í horni og þá flautar dómarinn til hálfleiks hér hjá okkur. Takk okkur örstutta kaffipásu, komið smástund.
seinni hálfleikurinn kominn hér í gangi á okkur í þessum undan úrslita leik. Já, við guðnir aðeins að vökva völlina áður en sólin kemur. Koma Þróttarar hérna langur fram, kapphlaupuboltar hérna, en já, þessi endar hjá Rúrik í markinu. Þróttarar hérna á honum, Þróttarar held að ef ég man rétt, sem að gæti verið vitleysa en mér minnir það, að þá mættust þessi tvö lið í riðlakeppni lík í brasilísku deildinni. Þar hafði Þróttur betur held ég. Þannig að þessi lið gríðarlega jöfn getu og erum að fá líka hér í kjölfarið hörkuleik. Og koma Þróttarar og skoti hérna, hörku tilraun. Birkir Atli hérna sýndist mér. Sveinbjörnsson með þessa tilraun. En Stjörnumenn fljótir að koma í sér leik. Geta þeir komið hérna eða hvað? Nei, Þróttarar að komast inn í þetta. Barátta hérna, glæsileg pressa. Innspark sem Stjarnan fær. Já. Nú ætla ég að fara að kalla það að búa að vökva vellina nóg. Nú vil ég fara að sjá sólina rísa. Kemur hérna boltinn út til vinstri. Þessi bolti aðeins og langur. Innspark hefur farið hérna að Þróttara, Innspark sem Stjarnan átti. En Þróttara komast inn í þetta og geta þeir svo trátt hérna. Kemur boltinn hérna fram. Eitt hann ekki, en næra honum hérna ekki, eða hvað? Barátta, já. Það var það Pétur. En Pétur missti hann frá sér. En þeir haldi þá í, eða hvort það var Pétur eða Þorsteinn. Ég held að þetta sé Pétur sem með boltann hérna og sendi ekki tilbaka og sé að skotið. En þessi velvarinn hjá Rúrik í markinu. Birkir Atli skotið. Smá pressa hérna, en dettur hérna, en næra að koma boltanum frá sér áður en hann dettur. Það var það, þessi bolti alla leið á markvörð. Þróttara. Kemur síðan hérna langur fram, ætla að finna félaga sinn hérna, en komast inn í þetta Stjörnumenn, halda þó boltanum Þróttarar. Og Aron með sendingu hana beint á, hver var það, Bjarka hana, Bjarki missir hans boltan frá sér, kapphlaup hérna boltan, hver er undan í þetta, Hílíkur sprettur hérna, kemur sér með boltan fyrir en vel varist þarna, átti ekki Róbert Tumi sem að kom þessum í burtu. Stjörnumenn en þó með þetta einsmarks fórustu sem náður í fyrri hálfleik og var það Freyr hérna að reyna að koma upp hérna kantinn vinstra megin. Það var það markvörður Þróttara, kemur með hann stuttar hérna að spila vel á milli sín og hann að drífa sig í markið. Hann er nú með 12 í markinu á hérna Gabriel Gretaður í markinu. Þá koma Þróttarar á flottu bolti hérna, ætlaði að finna Pétur þarna upp en skýla þessum út af ekki bara, jú. Hann skýlar þessum út af og endar í markspyrnu frá marki Þróttara, nei, Stjörnumanna segja afsakið. Kemur sendingin inn til hver endar þetta, næri ekki boltanum en Stjörnumenn komast í burtu, ná að hreinsa markmaðurinn hann misti aðeins boltan frá sér. Boltinn náttúrulega blautur, þetta getur erfitt. Innspark sem Þróttur á. Innsparkið þarna ætlaði síðan að koma með boltan hann Ragnar upp en það var þessi bolti farin út af áfram með leikinn, svo koma Stjörnumenn, frábær hraði hérna og frábær pressa. Kemur
hérna langur fram frá Gabriel í markinu og það Freyr vinnur hornspyrnu fyrir Þróttara. Kemur hornspyrnan hérna á nær, komið sér burtu en Þróttarar komast á boltan. Spila honum hérna tilbaka og Jakob ætlaði bara að reyna að skota þetta, sýndist mér. Og það Birkir. Sá ekki að boltinn inn í tegin og skoti en þessi fór fram hjá markspyrna. Markistjörnarnar fljótur að koma sér fram völlina, kapplöpu boltan en já, fljótur út úr markinu. Gabriel gerir vel þarna, vel vakandi. Það koma stjörnumenn, kemur síðan sendingin hérna, skoti bara inn í, fór þetta í slána eða hvað, ég sá það ekki alveg, hvort þetta fór bara fram, já, út af. Lengra frá segir dómarinn, er þetta ekki innsparkið sem Þróttarar eiga, jú. Koma honum hérna upp hægra megin. Það er inn að tróða honum hérna. Boltinn hérna. Þróttarar komið sér í burtu. Geta þeir komið hérna. Hrattuböllin eitthvað. Komast inn í þetta stjörnumenn. Já, flott spil hérna hjá stjörnunni, geta þær nýtt sér þetta, frábær varnarleikur þarna hjá Birki, brotið síðan á, var ekki bara brotið á Birki, sýndist það. Já, fljótur að taka þetta, koma sem bolt í leik, sem síðan langur hérna, ætlaði að reyna að koma honum inn fyrir vörnina en góður varnarleikur þarna, gráða sem að menna varnarleik. Boltinn hérna, skemmtileg tilraun og þetta er að sleppa í gegn hérna eða hvað, ennþá með bolta Þróttarar og skotið og þessi bolti rétt framhjá. Óheppinn Þorsteinn Ari hérna sýndist mér, hotspyrna samt, verið þetta greinilega og kemur boltinn síðan hérna inn á tegin, skallet í burtu og sérlega skotið hérna, láta utan að vellir, komast fyrir þetta, þetta er ekki búið, Þróttarar ennþá með boltan hérna, en óheppinn, já, misreiknaði hérna, lendingun á boltanum, völlurinn blautur. Skýst aðeins meira. Kemur hérna langur fram en já, Þróttarar komast inn í þessa sendingu og spilna boltanum hérna í útsettingabílinn, innsparkja stjörnum tekur og skemmtileg sending hérna en vel vakandi í vörninni. Þetta ekki Ragnar hérna í vörninni en þá geta Þróttarar komið hérna, boltinn aðeins fyrir aftan á nóbinn og stjörnumenn að komast hérna, þeir eru að sleppa í gegn eða hvað. Já, sýnist þér að vera að sleppa í gegn, glæsilegt úthlaup. Gabriel í markinu með glæsilegt úthlaup hérna og nær boltanum með löppinni og þannig að kemst fram í honum og setur hann í auktmarkið, glæsilega gert. Þá koma Þróttarar hinum megin, spretthlaupur um boltan en vel gert þarna. Þetta ekki Róbert Tumi. Og koma stjörnumenn. Og síðan snýr hann með skoti hérna en vel varið hjá Rúrik í markinu, Rúrik með hennan. Kemur hér, langur fram. Þróttarar koma boltanum hérna. Og Birkir Atli vinnur innsparkið fyrir Þróttara. Og kemur með boltan hérna inn á tegin en flottu varnarleikur. Og kemur Freyr, hérna Freyr með boltan hérna á fjær og hvar endar þetta? Þetta er glæsilega spila og Þróttarar eru að jafna. Já, glæsilegt spil hérna, fáum þetta aftur hérna, sjáum hérna, vinna boltan hérna, koma honum hérna, hleypur hérna út til vinstri, kemur sér með sendingunum fyrir, hann næra potanum aftur fyrir og skallar hann hérna í markið. Og staðan orðin 1-1 hérna eftir 25 mínútur.
Staðan hér orðin jöfn í þessum undan úrslitum brasilísku deildarinnar. Það minna menn á það hér að þessi leikur kemur boltinn að það fyrirbíði og slæðir þetta í burtu, vel gert. En já, ef þessi leikur endar í jafntefli þá erum við að fara í vítaspyrnukeppni. Koma Þróttarar hérna þannig að fá boltann en vinna síðan innspark. Þá koma Stjörnumenn, vinna boltann hérna, þá er það Oliver. En frábær varnarleikur þarna og kemur þessum síðan láti í burtu þarna en Stjörnumenn ennþá með boltan. Hvað endar þetta? Þróttarar spilna þessum hátt upp í lofti. Já, dæmi brot þarna, þetta er bakhrinding, þetta er rétt. Aukaspilnan hér sem sýnist Bjarki ætla að taka. Kemur aukaspilnan hérna Bjarki. Skoti hérna, eða sendingun í tegin, líklegast sending frekar en tegin, kom svona fallega bolti á hann. Innsparkið sem Þróttur á. 3 mínútur eftir þessu. Kemur Þróttur en kemur annar bolti hérna inn á völlinn, trublandi fyrir leikmenn eða hvað hann eini, þeir pæla ekkert í, þeir hugsa bara því sem þeir eru að gera. Og Þróttarar hafa flott spil hérna upp hægri kantinn. Halda þessu áfram hérna, kemur síðan með sendingun inn á völlinn. Það er bara átt að, hvað endar þessi? Já, Rúrik spyrnir þessum í burtu, ekki langt þó. Þá er það Þorsteinn. Markaskorar Þorsteinn með skotið, en þessi er rétt fram í markinu. Já, það Birgir Atli. Já. Innsparkið Þróttur á. Þróttur að sækja hérna seinustu mínútu. Þróttarar hér. Jakob eða ekki. Jakob reynir að koma þessum fyrir en þessi aftur fyrir endamörk. Markspinnan. Kemur hérna langu fram. Og þessi alla leiði yfir á kollegans hinum einn í markinu. Gabriel kominn hérna langt bara út á völl til þess að reyna að koma þessum upp kantinn en sem kemur bara skoti hérna langt utan á velli. Sá hann var ekki í markinu en hitt hann ekki almennilega. Markspinnan frá marki Þróttara. Mínúta eftir hér. Ég fann að finna lyktina af vítaspyrnukeppni. Það er bara henni. Kemur hérna með boltan langt fram á völlin, kemur síðan með langa spyrnu. Fer hérna á milli manna, ná að hreinsa. Þróttur með boltan. Geta þeir sótt hérna. Hann var það Jakob. Jakob er skotið en þessi bolti réttið í markið. Óöppin. Frábær tilraun. Þróttur að komast inn í þessa sendingu. En Stjörnumenn fljótir, glæsileg tækling hérna, tæklaði bara boltan, hann kom á Þróttarar hérna, en glæsilegu varnarleikur hjá Gunnari, varð að ná þessum og gerði það. Kemur Þróttur og skotið, en þessi bolti yfir markið, tilraun hérna hjá, fyndist mér Þorsteini. Langur fram hérna og hér flautar dómarinn leikinn af. Leikurinn er búinn ekki eða hvað? Já, leikurinn er búinn. Við erum að fara í vítaspyrnukeppni til þess að sjá hvert liðið spilar til úrslita í brasilísku deildinni. Við ætlum að
taka okkur örstutt að pása meðan þeir ákveða hverjir taka spyrnur. Já, sýnist liðin vera búin að ákveða hvernig þetta verður framkvæmt, hverjir taka hvaða spyrnur. Vítaspyrnukeppnin að fara hér í gang, hér er verið að kasta upp á hverjir byrja og annað slíkt. Gömul mýta sem betra að byrja. Sýnist að vera Þróttarar sem taka hér fyrsta vítið og það er Jakob sem gerir það. Já, Jakob stillir boltanum upp, Rúrik til varnar. Og kemur spyrnan hérna fyrst á þessi er í netinu. Já, Þróttarar skora hér úr fyrstu vítaspyrnunni sinni. Þá er það Stjörnan með næstu spyrnu. Það er Róbert Tumi. Gabriel til varnar og Gabriel er í þessum bolta en þessi endar í netinu. Já. Stjörnumenn jafna. Bæði lið skora hér úr fyrstu spyrnu sinni. Er það leikmaður 17, það er Freyr Hálfdánsson og hann skýtur en hann ver þetta í markinu. Rúrik ver spyrnu númer 2 og þá er það leikmaður númer 17, Róbert Orri sem að tekur næstu spyrnu. Spyrnan hérna og þessi öruggur. Stjörnumenn komnir yfir í þessari vítaspyrnukeppni. Á verða Þróttarar að skora til þess að eiga möguleika. Það er leikmaður 28 Birkir Atli sem tekur þessa spyrnu. Hleypur hér á boltanum. Vítaspyrnan, mjög ríðalegt örugg í henni. Hann skorar. Þá er það seinasta spyrnan hjá Stjörnunni. Það er Bjarki með flotta hárið sem tekur hana. Kemur spyrnan hérna og hann skorar og tryggir Stjörnunni sigur. Það er að leiðandi sæti í úrslitaleik brasilísku deildarinnar. Þróttarar að koma hér og taka í hendina og Stjörnumenn líka. Þökkum fyrir leikinn. Við ætlum að taka okkur pásu eftir þessa gríðarlega leik sem við vorum að fá hérna. Hörkuspenna.
þá það næsti leikur. Tæknimaðurinn út á velli einhvers staðar að hreinsa völlinn og svona eftir. Þannig að það er verið að vinna í því að stilla núna. Fyrir næsta leik. Get frætt ykkur allan það. Þetta er leikur Þórs og Þórs og Álftanes. Kem hér eftir hálfa mínútu. Ég ætla að reyna að stilla þetta einhvern veginn hérna. Já, minn hér að græja þetta hérna, skorar Álftanes. Komast hér í 1-0 á endurskinninguna af þessu hérna. Já, sjáum hann að spila vel á milli sín og kemur síðan skotið hérna. Þessi enda bara í netinu, skila vel gert. Já, Álftanesingar fljótir að koma sér á blað. Engin nafnaskýrsla fyrir þennan leik því miður. Og þessi leikur í dönsku deildinni. Held að grafíkin ætti að vera komin núna upp á skjáin hjá okkur. Já, eins og ég segi, engin skýrsla fyrir þennan leik. Miður, gerum kannski okkar besti að reyna að lesa hérna aftan á það sem við getum. Boltinn hérna uppkantinn hægra megin. Snæfellsnes, nei, Álftanes segi ég. Þessi leikur milli Þórs Ágústar Hlyns og Álftanes Ísak Óla er leikur 5. til 8. sætið og Álftanes að skora bara hér aftur. Já, hýsilega gert þarna. Gott spil. Já, það er að fá hérna upplýsingar í bílinn frá utanaðkomandi. En eins og ég segi, ég held við séum ekki með neina skýrslu þessum leik því miður en hér koma Þórsarar. Kemur hérna upp með skoti og þeir eru að minnka hér munin bara strax. Já, Þórsarar að skora. Fáum hérna endursýninguna af þessu. Fá hérna boltan vinstra megin. Hleypur aðeins hérna upp kantinn og setur hann í fjær. Vel gert. Það er Álftanes. Innsparkið hér sem Álftanes á. Boltinn hér út af innspark hér núna sem Þórsarar fá. Spila þetta milli sín en Álftanes kemst inn í það. Já, flott spil hérna, hann er að sleppa aftur í gegn. En glæsilega varið. Já, já. Frábær varkvarsla þarna
fljótur að hugsa, mætir honum og lokar rammanum, minkar hann og verður skotið því beitt á hann, gerir vel. Já, flotti taktar hérna. Halldór spila hann hérna vel á milli sín og skemmtilegt. Og kom hann sér hérna yfir, getur nýtt sér þetta, leitar að skotinu, hoppar yfir hægri vinstri hérna, leitar af einhverju. En flottu varnarleikur hérna. En Álftanes að vinna boltan aftur. Og boltinn hérna fyrir teginn. Hvað endar þetta? Skotið fer af Þórsurum og aftur fyrir hornspyrna sem Álftanes á. Hornspyrnan hérna kemur hérna inn á teginn, slæðir þetta í markinu, aftur fyrir. Þetta er ekki önnur hornspyrna. Þannig kóngurinn ekki við hann, mér fannst hann hafa náð að slá það síðan. En nei, þessi bolti bara sveifa aftur fyrir greinilega. Og það Álftanes. Halda hérna við í boltan, Álftanes. Og í þeim tölu orðum komast Þórsarar inn í þetta. En Álftanes fljótir á boltan aftur. Spila honum hérna. Flottur spilkabli hérna. Álftanes. Og tekur hann síðan með sér hérna upp hægri kantinn. Kemur sem bolti fyrir. En vel gert þetta í markinu hjá Þór. Langur fram Þórsurum kapphlaupum boltan Álftanes á honum. Já, vil og flott og vel yfir að spila hérna. Spila vel hérna úr pressunni bara Álftanesingar. Einsparkið sem Álftanes á eða ekki. Nei, Þór á. Kominn bolti hérna í leitirnar. Einspark sem Þór á. Hérna Mái og Þór. Tekur snertinguna inn á og síðan kemur hún með boltan hérna yfir. Og skotið hérna, þeir eru að bjarga á línu eða hvað endar þetta? Þetta er ekki búið, þetta er til spenna hérna, en já. Koma þessi í burtu. Álftanesingar nálægt í að fá jöfnunarmarkið þarna á sig. Koma Þórsarar nær hann að halda þessum inn á eitthvað. Nei, boltinn var farinn. Innspark sem Snæfellsnes, nei, Álftanes á. Koma þeir hérna. Flott spil. Glæsilega. Kemur síðan alltaf að koma með hann hérna langan yfir vörnina en Þórsarar sjá við þessu. Komið þessu út af. Innspark. Álftanes á. Sjáum frábærlega að spila hérna. Spila alltaf bara út úr pressunni. Gera þetta vel. Kemur Álftanes. Sendingin hérna en komast fyrir þetta Þórsarar í bili. Þór á boltanum hér. En já. Álftanes fljótir á boltan aftur. Darri hér nummer 17. Álftanes. Ætlaði að fá hann þetta aftur. Sendingin aðeins fyrir aftan hann opinn. Innspark sem Þór á. Innsparki hér og Álftanes á boltanum. Kom hann hérna inn og sleppi gegn eða hvað? Nei, góður varnarleikur. Já, vel gert. Fljótur að koma inn í leik. Koma
Þórsarar, það kemur skoti hérna, en þessi að varnamanni og í hendurnar á markverði. Álftanes kastar hún hérna langur fram. Spurning hvort það takkir hann ekki bara með sér, jú. Þeir eru komin hérna 3-3, geta nýtt sér þetta eitthvað. Það reynir að finna hann að sendinguna, fer bara sjálfur á vinstri löppina og skýtur með vinstri og skorar! Glæsilegur sprettur þarna. Fékk boltan þarna, leitaði inn á völlinn, fann sér vinstri löppina og skorar, fáum þetta aftur hérna. Og sjáum hérna, fær boltan, fer á vinstri löppina og skýtur þarna fastur neðarlega í fjær, óverjandi í markinu. Koma Þórsarar hér, það reyna að svara fyrir sig strax. Og síðan kemur skoti hérna í stöngina, þetta er ekki búið, fær út frákasti og skorar, já. Þórsarar að minnka muninn strax. Ekkert að bíða með þetta, átti skoti hérna með vinstri sem að fór í stöngina fjær. Fljótur að svara fyrir sig. Tekur frákasti frá sjálfur sér og skorar. Staðan hér orðin 3-2, 11 mínútur búnar. Marka regn hérna í þessum leik. Og Þórsarar, flottur snúningur hérna, geta þeir komið. Flottur varnarleikur hérna. Fer hérna, missir hann aðeins frá sér. Þórsarar nú útspark frá marki. Álftanesar. Halda bara við sitt plan hérna, að spila mjög vel út úr þessari pressa alltaf Álftanes hérna þegar Þórsarar koma ofalega og pressa og eftir markspyrnu og annars lík. Gera þetta mjög vel. Hrifinn að þessari yfirvegun á boltanum og hvernig er vinna með að koma sér út úr þessari pressu. Þórsarar koma hér, en flottu veikur Darri hérna, flottu varnarleikur og þá koma Álftanes. Sprettleipur hérna boltan, Álftanesingar á boltanum en þá kemur með boltan fyrir hérna, getur hann nýtt sér þetta, skýtur með vinstri og þessi bolti rétt framhjá. Óheppinn. Markspyrna hér frá marki Þórsara. Kemur hérna langur fram. Og baráttum boltan hérna og spurningur á þennan, já, Þórsarar eiga þetta innspark. Já, boltin aðeins og langur hérna. Þórsarar missa hann út af innspark sem Álftanesingar eiga. Já. Kemur síðan hérna langur fram, geta hlaupa eftir þessum. Já, flott móttaka þarna en missir hann aðeins frá sér. Þórsarar komast á hann, ætla að setja hann hérna síðan upp í horn en þessi bolti og langur. Og markspyrna, innspark, meira innspark já frá marki Álftanes og Þórsarar komast inn í þetta hérna, bara hættulegt en komast inn í þetta. Kemur síðan langur fram hérna en þessi bolti út af innspark sem Þóra á. Darri með boltan hérna úti hægra megin, missir hann undir sig, óheppinn. Innspark sem Þóra á. Og komast þeir hérna og þeir koma þessum bolta fyrir að Finnur hann Samir, já, Finnur Samir hérna, spilur hann aðeins tilbaka. Þórsarar
kemur síðan skotið eitthvað, nei, hótaði skotinu, hoppar á vinstri löppina, fullt af Þórsarum inni, kemur boltið fyrir, skallit í burtu í bili, sem kemur skotið hérna, glæsileg markvarsla, þetta ekki búið, skotið og þessi hliðanetti. Já, Þórsarar með þunga pressu þarna, þeirra lítið eftir á fyrri hálfleik. Þeir sleppa með þetta, Álftnesingar, kemur síðan hérna langur fram. Þórsarar með boltan hérna, en glæsilega unnið, vinna boltan hérna, en vel unnið tilbaka hérna hjá Þórsurum og geta þeir snúið vörn í sókn hérna, kemur langur fram en þessi aðeins og langur og enda bara í markverði Álftanes og þá flautar dómarinn hálfleikinn á. Við ætlum að taka okkur stutta pásu, komum við til smástund. Já, þá erum við hér komin með seinni hálfleikinn. Smá skípall hérna hjá okkur. Aðeins að vökva grasið. Vonandi líður það bara hratt hjá. En við skulum einbeita okkur að þessu magna leik sem við erum með í höndunum hérna. Veðrið er aukaatriði þegar við hefur svona skemmtun. Brotið. Þórsarar eiga þennan. Ára Bjartmar. Hörkubarátta hér, Skarphéðinn vinnur hann fyrir Álftnesinga. Flott varnarleikur hér. Það var að Skarphéðinn á Elmar. Hann ætlar að stinga honum í gegn hér en þeir komast á þetta Þórsararnir. Búin að vinna hann hér hins vegar aftur. En Oliver kemst inn í það. Þá kemur Þór hér inn á teiginn og skotið og þessi er inni. Þórsarar eru að jafna hér leikinn. Gott skyndisóknarna. Sjáum hér snöggir að taka innsparki.
boltinn inn á teginn og hann klárar þetta listi vel. Þórsara búnir að jafna hér. Frábærlega gert. Og þá tækifæri hér hinum megin eða hvað? Nei, vel varið í markinu. Koma Þórsarar. Ásnesingar komast hér inn í þetta eða hvað? Já. Vel gert þarna en Þórsarar vinna hann hér hátt á vellinum og hér skotið. Þessi framhjá markinu. Já. Fínasta tilraun hann að. Spila hér frá fyrsta manni. Fínt spil hér hjá Álftnesingu. Hörkubarátta hér. Bjartmar fer bara í skotið hér, vel varið. Og Þórsarar enn með hann hér, halda þessu inn á eða hvað. Að vinna innsparki hefur farið í Álftnesingana. Og þá tækifæri með komið háa pressu hér. Tækifæri hér hinum megin. Nær hann þessu gerir það með skoti. Það er rétt framhjá. Á fín sókn hjá Álftnesingum hér. Alls ekki galin tilraun þarna. Flottur þríhyrningur hérna að Þórsurum. Og missa hann hér á miðjunni. Og kemur þríhyrningur hinum megin. En vel unnið þarna á Þórsurum geta þeir komið. Ná að hreinsa þetta hér í innspark. Næstu búinn að segja útsparkana, það var bara alls ekki. Koma Álftnesingar. Hér getur verið tækifæri, bara skotið og þá setur hann í jörðina fyrst. Blautt grasi, bolti fleytist. Akkurat þessa stundin er príma aðstæður hér. Aðeins blautu völlur. Sól. Velkomið fótboltaveður. Þórsarar að vinna hann hér hátt á vellinu. Hér er tækifæri og skoti rétt framhjá. Já, fín tilraun hann hjá Þórsurum. Tækifæri hér hinum megin. 2 á 2. Boltinn fyrir en Þórsarar að vinna hann. Búin að vinna hann hér aftur hins vegar. Skotið á nær og vel varið. Heldur hann svo hér. Vel gert þarna. Koma
Þórsarar núna hinum megin. Boltinn hérna upp kantinn. Heldur þessu inn á eða hvað? Já, gerir það. En Álftnesingar hreinsa. Hörku barátta hér við hornfánann. Það er brot. Álftnesingar eiga. Allt búið að vera í járnum hér. Allt búið að vera í járnum hér í síðari hálfleik. Langur hér fram. Það er ekki valdi á þessu. Fá innsparki hér. Álftnesingar hér, tækifæri eitthvað, missir á honum, nær að halda sér inn á. Gerir það, bolti fyrir. En þessi fer aftur fyrir. Stilla Álftnesingar hér upp. En komnir inn á teiginn. Boltinn fyrir. Hvar endar þessi? Alvöru barátta hér á teignum. Hvar endar þetta skotið? Rétt framhjá. Alvöru derra dansað inn á teignum. Boltinn hér kominn í leik. Þessi endar hjá markmanni Álftnesinga sem lúðrar þessu hérna fram völlinn. Og hvar endar þetta? Hér skotið og það er varið. Hér er barátta. Og er það bara stál í stál hérna í seinni hálfleik. Alvöru barátta. Álftnesingar spila bara hér tilbaka, svo langur hér fram. Koma hér, halda þessu inn að hvað, nei, aðeins svo langur. Barátta hérna. Þannig svinnur hann. Á síðan innsparki hér eða hvað. Já, eða ekki. Já, þeir eiga þetta. Og setja hann hérna inn á miðjuna. Skipta svo hér yfir. Boltinn síðan hér fram. Fínasta spil hér hjá Álftanesi. Sleppa hérna inn fyrir eða hvað, boltinn inn á teiginn og hvað enda þetta skotið, það er rétt framhjá. Á tækifæri þarna. 4 mínútur eftir að þessu. Í raun ekkert sem skilur þessi lið að hér. En ótrúlega jöfn og góð barátta hérna inn á vellinum. Þannig viljum við hafa þetta. Þá koma Álftnesingar hér, er tækifæri eða hvað, komnir inn á teiginn og skotið og þessi er inni. Álftnesingar komast hér yfir, 3 mínútur eru eftir af þessu leik.
Sjáum hér koma hérna með skot og skora. Nægur tími hins vegar eftir hér fyrir jöfnunarmark. Og þá koma þeir hér aftur inn á teiginn, þessi aftur fyrir endamörk. Koma Þórsarar hér. Þessi gegnum allan pakkan. Hörku tækling. Og þríðningur hér, fínt spil að koma. Þeir komi hér hratt Álftnesingar, en glæsileg varnarleikur. Hreinsar svo hér fram. Hér er sloppið í gegn, frábærlega varið. Ætlar svo að setja hann inn á teiginn, en það gengur ekki. Halda þessu inn á eða hvað, já. Boltinn undir bílinn hjá okkur. Hann er fundinn. Skotið, frábærlega varið, fínasta skot þarna. Mér fannst eins og hann væri ekki í nægilega góðri stöðu til að skjóta hann, en kemur bara með þetta fína skot þarna. Vel gert þarna hjá báðum. Markmaðurinn líka með fína vörslu. Erfitt skot þarna, gerði þetta frábærlega og boltinn hér fyrir, en rétt fyrir framan. Já, hægri á báða bóa, en nú fyrir hver að vera síðastur. Geta Þórsarar fundið jöfnunarmarkið. Boltinn hér tilbaka og síðan hérna til vinstri. Á koma Þórsarar eða hvað, nei þeir vinna hann hér og skotið, og hér eru Álftnesingar að klára þetta. Með 5. markinu, vinnan hann hátt á vellinum og skotið rétt fyrir utan teiginn, klárar þetta. Sjáum við hér vinnaboltan, snúningur og skotið. Flott skot þarna. Þá flautar hann til leiksloka hér hjá okkur í dönsku deildinni. Álftnesingar vinna Þórsarana með 5 mörkum gegn 3. Ætlum aðeins að ná okkur eftir þetta og koma eftir smá stund. og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu.
Jæja, þá erum við komin hérna í ensku deildina, Premier League. Það leikur Haukar Pablo Puniet á móti Stjörnunni 6. Ég er með skýrslu beggja liða hérna. Og fer svona að fara yfir þær hvað á hverju. Það er þannig að í liði Stjörnunnar er Pétur Björn númer 68, 38 er Kristján Dagur, 8 er Emil Kári, 76 er Kári Steinn, 26 er Heiðar Kári, númer 1 er Kári Rapp, Bjarni Þór er 44, Emil Rapp 40, Kristófer 82 og Aron Breki númer 78. Við Hauka þannig skipa að býðum aðeins með það hérna, koma Haukarnir, fellur hérna við Haukarnir ennþá með skotið og skora. Sá sé ekki alveg hver það var, en Haukarnir eru allavega búin að skora, voru ekki lengi að þessu. Þetta er berst hérna mikil barátta, fellur hérna við félagans, kemur þá bara að tekur boltan og setur hann hérna skemmtilega inn. Staðan orðin 1-0 og fer ég yfir skýrsluna. Fyrst að reyna að sjá hvort þetta hafi verið Hilmir segi ég, sem skoraði. Sýnist það. Númer 1 í Haukunum er Aron Noah Schultz, númer 1. Hilmir Björn Kristjánsson, númer 2, markaskorarinn að mér sýndist. Baldur Þór Magnússon, númer 6. Magnús Þór Magnússon er einnig númer 6. Með Maggi Junior aftan á treyjunni, skemmtilegt. Guðjón Kári er markmaður númer 3. Alexander Nathan er númer 8. Baltasar er númer 10, Erik númer 30 og Styrmir 68. Það reynir svona að koma þessu frá mér eins vel og ég get. Það byrjaði hérna fjörlega hjá okkur, rauðklæddir Haukamenn voru fljótir að setja hann 1-0. Stjörnumenn koma hérna að freista þess að jafna á hörku tilraun hana. Emil Kári fínasta tilraunin. Stjörnumenn setja hann tilbaka, tekur hann í fyrsta langan. Mikil barátta hérna. Girs hér. Sé lítið fyrir áhorfendum hérna. Við vilja helst vera inn á vellinum áhorfendur. Það er svona að merkilega við þetta stundum. Áhorfendur það eftir að þeir vilja vera inn á vellinum. Kemur hornspyrnan hérna inn í. Hvað endar þetta? Það er Bjarg á línu og koma þessu svo frá. Haukarnir hérna
Menn koma að. Gerist. Þegar í innspark að mér sýnist. Sem Haukarnir eiga líklega. Já. Við komum að mynda framar en Stjörnumenn sitja þetta aftur í innspark. Koma Haukarnir, þeir eru 2 á 1. Haukarnir allt í einu komnir hérna 2 á 1. Setur hann fyrir en aðeins og fastur. Koma Haukarnir aftur. Styrmir kemur þessu frá. Gerist hér. Stjörnumenn. Hörkuspretti. Innspark sem Haukarnir eiga. Koma Haukarnir hérna hreinsa þetta. Innspark sem Stjörnumenn eiga. Flottur sprettur hérna. Ennþá með hann. Emil Kári. En stöðvar á endanum. Emil Kári búinn að vinna hann aftur. Mikil barátta hérna. Hilmir og Emil. Hér, boltinn aðeins í loftinu núna. Kemur boltinn fyrir yfir allan pakkan og út af hinum megin. Markspyrna frá marki Haukana. Skemmtileg taktar þarna. Hörkusprettur. Sjá ekki alveg, ég er ekki alveg búinn að sjá hvor 16. er. Ég reikna einhvern veginn með að þeir séu bræður. Ef þeir eru það ekki, þá bara biðst ég afsökunar. Þeir Baldur Þór og Magnús Þór. Báðir eru þeir Magnús synir í það minnsta. Og báðir nummer 6. Ég er ekki
Alveg búinn að sjá hvor er hvað. Það gerist hér stjarnan en held. Nei, ég ætla ekki að staðfesta neitt. Finn ég sé það. Jú, hérna er ég búinn að staðfesta. Ég er búinn að finna út hvor er Maggi Junior og hvor er Baldur. En hérna koma Stjörnumenn á hörkuspretti. Frábær tækling hérna. Var það Erik Logi? Nei, það var Styrmir sem átti þessa tæklingu. Virkilega vel gert. Bjargaði þarna markið hreinlega. Hérna lyftir hún skemmtilega inn í en Emil Hrafn hittir hann ekki alveg nógu vel. Spark Stjarnan, segir Ellert dómari. Það er gott að menn hlýði því. Og þetta kemur hörku tilraun. Rétt framhjá fjær stöngin hérna. Hver var þetta sem átti þetta skot? Það er góð spurning. Sannlega hann Kristján Dagur hann, númer 30, ég sagði örugglega 38 á hann. Það er 30. Skrifum þetta eitthvað vitlaust niður hérna hjá okkur. Já, koma haukarnir, hörkuspretti, ít honum hérna, hansi tæpir hérna í varnarleiknum fannst mér. Baltasar var hérna að sleppa í gegn en stuggaði við honum. Og hérna reynir Kristoffer einfallega bara skot, sá að Guðjón var komin út úr mark sínu. En gekk ekki í þetta skipti. Stjörnumenn hérna, hvað endar þetta? Aðeins og fastur. Rétt rúm mínúta eftir af þessum fyrri hálfleik, staðan 1-0 fyrir Hauka. Markið kom eftir 30 sekúndna leik. Spark sem Styrmir ætlar að taka.
fram en aðeins og fastur, endar hjá Kára í markinu. Setur hann stuttan. Stjörnumenn hérna, nei, Maggi hreinsar þetta. Endar þetta mikil barátta þarna, endar á að Ellert dómari flautir bara til hálfleiks, staðan 1-0 í hálfleik og við tökum okkur smá pásu. Já, hann komin hérna með seinni hálfleikinn og Stjörnumenn strax búin að eiga fyrsta skot seinni hálfleiksins. Þeir eru að leita jöfnun á markinu. Já, endar hjá honum Guðjóni í markinu. Mistum aðeins hljóð þarna. Ekkert gerðist rétt á meðan. Þetta koma Stjörnumenn á hörkuspretti. Hér sér mikil barátta. Baldur en Heiðar verst vel. Hörkusprettur, hvað endar þetta? Bjarga á línu. Þarna var, mér sýndist þetta að vera Baltasar á hörkuspretti, sett hann undir Kára í markinu en Heiðar Kári sýndist mér að hafa bjargað þarna á línu. Skilja vel vakandi þarna Heiðar í vörninni. Styrmir og hörku tilraun frá
Hilmi sýndist mér, já, Hilmir átti skotið. Fá einna fleiri skýrslur. Hörkusprettur. Kristoffer og Styrmir í mikilli baráttu. Innspark sem Stjörnumenn eiga. Gerist hér. Hilmir. Mikið hérna fram og tilbaka, akkurat núna Pétur setur hann tilbaka á Kára í markinu. Kári finnur Pétur aftur. Pétur finnur Emil. Emil missir boltan hann að Baldur gerði þetta vel og hann skorar! Baldur Þór stað hann að boltan á miðjunni og skorar. Kemur Haukum í 2-0. Þegar 19,5 mínúta er búin að þessu. Góð pressa þarna hjá Baldri. Skilaði sér. Mikil barátta milli Heiðars og Baltasar. Heiðar hafði betur í þetta skipti og hérna er Stjörnumenn komin í færi. Skotið rétt framhjá. Sýndist að hafa verið hann Kristján Dagur þannig sem var komin í færi. Átti skotið rétt framhjá. Kári Steinn var reyndar næstu búinn að pota honum inn líka. Koma Stjörnumenn eftir. Gerist hér, vel varist hjá Haukum og þeir koma hratt. Baldur finnur Baltasar á hlaupinu en Kári vel vakandi í markinu. Stjörnunar hvetur á til þess að halda áfram berjast. Það er mikið eftir, nógu tími fyrir mörk. Stjörnunar eru fljótir að taka þetta hérna. Leggur hann fyrir, Kristján skoplar hann rétt yfir markið. Hörkusprettur hérna hjá Kára Steini, sýnist mér. Fann svo Kristján Dag. Kristján setur hann rétt yfir markið. Stjörnumenn aftur. En Maggi sterkur þarna í vörninni. Og þarna skemmtilega fótafina þarna hjá Erik. Og Maggi komin úr vörninni bara og fram á skotið en vel varið. Allt í henni birtist Maggi Junior þarna úr vörninni
Þetta kom Haukarnir aftur en vel varið á Kára. Það kemur Lárbolti og Baldur með skotið, hann skorar! Skorar sitt annað mark í leiknum, skemmtilega útfærð hornspyrna. Eða einspark, ég sá reyndar ekki alveg hvort það var hann að þétt setið á pöllunum. Haukarnir komið í 3-0 hérna og 7 mínútur eftir þessu. Boltinn hann á Erik Logi veitt sig aðeins. Það er staðinn upp. Þetta sé eitthvað í öxlinni. Sá ekki alveg hvað gerðist og akkurat úr minni sjónlínu hérna. Kemur hann langur fram. Maggi sem fyrir sterkur hérna í vörninni. Og þetta hörku tilraun og sá ekki alveg hver átti skotið en Guðjón var vel vakandi í markinu allavega. Aukaspyrna sýnist mér Stjörnumenn eiga. Kemur hérna inn í en endar í hornspyrnu. Sparkaði svo langt fram. Haukarnir að bæta við 4. markinu. Ég sá ekki alveg hvað skoraði. Mistum hérna aðeins hljóðið og Haukarnir bæta í. Duttum aðeins út hérna og truflun í bílnum og allir pakkinn. Ég held að staðan sé 5-0 fyrir Hauka. Mistum endursýningarnar og allt líka. En það er allt í lagi. Við vonum að þau fyrirgefa okkur þetta. Myndavélin náði þessu. Báðum mörkum. Ég lofa ykkur því. Því miður misti ég einni af hverjir skoruðu mörkin. En eins og ég segi, myndavélin náði þessu. Stjörnumenn ætlaði að vera fljótir og setja hann bara markið úr horninu.
þarna boltan. Sparkun Stjörnumenn eiga. Og reyndi þarna skotið hann Bjarni en Maggi stöðvaði það. Flott spil þarna hjá Haukum að losa pressuna frá Stjörnumönnum. 1 mínúta eftir af þessu. Haukarnir að vinna 5-0. Mikil barða, Haukarnir koma þessu frá. Kári setur hann fram. Nú fer þetta svona að renna sitt skeið. 20 sekúndur eftir. Og þá flautar Ellert dómari til leiksloka. Það eru Haukarnir sem vinna þennan leik og eru þar af leiðandi komnir í úrslitaleikinn í ensku deildinni. Og við ætlum að taka okkur smá pásu fyrir næsta leik. Já, ég er komin hér með næsta leik. Þetta er leikur Þróttur Reykjavík 3 móti Fjölni 2. Þetta er leikur skal ég eitthvað segja, 5. sæti í brasilísku deildinni. Þeirri sterku deild. 5. sæti þar, alveg frábær árangur, 7. einnig. Með hérna skýrslu beggja liða ætlum að byrja á að sjá
lesa þetta yfir skýrslu Þróttara. Það er nummer 3, nei, í markinu ætlaði að segja Magnús Dagur, 19 Úlfur Flóki, 16 Snorri Páll, 10 Breki Þór, 16 Andri, einnig 16 Steinun Klara, 10 Unnur Ebba og nummer 7 Anita. Og Fjölnir er það nummer 4 Alexander, nummer 56 Ármann, Baldur 34, Benedikt 99, Daniel. Leikum bara að fara í gangi hérna hjá okkur. Daniel 11 í markinu, Óskar nummer 32, Rúrik nummer 50 og 8 Viktor. Eins og ég segi, þá er þetta leikur 5. og 7. sæti í brasilísku deildinni. Þá er það Fjölnismenn hérna. Þeir á boltanum hérna, en barátta Úlfur með boltan hérna fyrir Þróttara. Skemmtileg sending hérna, Anita. Og þá er það Steinun Klara. Finnur Úlf hérna, Úlfur á Anitu, Anita með plás, Anita skýtur bara, en þetta er varið hjá Óskar í markinu. Fjölni koma þessum í leik, þá er það Daniel. Þá kemur síðan langur hérna fram. Benedikt í kapphlaupinu hérna, en Úlfur fljótur líka í vörninni. Og já, Anita kemst síðan inn í þetta og vinnur boltan. Það er það, hún er 17. Vantar hann, þetta var líka svona í gær. Sjá. Kemur Fjölnismenn. Kemur boltinn hérna fyrir, þetta, hvað endar þetta? Þetta endar í netinu, já, það er Rúrik sem skorar. Kemur hér Fjölnismönnum yfir, sjáum þetta hérna aftur. Kemur hérna upp kantinn. Kemur hérna, sendi ekki fyrir, markmaður nær honum að missa sig hann í gegnum klófið óheppinn. Og Fjölnismenn komnir í 1-0. Og hér kemur skotlátt utan að velli frá Fjölnismönnum, verið í markinu vel. Magnús í markinu verið hann að glæsilega. Þá koma Þróttarar, Snorri með boltan. Og 17 með minnir að sé Ægmar eða eitthvað svoleiðis, man ekki alveg satt, en hérna kemur skotið og skot er, Unnur Ebba sýndist mér að vera sem skorar og jafnar bara leikinn hérna nána strax fyrir Þróttara. Þeir vilja ekkert vera undir, sjáum þetta hérna aftur, Snorri með boltan, köttar hérna inn á völlin, finnur sendingarnar hérna, vel spilað og herða síðan hérna Unnur Ebba sem skorar og jafnar fyrir Þróttara. 2 mörk á 3 mínútum, það má vera svona áfram, gaman þegar maður fær mörk og nóa þeim. Fyrst og fremst gaman að sjá frábæran fótbolta. Og koma Þróttarar hér. Og Snorri, en flottu varnarleikur hérna. Og barátta hérna boltan. Þá kemur Úlfur, Snorri snýr með hann hérna. Snorri vinnur innspark. Sjá. Þá koma Snorri, vel gert að Snorra. Þetta er ekki Snorri með boltan hérna, jú, Snorri mikið með boltan hérna upp á hægri kanti. Mér sýnist standa hérna Ækman aftan á treyju 17 Þrótturum, en Snorri vinnur boltan hérna, vel gert, vel unnið, barátta hér. Fjölnismenn komast inn í þetta, geta þeir snúið hér vörninsókn. Bara Rúrik,
boltan. Rúrik gerir vel þarna, en flottu varnarleikur. Unni Ebbu. Og innsparki hér sem Þróttarar, Fjölnismenn eiga boltinn á ferð. Já, dómarinn segir honum að boltinn verður að vera stopp. Það má ekki vera hreyfingu, annarkvort að hann var að stoppa hann og spinna honum inn eða rekja hann sjálfur inn á. Kemur innsparkið þarna. Það er aukaspilna, greinilega brotið þarna, eitthvað sem ég sá ekki fyrir kamerumanni. Koma Þróttarar. Steinun. Hér upp á Andra og Andri á Úlf. Og Úlfur á Snorra og Snorri með skoti, en þessi bolti framhjá óöpinn, frábær hugmynd. Bara markspillan hérna, taka hana stutt, Snorri kemst inn í þetta, situr bolta fyrir, skotið, vel varið, Akman hana með tilraunina. Og koma Fjölnismenn. Geta þeir sótt hérna, en þessi bolti ónákvæmur. Ólfur kemst fyrir þetta. Úlfur á Unni. Unnur snýr og kemur með boltan hérna upp kantinn á Ekman, en vel vakað í markið hjá Fjölni. Hann Óskar kemur út og spillir þessi burtu. Þróttar eru á boltanum, Fjölnismenn komast inn í þetta, þá geta þeir komið hérna, en Úlfur í vördinni flottur. Og hann það Steinun, Úlfur og Úlfur með ætla að setja hann hérna inn fyrir á Ekman, en sjáum við þessu, Ekman kominn aftur á boltan hérna framalega. Anita með boltan hérna fram, kapphlaup boltan, Snorri sýnist mér. Nei, Andri, eða var þetta Snorri, ég sá ekki hvort það var, annar hvort það var það. Það er náttúrulega 3 hérna, nummer 16. Eitthvað spilna hérna sem Fjölnismenn eiga. Kemur hérna langu fram. Og bara Alexander í baráttunni hérna, vinnur innsparki fyrir Fjölni. Flott spil hérna, Alexander fær hann aftur og Alexander skýtur og Alexander skorar. Já. Alexander og Ármann hérna sýndist mér sem að spila hérna sín á milli og skora hérna glæsilega. Sjáum hérna innsparkið kemur hérna frá Alexander á Ármann. Ármann finnur Alexander aftur og kemur síðan skotið hérna í fjær og kemur Fjölni í 2-1. Glæsilega gert. Og Fjölnismenn hérna bara komnir aftur. En Þróttarar reyna að prjóna sig þetta upp, þá er það Ekman. En glæsilegur varnarleikur hérna. Ekki Baldur hérna í vörðinni sem var hérna náða að stoppa, en það var Andri fyrir Þrótt. Hann nýttar sýnist mér. Nei. Steinun. Þetta er vel spilað. En Fjölnismenn með góðan varnarleik hérna og komast fyrir þetta. Fjölnismenn koma hérna. Og þessi bolti á Alexander með skotið, en þessi vel varinn hana. Vel varið hana hjá Magnúsi í markinu. Hotspinna sem Fjölnir fær. Kemur boltinn hérna á fjærin. Já, stór hann í markinu. Stekkur upp og hann saman hann og fljótur að kasta sem vil kast. Hann getur kastað langt þessi. Andri pressar hérna boltinn á
Óskar Ósa kemur með hann hérna. Alexander halda þessu inn á, nei, þessi bolti út af. Andri með innsparki hér fyrir Þróttara. Kemur hann hérna inn á miðjan völlin en ónákvæm sending og geta Fjölnismenn komið hérna. Flottur snúningur. Daniel sýnist mér að vera sem var með boltan hérna. Og við spila hérna, hefði komast fyrir þetta. Ekki Snorri sem hendi sig fyrir. Reyna að pressa hérna. Fjölnismenn hefði það með boltan. Komur sendingin hérna fram. Snýr með boltan og kemst í skotið á skítunum. Vel varið. Alexander hérna aftur með skotið en Magnús Dagur í markinu. Gerir vel. 10,5 mínúta búin hérna. Staðan 2-1. Snorri. Úlfur ætlaði að koma með hann stuttan hérna en Andri var farin í að byrja á hlaupinu en halda þó boltanum, fá svo innsparki hér. Andri ætlar að fara hérna fram hjá honum með frábær varnarleikur. Það var Viktor sem náði að vera hérna fyrir hann. Andri kæmist ekki á sprettinn upp kantinn. Innsparki hér sem Þróttur á. Boltinn hérna yfir. Steinurinn sýnist mér. Steinurinn á. Eða hvað? Nei, Úlfur ætlaði að finna Andra hérna en sendingin aðeins aftar við hann en fljótur að vinna þetta aftur. Andri núna vinnur hann á Úlf. Úlfur aðeins og langur. Fjölnir. Viktor tekur þetta innspark. Andri fljótur á boltan og Andri fyrir fram í hann tveimur hérna vel gert og Andri með sendinguna hérna fram á Snorra en fljótur í markinu og kemur út og tekur hann. Koma Fjölnismenn. Næst snúningnum og kemur hann frá sér. Benedikt gerir vel. Og Benedikt hann ætlar að fá hann aftur en óheppinn skýlir þessum bara út af það ekki. Jú, Max spillar frá marki. Þróttara. Þróttara taka stuttur ára Úlfur. Spilar hérna vel. Missi boltan hann út af óheppinn. Innsparki hér þá sem Fjölnismenn eiga fljótar að taka en Úlfur kemst inn í þetta. Ára Snorri. Snorri finnir Andra hér. Andri ætlaði að finna Snorra aftur. Þetta ekki innspark sem að, Þróttarar eiga. Kemur sendingin hérna á Anitu. Anita, dæmir brot þarna, þetta er rétt. Hann var að vera í tíana meðan hún var að reyna að koma með boltanum frá sér. Úlfur tekur þetta spurning hvort þeir fari ekki bara, taka bara stutt. Anita aftur Úlfur. Og Úlfur á Snorri. Og sér kemur skoti hérna og þessir í netinu. Já. Glæsilega spila og Steinun klara að skora fyrir Þróttara. Sjáum þetta hérna eftir. Fá aukaspyrnuna hana í kjölfari. Spila hana á milli sín, kemur síðan þessi bolti hana fyrir og boltinn best síðan til til Steinunar Klöru og hún klárar þetta glæsilega. Staðan 2-2. Mínúta og 20 sekúndur hérna eftir að fyrir hálfleik. Eins og ég segi, það var 1-1 eftir 3 mínútur. Ég sagði ykkur að þetta yrði markaregn. Ég held að við höfum eftir að fá svona 3-4 mörk í þetta í viðbót. Aukaspyrna hér sem Þróttar eiga. Það er Viktor sem ætlar að taka þessa. Ætlar að slengja vinstri fætinum þarna. Og reyna að finna kollin jafnvel á einhverjum inn í teig eða bara setja þetta á ramman. Jafnvel.
kemur hérna bara skotið á markið og þessi slána. Vá, þvílík aukaspyrna og síðan Darradas inn í teiknum endar á að sé bolti yfir markið og markspyrna frá markið Þróttara. Fljótir að taka þetta eftir að boltinn kemst í leitirnar. En Fjölnismenn vinna boltan, reyna við skot hérna en komast fyrir þetta. Úlfur gerir vel hérna og þarna flautar dómarinn í hálfleik. Við ætlum að fá okkur vatnssopa og já, smá hérna truflun inn í bíl, fá skýrslur og hrós fyrir vel unnin störf. En seinni hálfleikur hér farinn í gang. Innspark sem Fjölnismenn eiga. Koma Þróttarar sendingin hérna fram. Innsparkið hjá Fjölni. Kemur hérna og finnur félag sinn inn í teig. Hann snæri að snúa. Snæri hann að taka skotið. Hann er búinn að snúa svona 4 sinnum og kemur sér með skotið. En þetta er varið. Hann var búinn að fara hann yfir á vinstri löppina, hægri löppina, vinstri löppina, hægri löppina og enda með skot á vinstri. Innsparkið sem Fjölnir á. Sem er spilað hérna tilbaka á Óskar í markinu. Langur fram. Barátta hérna, Anita. Og kemur hérna bolti fram. Bolti út af innspark sem Þróttur á Febbar sjálfur.
Fjölnismenn komast inn í þetta. Ég þyrfti að giska hver myndi vinna þennan leik. Ég gæti ekki svara, ég þyrfti bara að kasta pening og velja hlið. Slíkt jafnaræði með liðunum. Þróttarar hér með skotið, en þessi fyrir að varnarmanni, boltinn ekki farin út af. Snorri hérna sýnist mér hinum megin. Og aðeins svo aftalega fyrir Anítu, Aníta nær honum ekki, þá geta Fjölnismenn komið, Aníta fljóð tilbaka. Kemur síðan hérna bara langur fram, en Steinun með þetta á hreinu eða hvað, nei, komast inn í þetta hérna með skotið, bolti framhjá, Benedikt hérna í tækifæri. Og það markspyrna, Magnús Dagur tekur. Býtu á koma Þróttarar hér. Á koma Fjölnismenn, sendingin hann frá Alexander en ratar ekki. Á koma geta Þróttarar snúið vörn í sóknina, þvílík sprettur, Úlfur og Andri á eftir honum, en þessi bolti aðeins svo langur. Sólinn farin að skína hérna Akureyri og þarf maður að fara allan á peysuna. Ekki vera í jakkanum líka. Kemur hér langur fram. Spark hér sem Þróttur á. Aníta með þennan hann í vördinni. Snýr hann skemmtilega, finnur Steinunni. Steinun kemur hann langa fram hérna, eldingaleikur, Snorri Páll sýnist mér. Þessi bolti langur. Fjölnismenn bara átt að hérna boltan, hvað endar þessi á Fjölnismenn ennþá með boltan. Kemur síðan sendingin hérna inn fyrir vördina, skotið glæsilega varið, þetta er ekki búið, skotið aftur hérna en þessi er í netinu, já, Mar. Fjölnismenn að skora í annari tilraun, glæsilega gert og þetta var Benedikt sem skoraði. Fáum þetta aftur hérna, sjáum hérna, kemur hérna og kemst inn fyrir Daniel sínum með en glæsileg markvarsla en óheppinn með að boltinn hafi hrokkið hérna út í fæturnar á Benedikt. Og það Snorri fyrir Þróttara. Snorri reynir bara skot hérna eða hvað á þessi bolti framhjá og markspyrna og marki Fjölnismanna. Notar allan teginn Óskar. Kemur sér meðan langan hérna og það Daniel finnur Benedikt þarna en flottur varnarleikur hjá Steinunni Klöru og boltinn hérna fyrir en skotið hjá Daniel fram hjá markinu, markspyrna. Fjölnismenn að vinna boltan hérna ofalega á vellinum, sendingin aðeins og först þarna nær hann að halda sig inn á eitthvað. Já, nei, innspark sem Þróttur á. Og kemur Andri en komast inn í þetta. Aníta vinnur hann tilbaka hins vegar og hóra sendingin hérna fram og Snorri ætlaði að finna fíla sér þetta inn í teig en óheppinn. Komast fyrir þetta Fjölnismenn og komast í burtu, innspark sem Þróttur á. Boltinn hérna og þá er það Daniel með sendinguna hérna yfir. Tekur með sér inn á völlinn, skýtur og í annari tilraun skýr hann Daniel en þessi framhjá á
þarna Viktor sem átti fyrstu tilraunina en boltinn hrökk sér hann út fyrir Daniel en skotið fram hjá, kemur síðan langur hérna en Alexander í vörninni kemur þessum bara út af innspark sem Þróttarar eiga. Bara þetta hérna, hvað er þetta þessi kapplöp hérna en vel gert hjá Anítu, kemur þessum á markvörð sinn sem spyrnir þessu síðan langt fram hérna, aðeins og langur fyrir andra. Og Andri kemur þessum inn á miðjun, vel vakandi hérna í vörninni. Hálófta bolti hérna, liðin að halda á lofti eða hvað. Það var það Daniel með skoti en grípur þetta í markinu. Andri hér. Já, góður varnarleikur hérna en þessi bolti Baldur með vörnina hérna á Andra en þessi bolti endar hjá markverði Þróttara sem kemur með hann hérna inn á miðjuna, Eikmann. Og spilar hérna Sólar hérna á skoti en þessi er vel varinn, nær að blaka sem var þetta ekki Rúrik með skotið, sýndist það. Hotspinnan sem Fjölnismenn fá. 6 mínútur eftir þessu hérna. Kemur boltinn hérna inn á teginn en já, stóri í markinu, kemur út og grípur hennan örugglega. Markmennir stórir hjá báðum liðum. Fljótur að kasta þessu líka fram, ætlaði að finna hérna félag sinn Eikmann. Alexander gerir vel hérna í vörðinni. Daniel þarf að bakka hérna, segir dómarinn. Hann er svo nálæg. Kemur innsparkið hérna. Fjölnismenn á boltanum, Daniel. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna. Þróttarar komnir á boltan. Snorri en missir boltan, Rúrik með boltan hérna. Rúrik að reyna að snúa. Og boltinn farinn. Innspark sem Þróttarar fá. Spila þessu bara hérna milli sem spila sig úr pressunni og getur Andri sótt hérna hratt, er þetta ekki brot? Nei, áfram með leika sig dómarinn, áfram og síðan kemur skoti hérna en af á óefnir hérna Viktor með skot sem fór í Rúrik. Staðan 3-2 hérna fyrir Fjölni og boltinn hérna hættulegur út úr markinu fyrir að komast inn í þetta og þetta er brotið það ekki og vítaspyrna, jú. Já, þeir eru að fá vítaspyrnu hérna. Brotið á Snorra innan teiks og Þróttarar fá vítaspyrnu. Sýnst Snorri ætlar sjálfur að taka þetta, stillir sér upp á punktinn. Óskar til varnar, vítaspyrnan hérna og þessi er í netinu og þeir skora og staðan orðin 3-3 þegar 3,5 mínútur er eftir hérna. Erum við að fara í vítaspyrnu keppni upp á þetta 5. sæti hér í brasilísku deildinni eða hvað? Komið í gang hérna hjá okkur aftur og býðin og við Þróttarar að vinna boltan aftur hérna. Snorri setur hann fyrir marki, ætlaði að finna Andra, þetta er ekki búið. Eikmann með skoti, þeir henda sér fyrir þetta. Vinna hann að boltan aftur framal á vellinum. Og það Steinun næst búinn að missa hann, finnur samt Anítu, Aníta finnur síðan Unnur á Eikmann. Hann leitar að skotinu á hægri löppinni, snýr síðan yfir á vinstri. Og það aftur Unnur og Steinun, Aníta, Eikmann á Unnur finnur Andra síðan eða hvað, nei, rétt ná að komast fyrir þetta, frábær varnarleikur hjá Alexander.
Hækman nálægt í að fá boltan inn í teig og geta nýtt sér það. Boltin komin í leik hér aftur, Snorri. Og Snorri heldur boltanum inn á, dansar hérna hlýðalínunum, boltin út í tegin á Hækman en skotið, en þetta er vel varið hjá Óskari. Og Óskar kastar þessum lót fram, skallætt í burtu hérna eða hvað, boltin út af, innspark sem Þróttur á. Steinun tekur það og finnur Unni með hann fram, en komast inn í þetta Þróttarar, Unnur aftur með hann fram hérna og Andri að sleppa í gegn hérna eða hvað, nei, vel vakað í markinu. Óskar kemur og kastar þessum út í leik. Árveig komnir hér í stað aftur, barátta hérna, hvað endar þetta? Já, Þróttarar komið sér í burtu, nálægt í að sleppa í gegn hérna. Frábær fótboltaleik sem við erum búin að fá hérna. Flott spil hérna hjá Þrótti, reyna að spila sig hérna upp öllin. Þá koma Andri, ætla að finna Andra hjá hérna, en koma þessum í burtu. Og Þróttarar koma hérna og skipta kant, þá er það Snorri finnur Unni. Og Unnur og Andri með hann hérna, Andri snýr og skýtur, en boltinn framhjá óheppinn. Mínúta eftir og fer hver að verða seinastur til þess að skora. Eða þeir eru að fara í vító. Þessi bolti út af, innspark sem Þróttur á. Andri tekur það bara sjálfur og hleypur á stað. Og þá er það Snorri. Snorri með boltan hérna, utan teiks. Dansar hans með hann, ennþá með hann. Reynir að finna hérna samherja, finnur Úlf hérna út í teig, Úlfur á Andra, Andri aftur og Úlf er að komast í gegn hérna með skotið þetta fyrir varnarmanni, en hann er vel staðsettur í markinu, Óskar og grípur þetta. Hélt að Óskar hefði verið farinn í markinu hérna, elta skotið, en fór að varnarmanni og hann er að hætta við. Kemur boltinn og geta Fjölnismenn komið hérna, flottur varnarleikur Úlf á brot. Dómarinn dæmir ekki brot, hann flautar bara leikinn hér af. Við erum að fara í vítaspyrnu keppni til að skera úr hvort það verði Fjölnir eða Þróttur sem lendir í 5. sæti brasilísku deildarinnar. Við ætlum að taka okkur smá pása meðan liðin ákveða vítaskyttur. Já, liðin hér búinn að ákveða skyttur, ákveða röðina, vítaspyrnu keppni. Og mér sýnist að vera Þróttar sem byrja, það er leikmann númer 16, Andri, sem ætlar að byrja að taka spyrnu. Kemur spyrnan hérna og þessi er í stöngina, óheppinn, það var næsta spyrna og þetta er varið, hver var það? Ég sá ekki hver tók þessa spyrnu, það standa allir hérna fyrir mér. Var þetta Benedikt fyrir á eða var þetta Ármann, annarkvort sýndist mér. En hann varði þetta glæsileg í markinu á Benedikt var það. Þá er það Hækman fyrir Þrótt. Spyrnan hérna og hann skorar! Þróttarar skora úr sinni annarri spyrnu. Glæsilega gert.
Það er það Rúrik fyrir Fjölni. Magnús til varnar. Kemur spyrnan hérna á Rúrik. Setur hennar bolta framhjá. Óöppin. Og þá er það næsta spyrna hjá Þrótti. Það er Úlfur Flóki sem tekur hana. Getur klárað þetta hérna og tryggt 5. sætið. Spyrnan. En hann ver þetta í markinu. Því lík vítaspyrnukeppni sem við erum að fá hérna. Sjáum lítið hérna á kamerunni, ég reyna að lýsa sem við erum verið standallir hérna fyrir. Og kemur spyrnan hérna og hann skorar. Við erum á leiðinni í bráðabanna. Hver var það sem tók þessa spyrnu? Það var ekki Daniel. En þá er það, sýnist mér Snorri. Snorri, hann skorar. Já, Snorri skorar. Snorri skorar, þá er það Alexander fyrir Fjölni. Sýnist það vera Daniel sem tók áðan spyrnuna og skoraði. Nú er það Alexander. Og Alexander skorar, miklu öryggi. Áfram heldur bráðabanninn. Þá er það næsti spyrnumaður Þróttara, það er Unnur Ebba. Og hún tekur spyrnuna hér og hún skorar að miklu öryggi. Glæsilega gert. Þá er það leikmaður númer 8, Viktor fyrir Fjölni. Spyrnan hérna og spyrnan og þessir í netinu, já, örugg spyrna. Ég held við verðum hérna í allt kvöld, eitthvað fram á næstu nótt. Þá er það Steinunn Klara. Steinunn Klara fyrir Þróttara. Spyrnan hérna og hún skorar að miklu öryggi. Já, glæsilega gert. Eins og ég segi, við verðum hérna eitthvað fram á nótt. Þá var það Ármann fyrir Þrótt. Já, kemur spyrnan, Ármann hleypur á boltanum og Ármann með gríðarlegt öruggt víti upp í skeytin bara. Þá er það næst Anita fyrir Þrótt. Kemur spyrnan hérna og hún gerir bara nákvæmlega sama og seinasta víti bara upp í hornið hinum megin. Gríðarlegt öryggi í þessari spyrnu. Þá er það Baldur fyrir Fjölni. Kemur vítaspyrnan hérna. Og hann ver þetta! Já, hann ver vítaspyrnuna og Þróttarar vinna. Og fá hér 5. sætið til sín í brasilísku deildinni. Ætlum við að draga okkur í smá hlé áður en næsti leikur byrjar. Komum eftir augnablik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Já, næsti leikur hér farinn í gangi hjá okkur og fámennar í bílnum, þurfti að fara að reka fólk af vellinum eftir vítakeppnin aðan og býtur nú ég ætla að stoppa þess að skotið, glæsilega varið. Já, Rafael með þetta skot, með leikskýrsluna hérna hjá mér. Þetta er leikur í dönsku deildinni, Álftanes Ísak Óli á móti Aftureldingu Kojic. Og með skýrslu hérna ætlum að klára að fá þetta hotn hérna áður en við rennum yfir skýrsluna. Hotnspyrna sem Aftureldinga á. Hotnspyrnan hérna að koma inn á völlin eða hvað? Leita boltanum eða hvað, ég sé ekki alveg hérna hvað er að gerast í hotnunum, mikið af fólk að horfa, kemur boltinn rétt inn á teiginn, kýlir rétt í burtu, kemur sér skotið í stöngina. Rafael aftur með þetta skot, innspark sem við rétt í stönginu sýnist mér. Og hér er verið að spila 5. til 7. sæti, seinasti leikur strákanna á mótinu. Það er að standa sér svo hetjur. Þá get ég redd hér loksins yfir skýrslu Aftureldingar. Það er númer 17 Ívar Alex, númer 21 Hákon, 27 Jóhannes, númer 4 Steinþór, númer 17 Frosti, númer 47 Óli, númer 7 Rafael, 3 Haukur og 99 er Bergsteinn. Bergsteinn er myndi í markinu hjá Aftureldingu. Ekki með skýrslu frá Álftanesingum í miður. Gerir mitt svona besti að reyna að lesa númer sem ég get. En þessi leikur er búinn að fara fjörulega á stað hérna. Rafael búinn að eiga 2 hörkuskot til dæmis og Álftanes búið að verjast mjög vel. En hér koma Aftureldingamenn skotið. Þarna var þetta ekki Jóhannes sem átti þetta skot. Býði nú við, hvað er að gerast? Jú, skýrsla frá Álftanesi að skila sér. Það geti reddi yfir hana. Númer 1 í markinu er Gunnar, númer 8 Elmar, 17 Darri, 9 Alexander Gauti, númer 4 Alex, 11 Ingimar, 6 Bjartur, 25 Mikki, 10 Helgi og 19 Hafsteinn. Já.
Álfnesingar hérna, er þetta brot eða hvað? Nei, áfram með leikinn segir dómarinn. Og geta Álftanes sótt hratt hérna. Og sendingin hérna. Hafsteinn í baráttunni, Hafsteinn nær boltanum og Hafsteinn kominn með hann hérna bara hvað reynir skoti en nær ekki skjóta almennilega og boltinn berst til Bergsteins í markinu. Og það Rafael. Afturhaldingamenn komum við boltan hérna upp en flottu varnarleikur og svo er það Bjartur kemur þessum fram að ætla að finna Ingimar hérna en óheppinn og Rafael aftur komur á boltan. Rafael mikið á boltanum hérna í byrjun og Rafael ætlar síðan að kötta boltan hérna inn á félaga sinn og teig Jóhannes en Álfnesingar koma þessu í burtu og aftur fyrir hotspinna stórhættulegum fær Óli tekur þessa spyrnu kemur boltinn hérna inn á teiginn hreinsætt í burtu Álfnesingar afturhalding hérna og svippar inn í teiginn en já, endar í höndunum og Gunnar í markinu. Skoti hérna, bolti fram hjá og fengum hérna smá örstutta truflun og verið að biðja bláa penna til að skrifa skýrslu. Við bregðumst að sjálfsögðu við því, viljum fá eins margar skýrslur og hægt er á hverju einasta móti. Kemur hérna síðan langur fram hjá Álftanes. Og Rafael kemst í boltan en boltin hérna fram og tilbaka núna hvað reyndar þetta á afturhalding með boltan og Rafael ætlar síðan að pota honum hérna og virkar potar honum inn á félaga sinn nær hann að snúum, nei, setur hann aftur á Rafael með skoti en þessi að varnarmanni og aftur fyrir hotspinna sem afturhalding fær, var þetta ekki Óli og Rafael sem voru að spila það saman eða var þetta Rafael og Jóhannes taka stuttan hérna sem kemur bara skoti á markið en þeir skalla þetta aftur fyrir annað hot á Darri hérna í vördinni fyrirlið Álfnesinga skallar hann inn í burtu kemur hérna hár inn á teiginn ná einhverjir að skalla á hann en boltinn ná að hreinsa síðan hérna loksins út á Álfnesingar í innspark sem afturhalding fær Rafael með boltan inn á teiginn, hvað endar þetta? Já það endar hjá Gunnar í markinu. Kemur síðan með hann hérna bara að langa fram. Þá kemur bara skot hérna og þessi bolti en þetta vel var Haukur fyrir afturhaldingu skýtur bara hérna langt utan að velli og vel var í markinu hann hjá Gunnari. Já, þetta er kominn að Óli og Darri færi hann í sig hérna og Óli og afturhalding að koma hérna og Víðnúi kemur hérna inn á vellinn með skoti og þessi stöngina óheppinn Jóhannes sýndi sem verið að vera sem átti skoti í stöngina hana og boltinn hérna út af innspark sem Álftanes á Álftanes að koma hérna, hann er að sleppa í gegn eitthvað, snýr aftur inn á völlinn. Já, ætla það síðan að finna, var þetta ekki Elmar hérna sem að fann, ég veit ekki hvað reyndar þetta enda fyrir markinu og Álftanes að skora, já, Ingimar hérna, fljótur að hugsa, kemur sér á fjær og setur hann í netið.
Álftanes komið yfir 1-0. Já, komið í gangi hérna hjá okkur aftur. Álftanes. Og klára að skora hérna. Búið að vera hörku baráttu leikur hérna. Rafael ætlaði að finna hann á Frosta hinum en sendingin ónákvæm. Boltinn út af innspark sem Álftanes á. Bjartur tekur það. Innsparkið. Leitar hann á samherja. Já, setur hann bara alla leið á markvörð sinn. Og Álftanes að spila vel hérna. Þá geta þeir komið. Og góð hugmynd hérna. Já, Rafael potar hann hérna til vinstri. Já, það ætlaði að pota hann, ja, annarkvæmt Frosta eða Ívar eru báðir númer 17. Það var það markspyrna frá marki. Álftanes. Rafael kemst inn í þennan. Rafael með boltan ætlar að prjóna sig hann í gegn. Það er flottur varnarleikur. Það var það Haukur. Eitthvað dætt út hérna. Einhverja hljóðtruflanir hérna hjá okkur. Komnir hérna aftur í gang, veit ég. Afturhalding með boltan. Hákon. Þetta ekki Hákon hérna með boltan, jú. Hákon kemur hann til hliðar á félaga sinn. Hvað rendar þetta? Rafael með flotta bolta hérna yfir. Baráttan mikil, hvað reyndar þetta? Kemst í skotið og skýtur í stöngina, innanverða stöngina og út af síðan í innspark. Vá, þvílík tilraun hérna. Tæpt var það. Innsparki hér sem Álftanesingar eiga að tóku. Spila hérna pressun út úr pressunni, kemur síðan langur hérna upp kattinn, hlaupa eftir þessum. En Hákon fyrstur á boltan hérna. Álftanesingar fljótar að vinna boltan aftur hérna eitthvað. Innspark sem hverjir eiga, já, afturlega getur sér rétt. Rafael tekur það. Kemur síðan langur hérna fram, annað innspark sem Álftanes á. Rafael spilar honum hérna bara inn á miðan völlinn, sér kemur sendingin hérna fyrir en þarna vantaði rugnklæddan Mosfelling og þessi bolti til Gunnars í markinu. Kemur síðan langur hérna frá Gunnari en komast inn í þetta. Steinþór og Jóhannes með boltana hana frammi fyrir afturhaldingu en komast inn í þetta. Álftanesingar og koma þessum bolta út af, innspark sem afturhalding á. Kemur innsparki hérna, fer bara sjálfur. Já, næst síðan að prjóna sig hérna aðeins upp innstri kattinn og er þetta ekki brot eða hvað? Jú, dómarinn dæmi brot hérna. Rétt fyrir utan teig. Sem Afturhalding fær. Sé ekki hver það er sem er að taka þessa spyrnu þarna. Kemur með bara skota á markið en vel varið. Já, reyndi að skota þarna í þröngrum vinkli. Vel gert þarna að hitta markið en glæsilega varið líka. Já, þetta var Frosti sem átti þetta. Sá aukaspyrnu. Frosti vinnur síðan boltan hérna. Kemur Afturhalding, Rafael, en
Flottur varnarleikur síðan þarna á Hafsteini. Alexander út af, Darri inn á hjá Álftanesi núna. Spurning hvað sé taktískt, mínúta eftir þessum fyrri hálfleik. Kemur hotspinnan hérna inn á tegin á fjær, ofan á slána. Vá, hann sé bara búinn að skora úr þessari hotspinnu. Rópa tilraun. Boltinn út af hliðalínu, þannig að þetta er bara innspark. Fljótir að taka það hérna. Geta Aftureldingamenn pressa eitthvað hérna og búið til eitthvað hérna á loka sekúndum fyrir hálfleiks. Kemur síðan bara langur bolti hérna fram. Álfnesingar elda þetta, Darri hörkuspretti hérna. En Bergsteinn í markinu, Álftanesi kemur þessum langt fram. Innspark sem Álftanes á. Fljótir að taka hérna. Finnur Jóhannes ennþá með boltan fyrir inn á völlin með skoti, hann henda sér fyrir þetta. Það er ekki Hafsteinn sem hendur sér fyrir þetta og þá flautar dómarinn hér til hálfleiks. Við maður taka okkur örstutta pásu og komum með seinni hálfleikinn eftir smá. Já, seinni hálfleikurinn hér farin í gang hjá okkur. Boltinn hérna inn á teignum hjá fyrir Aftureldingu og Aftureldingu síðan með skoti, en þessi bolti yfir netið. Óbinn. Svo ekki hver átti skotið. Kemur hérna langur fram og Elmar slæppi gegn hérna bara eitthvað. Elmar með boltan hérna fyrir markið í stöngina og þar fyrir tegin og þar liggur Darri og Darri skorar og kemur Álftanes í 2-0. Sjáum við það hérna, fær hann hérna þröngri stöðu hérna, skýtur í stöngina inn í tegin og Darri hérna tilbúinn á fjærstönginni og skorar. Kom í gang hérna hjá okkur aftur þá. Rafael með boltan og Rafael skýtur. Þetta er vel varið. Hotspinna sem Afturelding fær.
Aukaspinnan hér sem Rafael tekur. Kemur hérna inn á teginn. Vel í vakandi Gunnar í markinu. Lækur hann niður fyrir félag sína. Þeir spila hérna á afturstu línu en Álftanes að vinna boltan. Nei, Afturelding að vinna boltan hérna ofalega en Óðinn missir hann frá sér. Hann að vinna á Frosti. Eða, já, þetta er Frosti hérna. Og er þetta Ívar hérna við hvíta hári hjá Aftureldingu. Og Frosti hér. Og bara þetta hérna á Ívar vinnur boltan. Og Ívar að prjóna sér hérna í gegn. Þetta ekki brot, jú, brot. Já, það er réttið dómarunum. Aukaspyrna. Rafael tekur þetta, setur safe mönnum að fara inn í. Kemur síðan spyrnan hérna. Þessi bolti er bara á markið en vel varið hérna og vel vakandi Gunnar. Kemur síðan hérna langur. Frosti býðir sig hérna, Frosti aðeins og framalega fyrir Frosta en komst aftur í þetta Afturelding. Afturelding heldur boltanum. Ára Ívar, Alex hana, barátta og reynir að vera fyrir hérna. Í því gang Darri með boltan hérna. Og innspark sem, já, Afturelding áður ná að sparki Darra og út af. Gera vel þar. Rafael segir með boltan hér fyrir Frosti. Hann kom aðeins í burtu og Ingimar með boltan hérna og missir hann út af eitthvað. Nei, heldur hún hinna vel gert, Ingimar. Og Afturelding hérna, Óli tilbaka á Bergstein í markinu. Kemur sér með langan hérna en Álftanes komast í þetta. Og býðir nú við, hérna er hann að sleppa í gegn. Ívar, Alex og skorar. Ívar að skora og minnka hér munin fyrir Aftureldingu. Fáum þetta hérna aftur, sjáum hérna flott spil. Og Frosti á félag sinn númer 17, Ívar, Alex og hann kemst þarna í gegn og skorar. Og minkar munin 2-1, 10 mínútur, eða 9,5 mínútur eftir að þessu nægur tími. Aftureldingamenn aftur. Það var það Steinþór. Steinþór og á. Það er ekki bakkritik hérna, jú. Darri ítir hérna þessi bakk hjá Steinþóri. Brot. Kemur aukaspyrnan hérna. Alex og aftur skotið en þessi er varinn á aukaspyrnan hana í varnarmann, fékk hann aftur og neglur á markið og það er varið. Hotspyrna sem Afturelding á. Ívar skokkar hann út í hotfána til að taka hana. Kemur hotspyrnan hérna fastu niðri og þetta var varnarmanni og aftur fyrir annað hot. Og boltinn aftur hérna fyrir, skalla aftur fyrir, þriða hotspyrnan í röð núna. Og kemur boltinn hérna fyrir. Og þessi endar í netinu, frábær hotspyrna og þeir eru að jafna leikinn. Afturelding, glæsilega gert að Frosti núna sem skorar, sjáum hérna aftur, kemur hotspyrnan. Og
kemur hérna og hann skallar hennan og jafnar leikinn. Áðan var það Frosti sem sendi á Ívar og hann skoraði. Núna var það Ívar með hotspinnuna á skalla og Frosti með skallan. Þannig að þeir eru búin að gefa stóðsending á hvern annan. Og er það Steinþór. En skotið en þessi bolti fara fram hjá Óbein. Kemur langubolti hérna fram. Darri tekur vel við honum. Og Darri ætlaði síðan að finna Elmar en Afturhelgi kemst í þetta. Afturhelgi einhver neisti hjá þeim núna. Steinþór með flotta snúning. Áfram leikinn, hagnaðurinn segir dómarinn. Þarna aftur brot á Stannir á fætur, aukaspyrnan sem Afturhelgi á. Það er Hákon, sýnir sem fyrir sem ætlar að taka þetta, eða er það Haukur? Haukur sem tekur þetta, Haukur bara setur hann fastan á markið, vel varið. Og þetta er ekki búið, skotið aftur, eða hvað, þetta er ekki búið. Hvað hendar þetta? Og skotið aftur, þeir henda sér fyrir þetta endalaust hérna, Álfnesingar tríða marki núna þessa stundina, 3 skot þarna í röð. Og boltinn hérna hátt upp í loftið. Darri hoppar upp í þetta og vinnur skallaðin við fyrir Álfnesinga. En boltinn hérna og hörkusprettur hérna Alexander Gauti fyrir Álftanes. Hann missir boltan eða ekki út af. Markspyrna frá marki. Afturheldingar segi ég. Kemur hérna langur fram. Það Ívar Alex ætlaði að segja. Snúningur. Og býttu nú við brot hérna, já. Brjót á honum hérna. Jóhannes. Brot á honum. Jóhannes tekur þessa spyrnu. Kemur fastur á markið og hann verið í hotn. Eða hvað, fór þetta bara framhjá? Já, þetta fór bara framhjá greinilega. Hann hefur ekki þurft að slá þennan í burtu. 4,5 mínúta hér eftir. Staðan 2-2. Kemur hér langur fram. Varnarmenn Álftanes að koma þessum í burtu. Nei, Afturhelgi að segja. Álftanes á boltana núna. Frosti. Frosti á Ívar Alex. Ívar Alex þarna missir boltan. Þá koma Álfnesingar. Darri með boltan. Það kemur skoti en þessi bolti lekur framhjá óheppinn. Var að sloppinn í gegn hérna en skoti ekki á markið, óheppinn. Þá kemur Frosti fyrir Afturhelgi, kemur síðan langur hérna fram, setur hann fyrir aftan vörnina bara. Og já, Gunnar í markinu, kemur langt út og spyrnir þessum í burtu. Afturhelgi ennþá á boltanum, Ívar Alex hérna. En setja þetta út af innspark sem Afturhelgi á. Ekki líka loka mínútur sem við erum að fá hérna. Og Ívar ætla að setja hann inn í en koma sér í burtu. Varnarmenn Álftanes en ekki langt. Það var það Frosti. Frosti reynir bara við skoti. Hittir hann ekki. Og þetta er ekki búið. Kemur síðan boltinn hérna langur fram en hann er enginn. Og Bergsteinn í markinu kemur langt út og kemur sem með langa bolta fram hérna. Þá er það Hákon sýnist mér. Nei, hérna er Hákon. Það hefur verið Jóhannes þarna. Barátta hérna, hörku barátta.
og Hákon kemur þessum á Bergstein í markinu, losa pressuna, Bergstein kemur með hann langa fram, baráttan boltan hérna Frosti, nei Ívar átti að segja, kemur sér langur fram hérna, elta hennan en Gunnar í markinu með hennan á hreinu. Og Gunnar kemur sér með háan bolta hérna fram völlin, Afturelding ná að pota hann síðan en Snæfellsnes ennþá með, nei Álftanes ennþá með boltan, koma hérna. Kemur sér bara skoti hérna, láta utan á velli en Bergsteinn með hennan allan tíman í markinu. Og koma bláklæddir Álftanesingar. Já, senda hann hérna á milli sín, vel spilað en Haukur skiljar þessum bara, færa hann á dísu og missar hann út af innspark. 1,5 mínúta eftir að þessu. Spurning hvort að annarkvort liðið finnur sigurmark eða hvort við séum að fara að fá vítaspyrnu í keppni hérna. Og þetta Alexander Gauti kemur með hennar bolta fyrir en Vassi og fastur og hár. Markspyrna frá marki Álftanesinga. Kemur síðan bara hérna langur fram hjá Álftanesi, nei hjá Aftureldingu segi ég. Barátta hérna, Álftanes á honum núna en fljótir að vinna hann aftur. Það var Rafael. Rafael með frábæra sendingu inn fyrir Ívar. Alex með skotið en fær hornspyrnuna. Spyrnan hérna sem Afturelding á. Kemur hotspyrnan hérna inn á teiginn, Rafael reynir skotið, hittar hann ekki, þetta er ekki búið hérna hvað. Boltinn út fyrir á Frosta og Frosti skýtur en þá notar dómarinn tækifæri og flautar leikinn af. Við erum að fara í vítaspyrnu keppni og finna það út hver endar hér í 5. eða 6. sæti. Við ætlum að taka örstutta pásu og komum með vítaspyrnu keppni eftir smá.
Já, vítaspyrnu keppnin að fara hér í gangi á okkur. Afturhelding sem byrjar. Já, eða hvað? Kasta þér upp á, held ég bara hver byrjar. Snæfellsnes byrjar segja þeir. Nei, Álftanes byrjar. Hvort það segja Snæfellsnes og það er Jóhannes sem byrjar að taka vítaspyrnu fyrir afturheldingu. Stillir boltanum hér upp. Kemur spyrnan hérna og sneglir þessum í slána. Óheppinn. Neglir þessum bolti í slána. Þá er það Alexander Gauti fyrir Álftanes. Kemur spyrnan hérna og þessi í netinu. Álftanes komið yfir. Þá er það næsta spyrna fyrir afturheldingu. Það er Rafael. Rafael með spyrnuna, setur hana yfir. Á óheppinn hérna. Þá er það spyrna nummer 2 fyrir Álftanes. Og það sýnist mér vera Hafsteinn sem er að stilla boltanum á bútinn. Kemur spyrnan hérna. Og hann berið í stöngina og inn, óheppinn. Þvílík og önnur eins óheppni. En boltinn endar í netinu og Álftanes tekur hérna 5. sætið. Við ætlum að taka okkur skamma pásu áður en við komum hér með næsta leik. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. En nei, ertu með í sumar? En nei, láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei, Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. En nei, ertu með í sumar?
Já, komin hér á stað með næsta leik. Þetta er leikur Hamars Ægi á móti Sindra Neista. Spilað hér 5. sæti. Við erum hér með lista yfir lið Hamars Ægi. Og það er númer 14 Jóhann Leví. Býtu nú við, ég ætla að býða þess hérna því að Jóhann Leví með skoti en vel varið. Já, númer 14 Jóhann Leví. Leon Bassi númer 18, Guðmundur númer 28, 48 Elvar. Býtu nú við, kemur Sindri Neisti. Skotið hérna en vel varið. Já, 28 Guðmundur, 48 Elvar Dagur, 36 Þráinn, hann í markinu. Númer 4 Mikael Óðinn, númer 7 Davíð, 10 Egill Darri og 11 Benjamin Örn. Þá er þetta, svo ég segi, leikur hér 5. sæti í frönsku deildinni. Þessi markspyrna hér frá marki Hamars Ægis. Kemur langur fram hérna og er hann að sleppa í gegn hérna bara eða hvað, Leon Bassi, en nei, vel vakandi í markinu hérna hjá Neista, Sindra Neista. Já, Sindri Neisti, missa boltan hérna út af Hamar Ægir. Eiga þessa spyrnu. Sindri Neisti hérna á boltanum er að komast hérna glæsilega gert, flottu varnarleikur hérna á varnarmanni Hamars Ægis. Þetta var Jóhann Leví hérna í vörninni, gerir vel. Kemur hotspinnan hér frá Sindra Neista, kemur fastu niðri en koma þessu síðan í burtu. Kom inn í gang hjá okkur. Hotspinnan hérna, Sindri Neisti. Og já, kemur boltinn hérna á milli manna núna, Sindri Neisti, sem kemur skoti hérna langt utan af velli en þessi rétt yfir slána. Já, frábær tilraun hérna hjá leikmanni númer 9 hjá Sindra Neista. Hamar Ægir á flott setting hérna fram og þá var það Leon Bassi. Hann er að sleppa í gegn en það fer fram hjá markmannum og skorar. Glæsilegt mark. Hamar Ægir komið yfir. Fáum þetta aftur hérna. Sjáum það hérna. Vinna boltan og fastur bolti gegnum miðjuna og Leon Bassi skorar. 5 mínútur búnar. Að spila hérna. Ég var að horfa á vitlausan bolta, það eru 2 boltar á vellinum. Annar boltinn af hinum vellinum, sem sagt vellinum við hliðina á. Sjáum það, kominn fylgismæður hérna.
djúpt á völl aftur, en hefði ekki með skotið, en þessi varinn vel var í markinu, sýnist að vera afturljóðan bassi hann að mátti þessa tilraun. Koma leikmenn Sindra Neista. Og sendingin inn á teiginn og næra pottet í burtu, þetta er ekki búið eða hvað. Nei, Sindri Neista ennþá á boltanum með frábær varnarleikur á Jóhann Leví, en ennþá á boltanum Sindri Neista menn. Og hann er að spila hérna og tæk bara fyrir gegnum allan völlin og skotið fram hjá Óeppin. Óeppin með skotið. Þá kemur langur bolti hérna fram frá Sindri Neisti með boltan. Komur fram hérna, ætlaði að setja hann upp hægri kantinn. Boltinn út af vinsbak sem Hamar Ægir á. Og það Mikael Óðinn. Ætlaði að þræða boltan hérna inn á Elvar Dag, sýndist mér. En boltinn er svo fastur. Og koma Sindra Neistamenn. En góðu varnarleikur hérna hjá Mikaelni Óðni. Og síðan kemur boltinn hérna fyrir, tekur snertingurinn og snýr og skýtur, en þessi bolti yfir á Leon Bassi, búinn að vera hættulegur þarna frammi fyrir Hamar Ægi. Kemur hérna markspyrnan, langur, en flott fótavinna þarna, Mikael Óðinn, gerir vel. Og koma Hamar Ægismenn. Neisti vinnur boltan og geta þeir svo trætt hérna. Með boltan hérna upp í horni, með boltan síðan hérna inn á völlin, en flottu varnarleikur hjá Hamar Ægi, þá geta þeir sótt hérna. En flottu varnarleikur, já, innspark síðan Hamar Ægismenn eiga. Já, flott spil hérna. Egill Darri nær að halda þessum inn á, já. Ætla síðan að koma hennar fyrir, en fer að varnarmanni Sindra Neista og aftur fyrir hornspyrnan sem Hamar Ægir á. Lið kemur hérna inn á teiginn, þessi bolti dettur hérna fyrir. Var þetta ekki aftur Leon Bassi? Hann skorar, glæsilega gert. Og kemur Hamar Ægi í 2-0. Staðan hér orðin 2-0. Og koma Sindra Neistamenn að sleppa hér í gegn. Og meðan vorum að fá skýrslu, ég byrst afsökunar, vorum að fá skýrslu hérna fyrir næsta leik. En þá bara að sleppa Sindra Neistamenn hér í gegn og skora. Þetta var fljótt að gera, fljótt hér að minnka munin, fáum þetta í endursýningunni þótt ég mista þess að náði kameran þessu. Sjáum þetta er vel gert. Og eru búin að minnka munin, þetta var leikmaður númer 19 hjá Sindra Neista sem skoraði þetta mark. Og kjóma leikmaður Sindra Neista aftur hérna bolti fyrir, en vel vakandi þetta í markinu. Þráinn Hlífar í markinu með hennar bolta allan tíman. Kemur síðan hárbolti hérna á Sindra Neistamenn með boltan hérna. Kemur síðan bara skot hérna á marki, vel varið. Sindra Neistamenn að vakna til lífsins núna. Farnir að hóta og hóta, kemur síðan skoti hérna. Þessi bolti er rétt fram hjá Óeppin. Boltinn fram hérna, koma þessi burtu, Sindra Neistamenn, en fljótir að koma þessum bolta aftur fram hérna. Hamar Ægir, en boltinn aðeins svo langur og endar í öruggum höndum hjá markverði Sindra Neista. Koma þeir hér,
Hópinn stígur hans þarna ofan á boltan. Geta syndir að menn sótt hratt, þeir eru fljótir að vinna boltan hérna tilbaka. Koma þeir hérna leikmaður númer 7 á leikmaður númer 19 markaskorara þeirra. Hann er hérna enda með boltan, prjónar sig framhjá einum tveim, kemur með skoti, ná að henda sér fyrir þetta. Benjamin Örn þarna sýndi sem þess að henda sér fyrir þetta og svo kemur boltinn þetta fyrir og boltinn aðeins á hár og aftur fyrir markspyrna frá marki Hamarsægis. Kemur boltinn hérna fram á Leon Bassi sem er búinn að skora held ég bæði mörkin fyrir Hamarsægis menn. Var að reyna hana og er á boltanum núna. Sendir hann hérna á Egil Darra. Egil Darri með skotið en skotið mátt lítið og þá er það kemur skoti hérna, henda sér fyrir þetta. Markspyrna hérna. Kemur hérna langur fram. Hamar Ægir og fer hérna af varnarmanni Sindra Neista og innspark sem Hamar Ægir á. Boltinn týndur. Vantar okkur annan bolta. Hann er fundinn, þurfum ekki annan bolta. Og boltinn hérna á markvörð Sindra Neista. Lítið eftir hérna fyrri hálfleik, staðan 1-2 fyrir Hamar Ægi og frábær taktar hérna Jóhann Leví með skotið en vel var í markinu. Skúli heyrðist mér hann heita í markinu og koma á Sindra Neista menn spila þetta frábæra milli sér skotið en þessi nær rétt framhjá nær ekki að teygja sig í hann þarna, sleppa með skrækkin þarna, Hamar Ægis menn. Kemur hérna langur fram, en ekki almennilega nógu langt. Það var það, já Hamar Ægi númer 7, hérna ekki. Það stendur Suárez aftan á honum, en á skýrslu hjá mér er það Davíð. Spurning hvort það er, ég held mér við skýrsluna og það var það barátta hérna, Sindri Neisti með boltan. Sparkið sem Sindri Neisti á, fljótir að taka, spila hérna vel á milli sín, hvað endar þetta? Allan að búa að stoppa leikinn allavega hérna, ég veit ekki hvort hann dæmdi eitthvað samt. Sá það ekki. Fyrri hálfleikur hér, 5 sekúndar eftir honum, spurning hvort hann flauti ekki bara til hálfleiks. Nei, bara markmaður byrja með hann, hjá Hamar Ægi. Leikurinn farin hér í gang. Og dómarinn nota þá tækifæri hér og flautar til hálfleiks. Ætlum að taka okkur skamma drykkjapásu.
Já, það farið í gangi hérna hjá okkur seinni hálfleikurinn. Já. Hamar Ægir. Með boltan hérna, kemur hann fram. Já, snýr hérna með boltan. Egill með boltan hérna, vel gert Egill Darri. Ennþá með boltan. Já, boltinn hérna út í horni, sé ekki alveg hvað er að gera þarna. Áhorfendur fyrir. Já, Sindri Neisti, koma þessi í burtu. Boltinn hérna að milli liða núna. Já, barátta. Vinnar boltan hér eitthvað. Já, Sindri Neisti með boltan eða hvað. Hvað er boltinn hérna? Berst þetta á milli liða eins og sér kemur Sindri Neisti hér. Hann er að prjóna sig í gegn. Nær hann skotinu. Finnur skotið þarna en ná að henda sér fyrir. Það er ekki Benjamin Örn sem nær að henda sér fyrir þennan. Staðan hér ennþá 2-1 í þessu leik 5. sætið í frönsku deildinni. Kemur boltinn hérna inn á teiginn, þessi hár og yfir allan pakkan. Markspyrna hérna frá marki, nei, hann fór náttúrulega út á hliðalínu segja, þannig að þetta er innspark sem að Hamar Ægir á. Spila honum hérna bara tilbaka. Rólegir með boltan hérna, kemur sem boltinn hérna út til hægri en hann er ekki að taka við honum. Innspark sem Sindri Neisti á. Kópa Sindri Neisti menn, flott spil hérna og skotið og þeir eru að jafna. Aftur er það leikmaður númer 19 hjá Sindra Neista sem skorar eftir frábært spil. Sjáum þetta aftur hérna. Boltinn hérna, spilaði hún vel hérna, fær hann síðan aftur hérna, þetta er bara þríhyrningur. Fær síðan boltan, skýtur og skorar og jafnar leikinn fyrir Sindra Neista. Það séu þá tveir sem eru í leit að þrennunni hérna. Held að það sé nefnilega Leon Bassi sem er bæði fyrir Hamar Ægir og leikmaður númer 19 með bæði fyrir Sindra Neista. Sér kemur bara skot hérna og hann verður þetta í markinu hjá Sindra Neista. Fljótur að kasta það sem í leik, kasta langt. Geta leikmenn Sindra Neista komið hérna. Það að leita hérna boltanum, fór eitthvað hérna yfir á næsta völl. Já, boltinn fundinn. Innsparki hér sem Hamar Ægir á. Flott spil hérna á Sindra Neista. Það kemur skoti hérna langt utan á velli. Já, þetta er hendi, þetta fyrir í hendina á honum. Þetta er hárrétt. Aukaspyrnan. Hér sýnist að vera leikmaður númer 19, nei, hann ætlar ekki að taka þetta. Hann ætlar að taka þetta, vildi fá þrennuna hérna, en í staðinn er það leikmaður 8 á Sindra Neista sem tekur þetta. Kemur spyrnan hérna í vegginn og aftur fyrir hornspyrna sem Sindri Neisti á. Hornspyrnan hérna inn á teiginn og hvað endar þetta og hann
hendi sér á hann að leikmann númer 19 en boltinn fram hjá markinu. Leikmann Hamars Ægis komast í byrtu bili en Sindri Neisti með boltan, vinna hér innspark ofalega á vellinum. Spurning hvort þið getur nýtt sér þetta eitthvað. Fer bara sjálfur hérna upp kantinn, vel gert, enda með boltan og vinnur hornspyrnu fyrir Sindra Neista. Vel gert, flottur sprettur þarna. Kemur hornspyrnan hérna inn á teiginn, gegnum pakkan og markspyrna frá marki. Boltinn fundinn. Leikmenn Hamars Ægis og þeir eru að reyna að koma hérna framar á völlinn. Kemur síðan skoti hérna látt utan á völlinn, ver þetta vel í markinu. Þráinn með langa bolta. Laupa hérna, elda boltan, hann skýlir honum vel út af hérna. Já. Mikael Óðinn hérna í baráttunni á boltanum. Vinnur hér innspark fyrir Hamar Ægi. Hamar Ægi er að reyna að komast aðeins ofar á völlinn. Búinn að liggja svolítið niðri núna seinustu mínútur. 7,5 eftir að þessu, staðan 2-2. Hamar Ægi vinna hann hérna snemma. Eftir þetta innspark geta þeir komið hérna upp völlinn. Já, hann kemst inn í þetta hérna. Varnarmenn Sindra Neista. Geta þeir komið hérna. Fyrir hérna uppkantinn en innspark. Já, hljótir að taka þetta. Leon Bassi. Fyrir hann fram hjá einum en missir hann síðan frá sér og innspark. Nei, boltinn fer ekkert út af. Áfram með leikinn. Og pressa hérna, sparkar í baki á Jóhanni Leví og næstu því inn en fljótur að hugsa og nær boltanum tilbaka. Og það leikmenn Sindra Neista hér. Senda hérna á milli sín. Og skotið og... Nei. Þessi bolti og geta leikmenn Hamars Ægi sótt hérna hratt. Þá er það Leon Bassi. Hann er með 2 mörk. Þetta ekki hendi, jú, hendi. Hárrétt. Stoppa hann hérna með hendinni. Leon Bassi ætlar að taka þessa spyrnu sjálfur, leita að þrennunni. 6 mínútur eftir, kemur skoti hérna en þessi í vegginn. Leon Bassi fær hann aftur, reynir síðan bara aftur skoti hérna en þessi bolti framhjá. Fer af varnarmanni, hornspyrna sem Hamar Ægir á. Og þeir komnir hérna ofar á völlinn. Leikmann nr. 4. Þeir ætlar að taka þetta samkvæmt skýrslu hérna. Já, Mikael Óðinn já, alveg rétt. Kemur hornspyrnan hérna síðan inn á teiginn og skallinn. Þessi rétt yfir. Leon Bassi er með sigurl á sér að hvað, boltinn leitar alltaf til hans. Kemur boltinn hérna fram. Og Leon Bassi reynir bara skoti en varnarmenn Sindra Neista henda sér fyrir þetta. Og koma Hamar Ægismenn.
pressa hérna en þessi bolti endar hjá markverði Sindra Neista, fljótur að koma þessu í leik, rúlar honum hérna út. Geta þeir sótt hratt hérna, leikmenn Sindra Neista flottu varnarleikur hérna hjá Benjamin Örn. Og það er Leon Bassi. Hann er ennþá með, hann er búinn að prjóna sig hérna fram hjá 2-3 og sér kemur skoti en ná að henda sig fyrir þetta. Já, vel gerð. En þetta er ekki búið eða hvað. Ná, leikmenn Sindra Neista ná að koma þessu frá. Leikmenn Sindra Neista. Kemur hérna boltinn fram á þessum leikmenn Sindra Neista. Fínt spil hérna en góður varnarleikur. Innspark sem Hamar ægir á. Boltinn hérna aftur út af annað innspark, Leon Bassi tekur það, fer bara sjálfur, vinnur annað innspark eða hvað, nei þessi fer af honum Leon Bassa greinlega og aftur út af. Leikmann númer 19 fyrir Sindra Neista. Hann og Leon Bassi báður í leit á þrennunni, maður sér að þeir eru duglegir að vinna, vilja fá bolta til að reyna að skjóta og skora, gaman að skora þrennu. Og hér er það í mitt, Leon Bassi, óbein fær hann í hælinn. Það er að fara hérna sjálfur, en glæsilegur varnarleikur. Benjamin Örn, boltan hérna. Það setja hann tilbaka, hvað hendar þetta? Já, komið boltinn fram hérna. Frábær sending hérna, er hann að sleppa í gegn hérna hvað skotið og þeir eru að skora. Leikmenn Sindra Neista að skora. Já. Staðan hér orðin 3-2 fyrir Sindra Neista. Leikmann númer 19 að senda hann inn fyrir á leikmann númer 9. En það voru komið 2 mörk og stóðsendingu leikmann númer 19 og mark á leikmann númer 9. Skemmtilegu bolti sem við erum að fá hérna. Og koma leikmenn Sindra Neista hérna. Þetta Egill Darri hérna en völlurinn klárast og markspyrnaði hér frá marki. Sindra Neista kom með hennan langan og hann er að sleppa bara hérna í gegn eða hvað. Hann er sloppinn í gegn og hann er með skotið en vel varið. Glæsileg markvarsla og boltinn hérna hrekkur út, þetta er ekki búið. Aftur skotið en þessi bolti hittir hann illa þarna óöpinn. Mínúta hér eftir. Það er mínútunum 30. Og sér kemur skotið hérna látið utan af velli, hann er með þetta í markinu. Kemur sér með hann hérna háan og langan fram. Leikmenn Hamars Ægis á boltanum hér. Barátta hérna, já, brot sem Hamar Ægir á. Og þetta þeir að vera fljótir að koma boltanum fram. Þeir vilja ekki vera undir og lítið eftir. Boltinn hér út af, innspark sem Hamar Ægir á. Hálf mínúta hérna eftir. Finna einhvern opinn mann, koma boltanum í leik hérna. Já, kemur hérna boltanum hérna inn á miðju. Barátta hérna boltan. Sindri Neisti að ná snúum boltan, nei, vinna hann hérna og löðlunum ára skotið en þessi er varinn á Leon Bassi.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. Já, næsti leikur hafinn. Hjá okkur, Holland er staðurinn. Það er Njarðvík móti Breiðablik. Búin að vera algjörir magnaði leikir hér hjá okkur á Sjónvarpsvellinum í dag. Og hér er skalli og fyrsta markið er komið. Það eru Njarðvíkingar sem skora. Þór Aran var það sem skoraði þarna. Allir leikir búin að vera algjörlega frábærir í dag. Þessi byrjar heldur betur með látum. Við erum með hér skýrslur beggja liða. Best að renna yfir þær snöggvast. Reyni svo eftir bestu getu ef ég næ að lesa aftan á hjá Blikunum þá geri ég það sjálfsögðu. En þeir eru hér í vestum. Og þar er markmaðurinn, númer 23, Axel Orri, númer 5, Andri Þór, númer 7, Kristoffer Breki, númer 10, Ari Þormar, númer 11 er Sigursteinn Atli og 14, Líam, númer 19, Emil, 23, Kristinn og 97, Kristoffer Darri. Og býðum aðeins hérna að sjá. Nei. Þá skulum við renni yfir lið Njarðvíkur. Það er 63 Kristoffer, 11 Ímir, 77 Valdimar, 95 Elvar Aron, 23 Ólafur. Og býðum ég er komnir inn og tegi Blikarnir. Og skotið! Það er rétt framhjá hér. Á fínasta tilraun hjá Blikunum þarna. Og klárum við skýrsluna. 41 markaskorarinn Þór, 45 Olivier, númer 25 Friðrik og 42 Tryggvi. Koma Blikarnir hér aftur skotið en verjast þessu sýndist að vera Kristinn sem átti hérna skotið. Og Blikarnir upp völlin.
Næstu búin að þræða hann í gegn hann að Njarðvíkingar. Góðu varnarleikur hins vegar hjá Blikum. Á tækifæri fyrir þá hér hinum megin eða hvað. Ari setur hann inn fyrir. Boltinn endar hérna á vinstri kantinu. Boltinn kominn hér í leik. Og hvað endar þetta? Skotið! Slán og yfir. Já, Kristinn með hörku skot þarna. Hér Blikarnir. Innsparkið hér. Blikarnir. Hver er hennan? Það eru Blikarnir. Já, smá miskilningur hér. Hér skotið. Ekki galinn tilraun. Sýnir standa 14 sem er þá Liam sem átti skotið. Sé þetta illa. Þannig að ef ég er að fara með röng nöfn á einhverjum Blikum í þessa leik og bara biðst ég afsökunar á því. Blikarnir eru með öfluga pressu núna. Komast Njarðvíkingar í þetta. En Blika búin að vinna hann aftur. Og aftur skotið og þessi er inni. Já, frábært skot þarna hjá Blikum. Og ef það er sama númer og er á treyjunni og er á stuttbuxunum þá er þetta Liam. 14 á stuttbuxunum allavega. Frábært skot þarna. Þá koma Njarðvíkingar hinum megin skotið en þessi er varinn og fer aftur fyrir. Þá kemur hornspyrnan. Inn á teiginn. Já, vel varið í markinu. Já, Axeli. Njarðvíkingar komnir hér á hann aftur. Svo hreinsað hér upp völlinn. Hvað endar þessi? Blika með hann hér og er að sleppa hér í gegn eða hvað. Skoti frábærlega varið í markinu þarna hjá Njarðvíkingum. Slottnir í gegn hérna en hörku markvarsla. Já, koma Blikarnir aftur. Hvað endar þessi? Blikar hér rétt að dansa fyrir utan teiginn. Og vítaspyrna. Þau krækt hann í hann. Tekur hana sjálfur í æfingatreyjunni, þannig að ég sé ekkert númer þarna. Hér kemur spyrnan og hún er fram hjá markinu.
á þessi framhjá markinu. Ennþá jafntefli hér hjá okkur. Síðan langur fram hér og tækifæri eða hvað. Nei, Axel með þetta í markinu. Þá koma Elvar ætlar að setja hann inn á Þór hann inn á tegnum en það gekk ekki góður varnarleikur hjá Blikunum. Þá er það Þór. Þór ennþá með hann og fer í skotið og þessi er inni. Þór að skora. Frábært mark þarna. Hörku skot hjá Þór hérna fyrir utan og leggur hann í hornið. Staðan orðin 2-1 fyrir Njarðvíkinga. Mér skjáttlast ekki og þetta leikur 5. til 7. sæti í æsisterku hollensku deild. Þá koma Njarðvíkingar en þetta hreinsað út af. Smá stopp, meiðsli. Sindri tökumaður neitar að fara á jakkanum þrátt fyrir sólina hér. Neitar að trúa að sé svona gott viður, en það er það. Aftur að leiknum Þór hér á tegnum en missi hennan aftur fyrir. Máager hér upp hægri kantinn. Nú er á þeim. Halda skemmtunin hér á meðan leita þér á boltanum á velli 9. Hann er fundinn. Kominn í leik hér. Og hvað er þetta? Blikarnir vinna hann. Geta þeir sótt hratt hérna hinum megin boltinn hér í gegn. Og þeir eru að sleppa í gegn eða hvað? Nei, frábær varnarleikur. Já, Kristófer. Kemur spinnan, þessi aftur fyrir endamörk. Og Blikarnir hér að sleppa í gegn eða hvaðan. Kristófer kemur sér aftur fyrir boltan. Og hér vinna Njarðvíkingar boltan. En Blikarnir aftur snöggir að vinna tilbaka. Síðan langur fram hér Þór. Fyrstur á þennan bolta. Og hvað endar þetta? Næst íbúin að finna Olivier hana. Mátti engu muna. Þá koma Blikarnir, þeir eru 2 á 1 hér og frábær varnarleikur hjá, var ekki Kristófer hana. Þá er tækifæri í hinn áttina, 4 á 2, hvað gera þeir hér? Fer bara sjálfur í skotið og það er varið hjá Axel í markinu. Það hefur verið Ólafur hann sem fór í skotið, 4 á 2. Hér finnur hann liðsfélag á skotið, frábær varsla hjá Axel í markinu. Hér aftur inn á teginn, aftur er Axel með þetta. Í teskeið. Koma Blikar 3 á 2. Vel spilað hjá þeim en Kristófer hreinsar þetta. Boltinn hér og þessi er inni.
Já. Sveif hérna í gegnum pakkan og yfir markmanninn. Snöggir að taka innsparkið og eru hér að jafna leikinn. Frábærlega gert. Barátta hér boltann. Sýnstu Sigursteinn hérna sem tók þetta. Var hérna alveg upp við bílinn, átt samt erfitt með að sjá í gegnum vestið. Þessi í gegnum allan pakkan hér út af hinum megin. Koma blikarnir. Tækifæri hér hinum megin eða hvað? Nei, góður varnarleikur. Ólafur með boltan hér fram völlinn. En þeir reynsa þetta. Og hér koma þeir 3 og 3. Boltanum spint hér út af, sá ekki hvor átti snertinguna. Og Þór hér, eða hvað, nei, vel reynsa að halda þessu hér inn á, já. Já, þessu farin út af hér að hárið. Þá lítur dómarinn tækifærið og flautar til hálfleiks. Og við erum komin tilbaka úr kaffinu. Og Njarðvík kingar hér bara með skotið en þessi yfir. Og það var Elvar sem átti þetta skotina. Koma blikarnir inn á miðjuna. Og svo langur hér fram, geta þeir nýtt sér þetta. Nei, langur í hina áttina, svarar í sömu mynd. Bjöggi, tæknimaður og en þystur. Þessi monster hér eins og ég heyri. Og frábær varsla hér hjá Axel í markinu. Þvílíkt skot en Axel vel vakandi. Innspark. Og skotið.
Hendir hann ekki alveg nægilega vel hann Kristoffer. Þá koma Blikar. Og þá kemur Friðrik. Og skotið. Það er varið. Ætlar að stinga honum hann í gegn en liðsfélagarnir ekki alveg hann á tánum. Kemur hornspinnan hér inn á teiginn og hvað endar þessi? Axel með hann. Koma Blikan. Njarðvíkingar vinna hann hér hátt á vellinum. Ólafur stingur honum hér inn fyrir flott spil, ætlar að skila honum tilbaka en góður varnarleikur á Blikum og þá er tækifæri hinum megin, skipta hér kant en flottur varnarleikur hjá Valdimar síns mér hana. Og koma Blikarnir hér, ætlar að skipta hérna yfir, gekk ekki alveg og Njarðvíkingar hreinsa hér út af. Ólafur og ætlar að skjóta hann, að held að Axel væri ekki kominn í markið. Hann var mættur. Og koma Blikarnir en þessi alla leið tilbaka. Langar að segja sé Ímir sem er í markinu. Eini sem ég held ég sé ekki búinn að nefna hér í Njarðvíkurliðinu en þá á hann 11. Vissi það, Ímir. Og þá koma Blikar inn á teiginn. Tækifæri hér eða hvað? Nei, flottur varnarleikur. Koma Njarðvíkingar, nei, flott vörn hjá Blikum, þétti fyrir hann í vörninni. Og tækifæri hér. En þá með hann. Já, flott hér. Og hvað hér? Bolti fyrir og út af óheppinn. Þá hitt hann ekki nægilega vel, kom í fína stöð þarna, flott spil hjá Blikunum. En þessi rétt fram hjá markinu, glæsilegt spil hjá Blikunum þarna. Koma þér aftur, verður sleppa í gegn eða hvað? Nei. Þar er boltinn. Hérna er hann þvælast fyrir aukaspyrnunni og aukaspyrnunni á velli 9. Kemur innsparkið hér. Og þá koma Blikarnir. Komnir hérna inn á teiginn. Senda hann hér út fyrir og skotið.
Og tækifæri hér fyrir Þór eða hvað. Frábær tækling, en Þór ennþá með hann. Og missir hann svo út af. Háfinn hann að fínasti sprettur hjá honum. En þeir elta hann uppi. Koma Njarðvíkingar, sendingin hér fyrir, boltinn fyrir og aftur fyrir endamörk. Axel spyrnir frá marki sínu. Boltinn hérna fram völlinn og það er innspark. Og hér eru Njarðvíkingar og inn á teiginn og þessi gegnum allan pakkan. Og inn á teiginn. Hér er boltinn sótur. Axel með hann hérna fram völlinn. Og skotið, það er fram hjá Ólafi. Þá er það Axel sem spyrnir hér frá marki sínu. Blikar hér flott spil en Kristófer kemst inn í þetta og þá kemur Ólafur hinum megin með skotið og þessi rétt fram hjá markinu. Fínasti sprettur þarna hjá Ólafi. Flott hérna hjá Blikunum. Geta þeir svo trætt boltinn hérna langur fram. Hér. Koma Blikar á brot hér. Rétt. Koma hér með langan inn á teigi eða hvað. Inn á tegin og hvað endaði þetta? Ólafur aftur fær hann með skotið og hvað endaði þetta? Frábærlega varið og Þór var aleinn þarna á teignum. En Axel
Var þetta meistaralega í markinu. Heldur þessu í jafntefli fyrir Blikana. 3 mínútur rúmar eru eftir þessu. Vítafnikur hérna af þessu. Já, hvílík varsla hana hjá Axeli Orra í markinu. Langur fram. Blikar ætla að refsa fyrir þetta. Koma Njarðvíkingar. En Blikar komast inn í þetta hana í vörninni. Flott hjá þeim. Góð vörn. Og þessi leikur hérna fram hjá Olivier og út af. Og Blikar hreinsa hér. Ólafur fyrstur á hann. Þegar hann í skoti hér gerir það. Og Axel Orri með frábæra markværslu enn einu sinni. Þvílíkt skot þarna sem stemdi upp í Samuel. En Axel Orri með enn eina stór brotna markværslu. Koma Njarðvíkingar hér aftur. Ólafur með skotið og það er framhjá. Ólafur er búinn að vera duglegur að skjóta bara hérna fyrir utan. Hann sakar ekki. Skorar ekki nema að skjóta. Og Axel með langan hér fram og eru Blikar að sleppa hér í gegn eða hvað? Skotið. En það er framhjá markinu. Blikarnir hér með boltan. Mínúta eftir þessu. Fáum við sigurmark í þetta eða hvað? Ímir. Spinnir sér hérna langt fram völlinn. Blikarnir hreinsa. Ja, hreinsa bara flott sending. Og hér er tækifæri. Elvar ætlar að setja fyrir en komnir tilbaka í vörnina. Er það ekki Ari sem komst fyrir þetta hana? Og skotið hér frá Olivier. Hann er að koma Njarðvíkingum yfir þegar 15 sekúndur eru eftir af þessu leik. Er hann að tryggja Njarðvíkingu hér sigurinn eða hvað? Er hann að tryggja þeim 5. sæti hér? Gerir það. Hér flautar dómarinn til leiksloka hjá okkur. Og við þökkum kærlega fyrir okkur og komum næsta leik eftir smástund. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa.
Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Já, við erum farin hér af stað með næsta leik. Þetta er leikur Grótta Björgvin Brimi á móti Haukar Einar Karl. Og við erum að fara hér í leik þriðja sætið í japönsku deildinni. Við erum hér með leikmannaskýrslu fyrir lið Grótta. Gróttu, afsakið, ekki Grótta. Það býðum aðeins með það hérna, eru þeir að koma, skoti, þessi framhjá, já. Það er númer 3, Baldur Ingi, Bjarni, númer 22, Guðmundur Daði 11, Gunnlaugur 23, Kristófer í markinu, Magnús Ingi númer 9, Magnús Þorvalds númer 15, Stefán Ólafur 14 og Víkingur númer 14. Það er hérna kemur aukað boltanum í burtu. Já, afsakið þetta, við vorum að fá þarna leikskýrslu frá einum pabbanum, en við erum hér í bronsleiknum, eins og ég segi, í japönsku deildinni. Hornspyrna hér held ég sem að Gróttu menn eiga. Kemur boltinn hérna inn á teiginn, koma sér í burtu, þá geta Haukar sótt hratt hérna, en vel varð þarna Gunnlaugur númer 23 og boltinn hérna inn á teiginn og setja fyrir, en vel varð þarna í markinu. Kemur hérna langur fram. Bara þetta hérna. Tveir hérna, númer 14 hjá Gróttu. Það býður nú við Haukar að sleppa hér í gegn. Skotið er glæsilega varið. Kristófer í markinu varði þarna, hann bara sloppinn í gegn. Spurning hvort það hefði ekki þurft að henda markverði beggja liða helst bara í vesti, en það er annar mál. Kemur boltinn hérna og bolti aftur fyrir, markspyrna frá marki Gróttumanna. Já, annar er minni og hinn hávaxnari hérna, númer 14 segir skýrslan. En reynum okkar er best að sjá hver er hvað hérna. Og það sendi ykkur frá Bjarni hérna, ætlaði að reyna að finna félaga sinn. Og þá er það Magnús aftur á Bjarna og Bjarni setur boltan inn fyrir hérna, þeir eru að sleppa í gegn hérna, hvað gerist?
flott útlaup þarna í markinu hjá markverði Hauka. Nær að tækla hennan í burt á seinustu stundu. Þá það kemur bara skot hérna látt út á velli, þetta skot rétt fram hjá markinu, fínasta tilraun. Baldur Ingi reyna þarna skotið. Boltinn hérna skiptist hérna liðin á að vera með bolta núna. Flott hérna, lætur hann bara fara, ætlar að ná honum með flottu varnarleikur líka. Baldur Ingi vinnur boltan. Þá geta Gróttumenn komið en varnarleikurinn öflugur, spyrna þessum langt fram en Gróttumenn fljótir á boltan aftur. Koma Hauka menn. Kemur bara hér skoti hérna, láta hann Þorvaldur sýnist með standa aftan á honum, 28. Var hérna í gangi á Gróttu, var smá stopp þarna, mittis einhver. Kemur sem boltinn hérna inn fyrir, spila svo vel hérna, Gróttumenn skjóta og boltinn rétt framhjá óheppinn. Magnús Þorvaldsson hérna með þessa tilraun. Fekk sendinguna hérna, sýndist mér frá nafna sínu Magnús Inga. Þeir eru saman hérna frammi, 15 og 9. Magnús hérna 2. Hvað er betur en að vera með 1 Magnús í liði? Það er að vera með 2. Ég get sagt ykkur það. Nú koma Gróttuleikmenn, Magnús og Magnús. Magnús aftur og Magnús. Og hann slepp í gegn hérna eða hvað? Kemur síðan skoti hérna utan af velli en þessi bolti framhjá. Fín tilraun þarna hjá Bjarna. Þá kemur spretturinn hérna upp vinstri kantinn. Fínt varnarleikur þarna, Baldur. En kostar framhjá honum þarna leikmaður númer 3 hjá Haukum. Þá koma hvað er boltinn hérna fram og tilbaka og Hauka menn á honum núna. Magnús sendir hann hérna og síðan kemur bróngu bolti fram hérna. Magnús Ingi að sleppa í gegn eitthvað en frábær varnarleikur og hornspyrna sem Gróttumenn eiga. Kemur boltinn hérna. Kemur boltinn hérna inn á teginn. Þessi er á fjær og skotinn. Þessi er rétt yfir, frábærlega framkvæmt hornspyrna, óheppnir. Guðmundur Daði, flott spila Guðmundur Daði aftur. Ætlar að finna hérna, myndi ég halda Víking. Býtur nú boltinn hérna kominn inn á teginn, hvar endar þetta? Ætlar að henda sér fyrir þetta í markinu, vel gert. En þetta er ekki búið. Þá er það Magnús Þorvald á Baldur. En Haukar komast inn í þetta og geta þeir svo trætt hérna, búið að liggja þess á Haukum. Þá er það Baldur Ingi, situr hann þarna. Þetta er flott spil, hann er að sleppa í gegn hérna með skoti og þessi er í markinu. Glæsilega gert. Og
Gróttumenn komnir yfir, ég sá ekki hver það var sem að átti skotið. Getum reynt að sjá það hérna í endursýningunni. Sérðum boltinn hérna. Kemur hérna og glæsileg sending. Og skotið. Og Gróttumenn komnir hér í 1-0. Sjáum að kemur hérna og fagnar. Í myndæluna skemmtilegt. Það var leikmaður númer 11, get ég sagt ykkur. Það Guðmundur Daði sem skorar. Já, virkilega vel gert hjá honum. Þá koma Gróttumenn hérna. Komnir á boltan aftur. Og barátta hérna. Og hvernig þetta? Þetta ekki búið eitthvað. Enda með boltan hérna Magnús. Og Magnús vinnur innsparkið. Baldur Ingi með skotið og fer þarna í markaskoraran Guðmund Daða, en vel vakað í markinu. Fljótur að handsama þennan. Innsparkið hér sem Gróttumenn eiga. Setur hann hérna tilbaka og missir hann aðeins frá sér þarna. Myndi halda að þetta væri Stefán Ólafur. Og hann með boltan hérna. Með 14. Kemur boltin hérna fram. Hára Guðmundur Daði. Reynir skotið en henda sér fyrir þetta í vörninni og komur svo síðan aftur fyrir hornspyrna sem Gróttumenn eiga. Já, 11 mínútur hérna verða búnar og staðan 1-0 fyrir Gróttu. Já, boltinn hérna út af svæðinu eða bara. Boltinn fundinn. Og getum við tekið hornspyrnuna. Kemur hornspyrnan hérna. Boltinn inn á teiginn. Og þetta glæsilega gert. Og þeir skora. Baldur Ingi að skora. Glæsilega framkvæmt hornspyrna. Sjáum þetta hérna aftur. Kemur hornspyrnan hérna aðeins út í teiginn og fjær. Og hann bara smellur honum í fyrsta. Sjáum þetta vel gert. Þá koma Haukamenn. Boltinn hérna út af. Innsparki hérna og Gróttumenn að komast í gegn hérna eða hvað. Nei, hann stígur ofan á boltan opinn. Þá geta Haukamenn komið. Og koma leikmenn Hauka. Geta þeir sótt hérna. Ætla að setja hann fyrir á félaga sinna. Ennþá með boltan eða hvað. Barátta. Já, innspark sem Gróttumenn eiga. Já, Hauka komast inn í þetta. Kemur sem bara skot hérna, láta þennan velli, en þessi aftur fyrir endamörk og markspyrna frá marki Gróttumanna. Kristófer tekur þetta, fljótur að taka þetta. Kemur sér hérna út til hægri. Kemur sér hérna langur fram. Skota marki bara hreinlega, en þessi framhjár Baldur Ingi. Góð tilraun hérna. Það var það Gróttumenn sem eru komin aftur á bolta. Sér kemur bara skot hérna látt utan á velli. Hann verið í slána, þetta ekki búið eða hvað? Jú, glæsilega gert. Náði að slá þennan í slána og ná honum í tilraun 2. Kemur síðan hérna langur fram. En Gróttumenn fljótir að komast á boltan. Mínúta hérna eftir þessu fyrri hálfleik.
kemur boltinn inn á teiginn og þessi endar í netinu. Já, annað markið úr hornspyrnu og það er Guðmundur Daði sem held ég að skora sitt annað markið í þessu leik. Glæsilega gert. Og staðan hérna orðin skyndilega 3-0. Kemur hérna langur fram frá Haukamönnum en þessi bolti út af. Einsbergi þessi Grótta fara bara sjálfir og koma sér með boltar hérna upp og vinna hornspyrnu, já, búin að skora úr 2 hornspyrnum, er greinilega búin að æfa hornspyrnuna vel. Spurning hvort ég geti nýtt sér þetta hérna. Kemur hornspyrnan og þessi bolti í gegnum alla pakkan og aftur inn í teiginn. Hvað endar þetta? Komið sér burtu núna og dómarinn flautar hérna til hálfleiks. Ætlum að taka okkur skamma pásu. Leikurinn farin hér í ganga aftur. Seinni hálfleikurinn í þessum leikum. Þriðja sætið í japönsku deildinni. Kemur innsparki hérna. Koma þessi í burtu. Og Gróttumenn með skoti hérna. Þessi bolti aftur fyrir. Boltinn, já, fer hérna á milli manna og stoppa leikinn, höfuðmeiðsl.
Kemur boltinn hérna fram, eru Haukar að sleppa í gegn hérna eitthvað, nei, flottu varnarleikur. Baldur. Haukar með innsparki hérna, geta þeir sótt hérna, eins og sleppa í gegn eitthvað, nei, aftur góðu varnarleikur, aftur Baldur held ég. Kemur sér langur fram hérna. Held ég Stefán síns mér. Báðir hérna, númer 14, báðir hérna. Sér kemur skot bara hérna á markið eða eitthvað. Nei, ná að poti í hérna. En já, endar í höndunum á markverði. Hauka. Sparki hér sem Gróttumenn eiga. Kemur hérna með hann upp kantinn. Já, næra pottunum síðan áfram hérna. Og sem koma Haukar þessu bara út af. Vinspark sem leikmenn Gróttu eiga. Kemur innsparki hérna. Ætlaði að koma hann hérna bara inn á tíin eða eitthvað, ég sá það ekki, en Haukamenn komast inn í þetta og geta þeir sótt rætt hérna. Já, flott spil hérna. Og þetta ekki brot, jú, brot á rétt. Krækir hérna óvart á aðeins í mannin, óvilja verk. Aukaspyrnan hérna og spyrnir þessum bolta bara fram völlinn, en hún á að henda sér fyrir þetta. Gundur Daði gerði vel þarna. Þá koma blákralli Gróttumenn, kemur langur bolti hérna fram. Já, spila vel hérna, flott spil, kom sér menn yfir, glæsilegt spil og síðan ætlar hann að skjóta hérna, hittir ekki boltan óopinn. Já, sýnst þetta að vera Magnús Ingi þarna sem að fekk boltan hann að hægra megin, ætlaði að mynda skotfótinn en hittir hann ekki almennilega. Kemur síðan hérna boltinn fyrir, en flottu varnarleikur, þetta ekki búið. Boltinn að rekka hérna í gegn, en vel vakandi í markinu hérna og fljótur að handsama hennan. Já, sýnst þetta að vera Bjarni sem var að sleppa hann í gegn. En þá koma Haukar, þeir eru að sleppa hér í gegn, eða hvað? Það nýtt sér þetta eitthvað. Flottu varnarleikur, Haukar ennþá með boltan þó. Já, fer hérna yfir á vinstri löppina og kemur sér bara með skotið, en sendingun í teig, hvað endar þetta? Já, nær síðan að skjóta hérna, en henda sér fyrir þetta. Varnarmenn Gróttu, gera vel. Kemur síðan bara aftur fastu bolti hérna. Haukamenn að reyna að svara hér, þeir eru að fara að fá skora mörk. 10 mínútur, eða 9,5 eftir að þessu, staðan 3-0 fyrir Gróttu. Og eru að sleppa í gegn hérna, næri þessum bolta, en glæsilega gert þetta í markinu. Bjarni afturlast í sloppinu hann í gegn, en hann búinn að vera öflugur í markinu. Boltinn hér berst út, það var það Gróttumenn, en geta Haukamenn sótt hratt hérna eitthvað. Gera vel, varnarmenn Gróttu og spila sig hérna í gegn. Og það er að sleppa í gegn, Bjarni með skoti og Bjarni skorar. Já, já, glæsilega gert þarna hjá Bjarna. Staðan orðin 4-0, las ekki. Sjáum þetta hérna aftur, vinna boltan hérna. Kemur síðan með skemmtilega gappringu hérna og setur síðan boltan inn fyrir og Bjarni skýtur og Bjarni skorar. Glæsilega gert og staðan já, hér orðin 4-0. Og hérna markvörður Grótta
Reyna hérna kom boltanum fram, kemur hann fram en þetta á leikmann Hauka og leikmann Hauka skítuðu bara en þetta varið í markinu, glæsilega gert. Já, kastar hann síðan hérna fram en í Haukamann en hrekkur síðan af honum og til leikmanna Gróttu, Bjarni hér. En flottu varnarleikur, spurning hvort að þeir geti sótt hratt hérna þá, já. Og þeir eru að sleppa hérna í gegn eða hvað skotið en hittar hann ekki almennilega en Kristófer í markinu búinn að vera góður. Báðir markmennir búinn að vera frábærir. Já, koma hérna boltanum í burtu. Geta þeir sótt hratt hérna eða hvað. Bjarni sendur hann tilbaka og fær hann aftur. Flott spil. Og ætla síðan að senda skalla boltan hérna inn fyrir á Bjarna en komið sér í burtu í bili. Varnarmenn, Hauka. Sparki hér, komið hann hérna upp kattinn, flottu þrýðningur og boltinn, hvað hendar hann? Ná að potunum þetta fyrir og Bjarni með boltan en glæsilega gert í markinu, næra truflan og þeir koma síðan boltanum í burtu. Glæsilega gert. Innsparki hér. Gróttu fær, sittir hann í leikmann Hauka og aftur út af annað innspark. Kemur innsparkið þetta, eða hvað, já. Sittar hérna inn á miðju á Guðmundur. Á Stefán, nei á Víking sýnist mér og Víkingur bara með boltan fyrir og þeir skora. Glæsilega gert, sýndist þetta að vera leikmann nr. 9 Magnús Ingi sem má skora þarna eftir sendingunum frá Víking. Hún þetta aftur. Búinn að flauta leikinn hér í gang aftur. Og kemur síðan langur þetta fram. Spurning hvort að Haukamenn geti nýtt sér þetta eitthvað. Bara átt að hérna. Innspark sem Haukar á. Já, pressa hérna, þeir vinna boltan hérna ofalega. Leikmann Haukar síðan kemur skoti og þetta varnarmanni og aftur fyrir, rétt aftur fyrir. Innspark. Eða hotspinna segja sem smá truflun hérna í bílinn, vorum að fá skýrslu frá FH-liðinu sem er að spila hérna eftir. Og hann mistum á þessari spyrnu hérna sem átti sér stað. Haukamenn, en þá eru Gróttumenn komnir. Bjarni með boltan hérna og Bjarni skýtur og Bjarni setur hann í skeytin. Hýlíkt skot hérna, sá ætlaði að smyrja honum hérna í skeytin. Koma Hauka og boltinn hérna fram en þessi aðeins og fastur óöpinn. Ekki nógu hraður til þess að ná þessum. Ég held að sé engin nógu hraður til þess að ná þessum. Það var það leikmenn Gróttu. Það tala ekki saman hérna. Ætluðu báðir í hann, ætluðu síðan hvorugir í hann en þessi bolti kemur hérna og endar út af. Það var það
þessi bolti hérna sparka hún bara hérna á milli í rauninni liði núna. Kemur sér hérna langur fram, kaplöp boltan, aðeins langur fyrir Magnús Inga. Þá geta Haukamenn komið hérna, þvílíkur sprettur. Geta nýtt sér þetta, kemur með sendinguna hérna fyrir markið en þeir komast fyrir þetta. Flottur varnarleikur. Þetta var hver? Þetta var Gunnlaugur held ég. 23 hérna með geggjaðan varnarleik. Og koma leikmenn Gróttu. Gunnlaugur hérna með boltan. Tekur eitt snertingu og neglir hann sérna fram. Og Gróttu með bara slepp í gegn hérna 3-2. Sendingin komast inn í sendinguna hérna. Varnarmenn Hauka og flottur snúningur. Missir jafnaði hérna en nær að koma boltanum hérna upp á Guðmund. Og Bjarni var eiginlega bara dottinn þegar hann kom með sendinguna. Og Bjarni færi síðan boltan hérna yfir, finnur Magnús og Magnús ennþá með boltan. Magnús leitar að sendingunni teiga en þessi endar í höndunum á markverði Hauka. Kemur síðan langur bolti fram hérna. Enda hvar, sá ekki hana endan í markspyrnu sem Hauka menn eiga. Mínúta eftir eða svo og þeir skora bara, fá markspyrnuna, nei innsparki hérna, taka og setja hann inn á teginn og skora. Minnka hér munin, glæsilega framkvæmt innspark hjá Haukum hérna. Og staðan hér er 4-1, eins og ég segi, mínúta eftir þessu, 5-1, afsakið. Og byrju nú við, Gróttumenn ætla bara að svara hér strax og þeir gera það, bolti bara fram og þeir skora, þeir voru ekki lengi að þessu. Og það var Magnús Ingi sem skorar. Já, valla komin úr endursýningu. Þeir skora þetta mark, gerir vel. Og staðan 2 mörk hérna á seinustu mínútu leiksins. Spurning hvort þau fá fleiri. Kemur á sprettinum hérna upp en varnarmenn Gróttu með þetta. Kemur boltinn hérna fram en vörnin hjá Haukum líka sterk hérna. Og hérna er bara áttu boltan, hvað reyndar þetta? Sé ekki hvort boltinn er fyrir kamerunni sem við erum með hérna. Og innspark sýnist með sem Haukar fá en þá flauta dómari leiksins leikinn af. Ætlum að taka okkur smá drykkjapásu og óskum Gróttumönnum til hamingju með bronsið.
hér að koma með bronsleikinn í argentísku deildinni. Svenni vardómari mættur í bílinn hjá okkur. Passa að allt fari rétt fram hér. Og þetta eru Valur 1 á móti HK Arthur Ari. Og ef við rennum hér yfir liðin þá númer 11 Kolbeinn Jensson hjá Val, númer 18 Nói Hrafn, númer 14 Hjörtur, númer 19 Frosti, 22 Birkir Henrik, númer 7 Kári, númer 10 Marcel, númer 4 Jón Darri og 17 í markinu Jóakim. Og hér leikurinn hafinn. Góð skemmtun, dömum mín og herrar. Skulum renna fljótlega hér yfir liðið hjá HK. Það númer 74 Jóhann Berg í markinu. Númer 3 Jón Tryggvi, númer 6 Patrik Máni, númer 11 Marino. Býðum við, hér koma Valsmenn upp hægra megin og skotið og þessi rétt fram hjá markinu. Númer 6 var það Patrik Máni, númer 11 Marino, 16 Breki Freyr, númer 17 Kristoffer Aron, númer 26 Fannberg og 96 Valur Ari. Og hér sendingin fyrir. Það Valur sem með hann hér inn á tegnum, vel varist hjá Kolbeini. Hörku barátta hér. Hákaðinga missa þennan hér út af. Smá vindtruflanir hérna. Ég kamerunni líka í smá stund, menn hefur verið að laga inni. Hér koma Valsmenn. Og hvað hér? Ekki neitt, en samstuð. Samstuð hér milli tveggja manna. Smá stopp hér. Það Jóakim hérna meiddi sig eitthvað aðeins. Kominn á fætur. Já. Kominn á fætur hér. Og dómarinn droppar hér boltanum. Valsmenn komið á stað aftur og bakgrinding hér hárrétt. Breki ítir hana í bakið á, sýndist að vera Marcel sem fékk grindinguna hana. Já, hann hefur meitt sig eitthvað hér. Já, hvort það stíði á hann eða stíði sig þarna allavega. Fann hann fyrir þessu. Getum við byrjað hér aftur. Langur bolti hér fram. Og boltinn hér á myndatökumaðurinn minn kominn aftur. Þá segjum við bara game on. Kemur boltinn hér fyrir og Jóakim með þetta, snöggur að koma þessu svo í leik hér. Og Kári kominn hérna inn á teiginn og skotið og þessi í netinu. Kári að skora hér fyrir Valsmenn. Frábærlega gert, skallar hann hérna
yfir varnarmenn HK. Tekur hann svo sjálfur og leggur hann í netið. Valsmenn komnir hér yfir. Hann skiptir bolta hér. Það komið aftur í gang hérna hjá okkur. Langur fram hjá HK. En vel gert hjá Birki hérna í vörninni. Skallar þetta frá. Innspark hér. Og sendingin inn fyrir en aðeins og langur skemmtileg hugsun hann hjá Valara. Ætlaði að stinga honum hann inn fyrir á Kristoffer. En það gekk ekki. Og Jóakim fer bara hér sjálfur á stað. Já, já. Og Kári er í baráttunni. Fannberg sýndist mér að vera. Hér er Kári og Fannberg aftur. Hörku barátta hér. Já. Alvöru barátta hér. Koma Valsmenn aftur en vel hreinsað þarna hjá Jóhanni í markinu. Sjáið baráttuna hér, Valur. Enda með boltan hér, gerir þetta vel. Kemur honum hér yfir. Á Breka sem sendir hann aftur á Val. Það er Kristoffer. Hann hér fyrir utan með skotið en Jóakim með þennan. Jæja. Jóakim með langan hér fram. Kári hér í baráttunni. Kári með hann hér. Flott vörn hérna hjá Fannberg. Peysutúr hérna hjá Patrik. Há rétt. Og boltinn hér inn á teiginn en vel gert hjá Jóhanni fljótur að koma hann svo í leik hér. Og Kolbeinn hreinsar í burtu. Innspark hér en Valsar koma sér fyrir þetta. Hagnaði beitt hér og hér bara skotið. Það er framhjá var þetta ekki Breki, sýndist mér, jú. Og það var langur hér sem að Jóakim sendir hann í raun bara á Jóhann. Boltinn hér á Kristoffer. Sjáið þið baráttuna hér. Patrik var við það að sleppa hann upp kantinn. Góður varnarleikur hjá Völsurum. Það var Kári. Ákveðingar vinnan hér og hér er tækifæri 3-3. Kemur inn á teiginn en frábær varnarleikur. Ennþá meðan, þetta er ekki búið. Skotið en það er varið. Marino með skotið hana. En Jóakim sá við honum hana. Og þessi leikur hér bara út af. Og Patrik tekur þetta hér. Patrik
gerir þetta vel, setur hann tilbaka á Jóhann og HK-ingar stilla hér upp. Og næstu búinn að stinga Kristófer hann í gegn. Það var það Birkir. Fyrir Valsara og Hjörtur. Hjörtur ennþá með hann eða hvað? Nei, komast inn í þetta. Fannberg sem gerði það, þá var það Kristófer. Það var að tækifæri hinum megin og þeir eru að sleppa hér í gegn. Marino komin inn á teiginn. Skotið og þessi er í netinu. HK að jafna hér metin. Marino, frábært skot og staðan orðin jöfn hérna hjá okkur. Þvílíkur leikur sem við erum að fá hérna. Leikurinn kominn hér aftur í gang hjá okkur. HK búið að vinna hann hér. Marino setur hann tilbaka. Fannberg. Síðan er það hér Valur á Marino. Marino og Kristófer. Missir hann aðeins svo langt frá sér en HK fljótur að vinna hann aftur. Það var það Jón Tryggvi. Já, hann er dreginn hér niður af Jóni Darra. Nafna sínum. Jón Tryggvi taka þetta sjálfur eða hvað? Kristófer ætlar að taka þetta skotið. Það er hliðinni til Kári í kapphlaupi hér við Fannberg. Og Fannberg hreinsar þetta hérna í innspark. Valsarar hér. Frosti missir hann og þá er tækifæri. Valur kemur hér, setur Kristófer inn á teiginn og skotið er rétt framhjá markinu. Kristófer komin í kjörstöðu þarna en setur hann framhjá markinu. Langubolti hér fram. Fannberg skallar þetta í burtu. Innspark sem Valsarar eiga hér. Það er Frosti. Setur hann á Bjarka. Birki fyrirgefiði. Og Frosti missir á honum hann. Kristófer kemst inn í þetta hér, heldur hann þessu inn á. Gerir það inn á teiginn og skotið er rétt framhjá Vass og skotið hér frá Val. Og hann er að skora. Valur Ari er að skora hér. Fyrir HK. Kemur þessi í 2-1 fyrir HK. Langur hér fram. Jón í barðunum við Kára hérna. Og það er Valur á Fannberg. Og er það Marino. Kristófer. Koma HK-ingar aftur. Valur á Marino sem kominn hérna inn á teiginn. Boltinn fyrir og endar aftur hérna hjá Val en frábærlega varið hjá Jóakim í markinu hér.
líf í þessu. Ára Marino á Val. Valur heldur hér áfram, kominn inn á teginn með skotið og þessi í markinu. Jóakim misreiknaðir flugið þarna á boltanum og Valur að skora aftur. Staðan orðið 3-1 núna fyrir HK. Þá koma Valsmenn. Frosti setur hann hér upp. En HK-ingar koma sér inn í þetta. Fannberg skallar þetta út að baráttan hjá honum að Kári í þessu leik búin að vera rosaleg. Það var það Hjörtur. Á Jóakim. Og síðan Frosti á Birki. Vel spilað. Og HK komast inn í þetta hér. Marino með skoti framhjá markinu. Markspinna hér eða hvað? Nei, hálfleikur. Við ætlum aðeins að ná okkur niður hér og komum með spennandi seinni hálfleik bronsi hér í argentísku deildinni eftir örskamma. Við erum komin hér í gang með seinni hálfleikinn, bronsleikur Argentínu. Aukaspyrna hér sem
Hákáinga fá Kristoffer. En þá meðan hér setur hann á út af kantinn. Og það er svo Óli aftur hér meðan Kristoffer. Skoti frá Jóni Tryggva rétt yfir hérna á hörku skot. Þarna engin nema Jón Tryggvi. Koma HK. Valur. En þá meðan hér. Og skotið næst búinn að missa hann inn Jókim. En heldur honum hana, kemur svo með langan hér fram, Fannberg með þetta. Kolbeinn hann í baráttunni. Þá er það Jón Tryggvi. Og kemur Frosti. En þá með hann hér á kantinum og setur hann á, er þetta ekki Hjörtur inn á teignum, hvar endar þetta? Vítaspyrna. Vítaspyrna sem Valsarar fá hér, rifið niður í teignum. Og geta minnkað hér muninn. Og skotið er framhjá markinu. Og uppinn hann að Frosti. Og sjáum við baráttan hér á aukaspyrna, það er hárrétt. Það er Valur á Jón Tryggva. Hann á Fannberg. Og þá er það Kristoffer sloppinn í gegn en frábær varsla hjá Jóakim og skotið síðan hér fram hjá markinu. Óuppinn hittir hann ekki nægilega vel. Frosti. Tækifæri fyrir Valsara hér. Flotti snúningur en Valur vinnur hann af honum hana. Og Valur ennþá með hann. Hangir í honum hana Jón Darri. Og Valur setur hann á Jón Tryggva. Fer í skoti rétt fram hjá markinu. Kristoffer og Valur og Kristoffer sloppinn í gegn og hann er að skora hér 4. markið fyrir HK. Flott samspil þarna hjá HK-ingu sem eru að koma þessu í 4-1 hér. Frosti á Jón Darra, nei á Hjört og á Kári með skotið. Fannberg hensi fyrir þetta.
Kári búinn að vinna hann aftur. En vel gert þarna í vörninni hjá HK. Og koma Valsmenn Frosti. Ætlar að setja hann á Kolbeinn, það gekk ekki. Koma Valsmenn, Jón Darri. Og svo langur hér fram völlin. Koma Valsmenn hinum megin, Hjörtur kominn inn á teiginn með skotið, það varið hjá Jóhanni í markinu. Hörku barátta hér, það var að Patrik setur hann á Val. Hann með sendinguna fyrir en vel gert hjá Frosta í vörninni, þá er það Kári. Kári tekur hér á ráðs en Fannberg sér við honum. Koma HK. Boltinn hér fram. Og hornspyrna hér. Og skotið en það varið hjá Jóakim í markinu. Langur hér fram. Kári í baráttunni við Fannberg enn eina ferðina. Og vel varið þarna. Og boltinn hér spila stutt. Og Jóakim. Boltinn hér út af. Valur. Og Jón Tryggvi en Kári vinnur boltan hér. Koma Valsarar. Frosti en þá með hann hér og kemur honum inn á teiginn en Fannberg kemst fyrir þetta. Þá er það tækifæri hinum megin. Patrik með skotið en þessi er framhjá. Það var Jón Darri. Á Birki, nei. Jú, vinnur hann aftur hér, vel gert. Og Kári. Og Jóakim nær þessu. Og Kári næstu búinn að ná að snúa hann af sér. Breka. Og Kristófer fer bara í skotið. Frábærlega varið hjá Jóakim. Kemur hornspyrnan. Inn
inn á teginn en yfir allan pakkan. Kemur Frosti. Ennþá með hann hér. Koma Hákvæðingar aftur. Og þessi í stöngina og inn. Já. Hver átti skotið hérna? Sá það ekki, var það Kristófer? Ég er ekki viss. Frábært skot þarna. Já, stöngin inn. Það er alvöru. Koma Valsarar hér. Skipta hérna yfir á Kolbeinn. Hann á Nóa. Hann missir hann aðeins svo langt frá sér hér. Kristófer. Og komast inn í þetta hérna. Hjörtur gerir það. Kristófer. Alvöru barátta hér. Og Jóakim kemur sér á Kára. Og aukaspyrna hér. Skotið, frábærlega varið hjá Jóakim. Kemur spyrnan á fjær, Birkir skallar þetta frá og Kristófer síðan framhjá. Og Kristófer kemst hérna inn í boltan, góðinn inn á teginn með sendinguna og skotið en frábærlega varið hjá Jóakim. Patrik átti skotið þarna. Vinnan hér svo aftur. Brot á bakgrindingana. Frosti með hann hér inn á teginn. Og Birkir í baráttunni hana en það er enginn með honum hana. Og Kolbeinn setur hann bara hérna til baka á Jóakim. Kári hérna í baráttunni. Og Nói inn á teginn og þessi af Marino. Og aftur fyrir hornspyrna. Hérna hornið á fjær og Birkir með skallan. Og Marino hreinsar þetta svo hérna. Og Kristófer sloppinn hér í gegn. Hvað gerir hann hér? Skotið en glæsileg varsla hjá Jóakim. Hún eiga er nokkra stórkostlegar í þessu leik. Alveg geggjaðar og skotið og það er varið. Birkir á Frosta. Frosti hérna ennþá með hann. Setur hann á, er þetta ekki Nói? Sýndist það, já. Og hér flautar dómarinn til leiksloka hjá okkur. HK vinnur 5-1 sigur og þar með bronsið í argentísku deildinni.
Þökkum báðum liðum hér fyrir stórkostlegan leik og komum eftir augnablik með þann næsta.
Já, þá erum við komin hér í loftið eftir þjóðsöng Íslands. Úrslita leikur japönsku deildarinnar á N1 mótinu 2026 er að fara að hefjast og þetta er viðureign milli FH Kjartans Kára og Stjörnunnar 8. Þetta er risastór stund fyrir strákana að spila hér á N1 mótinu til úrslita og upplifa það að standa og syngja þjóðsönginn og hér er þetta farið í gangi hjá okkur. Úrslita leikurinn er farin í gang en það virðist hérna herru, við erum bara strax komið með mark hérna. FH-ingar skora. Já, það er verið að laga hana bilunum í útsendingu og FH-ingar að skora. Sýndist þetta, var þetta ekki, hún var að reyna að græja útsendinguna en þetta var ábyggilega Gummi númer 85, held ég alveg pottþétt. Já, við erum dottinn hér inn aftur, komin aftur live. Duttum hérna aðeins út í byrjun, byggjumst inn þar afsökunar á þessu. En 1 mínúta að verða liðin hér og FH-ingar komnir yfir. Við erum með skýrsluna hjá báðum liðum og ætlum að renna hérna yfir hana. Það er hjá FH númer 87 Gummi, númer 77 Hilmar, 79 Arnór, 97 Aron, númer 1 Gabriel, 19 Aron Einar, númer 91 Magni Freyr og 8 Sindri Þór. En býðum aðeins, FH-ingar að koma hérna eitthvað, nei, flottur varnarleikur. Og FH-ingar ná honum hérna með skotið, en þessi framhjá markspyrna. Þá rennum við hér yfir lið Stjörnunnar. Það er númer 94 Pétur Geir, númer 16 Benedikt, 12 Elías, 8 Aron, 14 Valdimar, 42 býðum með skotið hérna, já, ok. 42 Markus, 1 Orri, 34 Viktor, 14 Alexander og 34 Patrekur. En þá koma FH-ingar hér grimmir. Og Magni með boltan hérna fyrir upp kantinn. En Stjörnumenn koma sér burt í bili, þetta er ekki búið en. Já, flottur hérna snúningur og glæsilegur varnarleikur hjá Stjörnunni. Baráttan mikil hérna. Og koma að geta Stjörnumenn komið hérna en flottur varnarleikur. Pétur Geir gerir vel hérna, kemur þess áfram. Baráttan hérna. Viktor tapar nú hérna en innspark sem Stjarnan á og ekki fljótur að taka þetta. Kemur síðan boltinn hár hérna og í burtu. Og annað innspark sem Stjörnumenn fá. Boltinn þarf að vera alveg á línunni. Ekki alveg rétt stilt upp þarna boltinn. Það kom í gang hérna, setja boltan hérna inn á miðjuna. Og barátta hérna, skemmtileg barátta. FH-ingar á boltanum núna, kemur með alltaf að finna félag sinna inn á miðju. En frábær varnarleikur hérna hjá Stjörnunni. Og geta Stjörnumenn komið hérna. En FH-ingar hlútur á boltan og glæsilegur varnarleikur hérna hjá Stjörnunni. En missa boltan hérna, þá er FH-ingar ætla að fara að munda skotunarna Aron Einar. En varnarleikurinn góður hjá Stjörnunni. Geta Stjörnumenn komið hérna og reynda að sækja. Já, flott spil hérna. Já, ætla að koma boltanum hérna inn á miðjuna. Ætla að finna hérna Benedikt, sýndist mér, en sendingin hitti hann ekki. Já, frábær Pétur Geir með flotta varnarleik hérna fyrir Stjörnuna. Þá kemur boltinn hérna fram völlin, en varnarleikur er góður. Já, ætlum við að koma með hann langan og heppnast hérna. Þá eru FH-ingar að sleppa í gegn hérna eða hvað.
Skotið með vinstri og þessi í netinu. Aftur það Gummi sýnist mér sem skorar. Og F-fangar hér komnir í 2-0. Og sjáum þetta hérna aftur. Fær hann hérna og skorar og komið F-fangum í 2-0. Já, komið hér í ganga aftur hjá okkur. Stjörnumenn spila honum hérna inn á miðju. Baráttan gríðarleg. Og kemur fastur bolti fyrir markið en þessi bolti of fastur. Og fer bara aftur fyrir endamörk. Mark spillan frá marki Stjörnunar. Þetta vera Orri hérna í markinu. Kemur með langan bolta fram hérna. En Gabriel kollegas í markinu hinum megin. Kemur með langan bolta frá líka. Stjörnumenn hreinsa. Geta Stjörnumenn komið hérna hvað. Hann að sleppa í gegn hérna hvað með skoti. En þetta fyrir að varnarmanni og aftur fyrir skoti hérna hjá Valdimar. Þeir henda sér fyrir það, eða þeir eru tveir hérna númer 14, annarkvort Valdimar eða Alexander, sá ekki hvor það var. Kemur síðan boltinn hérna inn á teginni, skallið í burtu, F-fangar, Stjörnumenn halda það sinna á. En boltinn hérna aftur fyrir endamörk, markspyrna frá marki F-fanga, kemur með boltan hérna inn á miðjuna. Og kemur síðan fastur bolti hérna uppkattinn og fastur, þetta innspark sem Stjörnumenn fá. Já, spila hérna tilbaka Stjörnumenn, kemur síðan hérna langur fram. Fanga komast inn í þetta. Magni sýndist mér að vera sem að náði að komast inn í þetta en Stjörnumenn á boltanum með þá. Það var það Elías. Elías ætlaði að finna hérna Markus og gerði það en Markus ætlaði hérna að skipta kanta en F-fangar komast inn í þetta en út af innspark sem Stjarnan á. Hann fer bara sjálfur, kemur sér með boltan inn á mið, ætlaði að koma með boltan hann fyrir en F-fangar komast fyrir þetta og spilna sér í burtu. Já, hörku fótboltaleikur sem við erum að fá hérna, grimmdin og baráttan, gríðarlega skemmtileg hérna hjá strákunum. Og þessi bolti út af óheppinn innspark sem F-fangar á, það var Hilmar með innsparkið. Hilmar þarf að endurtaka þetta innspark, lyftur hann hérna upp fyrir hné, það er bannað. Já, spila þessum tilbaka bara hérna. Og missa síðan boltan út af hvað, nei, hann var ekki farinn að, jú, dómarinn segir hann sé farinn, Stjarnan á, innsparkar Stjarnan fær. Sýnist að vera Elías hérna sem tekur þetta innspark. Og koma hérna, skipta boltanum yfir kant. Stjörnumenn grimmir hérna en F-fangar vinna boltan, sendingin aðeins fyrir aftan hann og geta Stjörnumenn snúið vörn í sókn. Heldur boltanum inn á, þessi bolti var ekki farinn, hárétt. F-fangar á boltanum en sitja hann út af hér. Spark Elías aftur sem tekur þetta. Já, fyrir hérna, setur hann í F-fang og aftur út af. Annað spark sem Stjarnan fær, já, þá er það með boltan hérna Stjörnumenn en F-fangar komið sér burtu. Elías var að íhuga að halda honum inn á hvað láta hann sig að fara bara út það til þess að fá innsparkið. Hann hérna. Já, fann að segja strákunum hvað boltinn er, fór undir bílinn og kom hinum inn út. Og þá er það Stjörnumenn, þá er það prjóna setni í gegn eða hvað. Glæsilegur sprettur hérna hjá Valdimar. Vinna hér hotspinnu. Hotspinna hér sem Stjörnumenn fá. Kemur hérna inn á teginn og fjær. Þeir eru tveir þar en hittir boltan vel en rétt fram hjá markinu. Benedikt hérna
sem lúrði á fjærstönginni. Nálægt í að ná að setja þennan í netið og minnka muninn. Kemur útspark hér frá marki F-fáinga. Hilmar ætla að finna Gumma markaskorara þarna og með boltar hér og hann setur hann hérna inn fyrir ára Hilmar aftur. Hilmar sloppinn í gegn eða hvað? Hilmar með skoti og Hilmar er að skora. Já, stórglæsilegt. Gummi þarna með sendinguna inn fyrir á félaga sinn og Hilmar að skora. Sjáum þetta hérna aftur. Kemur sendingin þarna inn fyrir og Hilmar sloppinn í gegn, skorar. Glæsilega gert. Og staðan hér orðið 3-0 eftir 10 mínútur. Þá koma Stjörnumenn. Geta þeir svo trætt hérna? Nei, frábær varnarleikur. Og þá er það Gummi með flottan snúning, glæsilegu varnarleikur hérna. Elías fljótur tilbaka og nær þessum. Og er það hornspyrnan sem FH á. Kemur hornspyrnan hérna, taka hann á stutt. Og fær hann aftur hérna út í horni. Kemur síðan með boltan hérna en missir hann. Stjörnumenn komast inn í þetta en FH fljótur á boltan aftur. Og þá er það Aron Einar og Aron Einar finnur Gumma og Gummi er að skora. Já, Gummi að skora hér 3. markið sitt. Og koma F-fáingum í 4-0 endursýningin hér og markið glæsilega gert þarna hjá F-fáingum. Þá er það leikurinn hér kominn aftur í gang. Þetta er nú við. Já. Innspark. Sem F-fáingar eiga. Já, duttum aðeins þarna út aftur. Biðjumst afsökunar á þessu. Eitthvað að stríða okkur hérna á versta tíma. Úrslitaleikirnir eru í gangi. F-fáingar koma þessum í burtu. Já, Hörku sprettur hérna upp vinstri kantinn, vinnur innspark fyrir Stjörnuna. Stjörnumenn, góður varnarleikur þarna hjá F-fáingum. Spurning hvort að Stjarnan nú hér að minnka muninn fyrir hálfleik. Það værist, þeir eru að sleppa hérna í gegn eða hvað? Skotið, vel varið. Markus þarna sýndist með slepp í gegn. En þetta er ekki búið. Stjörnumenn hérna með boltan en flottu varnarleikur þarna. Aron Einar með varnarleikinn hérna. Stjarnan hér. Já, á rétt brot þarna. Brot hjá Alexander. Á að setja alla inn í og koma þessum í 8 marki. Kemur boltinn hérna, en F-fáingar komast inn í þetta. Kemur sem boltinn hérna aftur, áleiðis inn í. Og já, frábær varnarleikur hérna hjá F-fá, geta F-fáingar keyrt. Magni, en frábær varnarleikur hérna. Markus kemur hérna fyrir Stjörnuna og flott spil hérna. Það
Elías reynir bara skotið þarna en hann er með þetta í markinu. Gabriel. Koma F-fangar. Og býttu nú eru þeir að sleppa í gegn hérna eða hvað? Nei, frábær varnarleikur þarna. Viktor, aftasti maður í vörninni á Stjörnunni sem að redda þessu. Viktor hér með boltan, Viktor kemur svo fram. ætlaði að finna þarna félaga sinn Elías. Og þá kemur Elías fyrir Stjörnuna. Hann er að sleppa hér í gegn eitthvað. Hann er með skotið en þessi bolti framhjá óöpinn. Já, skotið framhjá. Markspyrna frá markinu og þá er búið að flauta hér til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur snögga pásu. Já, seinni hálfleikurinn hjá okkur kominn í gang. Staðan hér 4-0 í þessum úrslitaleik í japönsku deildinni. Og byrja á að sparka hér boltanum aftur fyrir innspark. Nei, markspyrna afsakið. Já, verða að laga hérna aðeins. Myndalinn var að reyna að stoppa þetta frjósi svona, það er leiðilegt. En Stjörnumenn koma með boltan hérna inn á teiginn. En FH komast inn í þetta sem er skot hérna, vel varið, boltinn hrekkur út í teiginn og skotið og það er mark! Það er mark, FH-ingar að skora. Og það var leikmaður númer 29 hjá FH sem skoraði, Liam. Hann er ekki hér á skýrslu hjá mér en hann var inn á vellinum og skoraði, númer 21 Liam. Og staðan hér orðin 5-0. Heldum við hér áfram, Stjörnumenn hérna með boltan en fangar vinna hann. Geta þeir komið hérna upp öllin, glæsilegt spil, snúningurinn og skotið en komast fyrir þetta skotið síðan aftur hérna og vel varið. Nei, ég held að hann hefði slegið hann til hliðar en boltinn greinilega bara framhjá. Markspyrna frá marki, FH. Já, spila hérna stutt. FH-ingar. Og FH-ingar komast hérna inn í þetta, eru þeir nei, frábær varnarleikur hérna. Og Stjörnumenn, geta þeir snúið sig
hér vörn í sók og reynt að koma framar á völlin. F-fangur komast inn í þetta, koma F-fangur hérna glæsileg sending en frábær vörn. Þetta er ekki búið eða hvað, F-fangur með boltan hérna og skotið en koma sér fyrir þennan innspark sem F á. Tóku það þarna og fóru sérna aftur að F-fangur út af innspark sem Stjarnan átti hérna. Og koma boltinn svolítið út af hérna þessa stundina hérna við endalínuna. Innspark sem F-fangur á eiga. Kom hún hérna inn á og Aron hann var með boltan. Stjarnan getur komið hérna fljótt. Þá er það Viktor ennþá með boltan, frábær varnarleikur hjá F-fangum. F-fangar að koma klárir hérna, eða klárari eins og staðan er. Og þá er það sendingin hérna yfir hjá Benedikt, finnur Viktor en Gummi komin í vörnina núna hjá F-fangur kemur með hann fram og hann er að sleppa hérna í gegn eða hvað, glæsilegi taktar, hann er ennþá með boltan, leggur hann síðan hérna til hliðar og skotið, henda sér fyrir, þetta er ekki búið, skotið síðan hérna, en þessi rétt fram hjá markinu. Hilmar, hotna fyrir F-fá, nálægt í að setja mark. En þá koma Stjörnumenn, flott spil hérna hjá Stjörnunni en vantaði bara mann hérna til þess að ná klukka boltan og það Stjarnan Valdimar ennþá með boltan hérna, góður sprettur. Valdimar ennþá með boltan og sér skýtur Valdimar bara þessi er inni. Já, frábær sprettur hérna hjá Valdimar. Búinn að vera með boltan hérna heillengi, sjáum við aftur endursýninguna á þessu hérna. Valdimar hérna með boltan, kemur smá miskilningur hérna, Valdimar nær bara í hann aftur og heldur áfram. Svo kemur Valdimar bara og skýtur og skorar. Glæsilega gert, minkað hér muninn. 19,5 mínúta búin aðeins hérna hjá okkur. Og þá koma F-fangar frábær sending hérna upp, þá er það Aron Einar með sendinguna fyrir Hilmar í barðanann, flottu varnarleikur. Og sýndist að vera Aron hjá Stjörnunni sem komið sem burtu, Stjarnan með boltan hérna. En nei, rekkur síðan hérna óvænt fyrir Aron Einar hjá F-fá. Aron Einar hleypur hérna, kemur sem með bolta fyrir, en þessi bolti aðeins svo innarlega. Og aftur fyrir enda markspyrna frá marki Stjörnunnar. Já, ætla að taka hann bara langan hérna en hitta hann illa og Gummi næstu búinn að sleppa hann í gegn í kjölfarið en Stjörnumenn koma sér í burtu og bjarga því sem þurfti að bjarga. Innsparki hér sem F-há á. Kemur innsparki hérna, setur hann upp vinstri kantinn, finnur Magni með boltan. Magni leggur hann út á Gumma og Gummi er að skora. Glæsilega gert og Gummi skorar fyrir F-fá. Þá er það endursýningin hér. Sjáum að hann vinnur á þarna, leggur hann síðan út í teginn og Gummi skorar. Glæsilega gert. Og þá er þetta komið hér í gang hjá okkur aftur að fara að líta ágætlega út fyrir F-fáinga. Spil hérna ætla að finna félagsinn en Stjörnumenn komast inn í þetta. Þá er það Elías fær hann síðan aftur hérna inn í teignum, nær að snúa með skotið en þessi er rétt framhjá. Fín tilraun hérna hjá Stjörnunni.
hérna langur fram. Gummi bara við það að sleppa í gegn hérna eða hvað. Og gott spil hérna og síðan kemur skotið hérna en þessi bolti yfir Magni Freyr eftir sendinguna frá Gumma en skotið yfir markið og Stjörnumenn fljótir að taka markspyrnuna hér. Hún í pressuna hérna. Viktor óöfinn hann ætlaði að reyna að halda boltanum inn á en missar hann út af innsparkið sem FH eiga. Kemur með boltan hérna yfir en Valdimar kemst inn í þetta. Valdimar fær hann hérna boppandi en glæsilega varið hérna Gabriel í markinu. Koma þessu síðan í burtu, hitta þarna í Stjörnumann og út af, þannig að þetta er innspark sem FH að fá. Sitja hérna upp kallinn, kapla björnum boltan en Aron klár í markinu, nei í vörninni og kemur þessum bara út af. Vera vissum að sínu menn bakki og fái tíma til þess að komast á sína staði. Kemur boltinn hérna fram en FH-ingar komast inn í þetta. Frábær sending hérna, Gummi að sleppa í gegn hérna aftur eitthvað. Nei, verið vel í markinu en þeir taka frákasti og skotið er rétt fram hjá Aron hérna með þessa tilraun fyrir FH-inga. Kemur boltinn hérna langur fram. Það er Elías í baráttunni en FH-ingar vinna boltan hér. Geta þeir komið hérna hratt upp völlinn. Baráttan hérna á hornspyrna sem FH-ingar vinna. Kemur hérna hlaupandi til þess að taka þessa hornspyrnu fyrir FH-inga. 5,5 mínútur eftir á þessum úrslita leiki í japönsku deildinni. Kemur boltinn hérna inn á teiginn og skallinn en þessi er rétt yfir. Aron hérna með skallan. Frábær tilraun. Kemur síðan hérna langur fram. Hann er bara sloppinn í gegn hérna. Elías með skoti og Elías er að skora. Já. Elías að minnka muninn. 5 mínútur eftir. Sjáum endursýninguna hérna. Varnarmenn FH gleyma sér að þeir kemur bara lang markspyrna eða útspark og hann sleppur bara í gegn og skorar. Glæsilega gert. Fljótir að hugsa þarna Stjörnumenn. Þá er það FH-ingar en komast inn í þetta. Þá er það Viktor og Elías. Elías ætlaði að finna félagsinn þarna en ennþá með hann Valdimar. Innsparkið þessu Stjarnan á. Sýnir þetta vera hérna eitthvað skissa hjá mér. Sjá hérna aftur á treyjuna. Ég sé ekki Valdimar nr. 14 hjá. Þetta standi Vladimir hérna. Byrst afsöngur á þessu. Það er Vladimir hérna. Nr. 14 hjá Stjörnunni. Kemur hér langur fram en Gummi kemst fyrir þetta og Gummi skýtur bara en vel varið hjá Orra í markinu. Orri kemur með að síðan langa fram hérna. Bara átt að hvað endar þessi? Nær hann snúa með hann hérna? Nei, góð varnarleikur. Pétur Geir kemur þessu í burtu og bara átt að hérna innspark sem FH-ingar eiga. 3 mínútur.
komin hér í leitirnar aftur en getum við tekið þetta innspark sem F-fóðingar eiga. Kemur boltinn hérna inn á miðjuna en komast inn í þetta. Pétur Geir með sendinguna. Ætla að finna hérna Patrik en góður varnarleikur. Og það leikmann númer 14. Það er Vladimir. Sendinguna á Benedikt og Benedikt ætlaði síðan að finna Elias að inn í þegar. Síðan kemur F-fangar og komnir hérna í hörkufæri, sleppa í gegn eitthvað, skítur en vel varið. Þetta ekki númer 29, þetta ekki Liam eða hvað, ég sá það ekki. Og síðan kemur skotið hérna aftur en vel varið hjá Ræmarkinu. Jú, reynist að það hafa verið hérna númer 29 Liam. Þá koma Stjörnumenn. Vladimir á Patrik og Patrikur ætlaði að setja hann hérna, finna 12-una Elias en þessi bolti er aðtækið og síðan kemur langur fram hérna en boltinn út af innspark sem F-fóðingar eiga. Og er það kapplöpu boltan hérna upp hægri kantinn, hvernig er þessu á? Sýnst það hafa verið. Hvað endar þessi bolti skotið? Þetta er rétt yfir, var þetta ekki Gummi enn eina ferðina. Búinn að vera stórhættur í þessu leik. Kemur F-fóðingar fljótur að komast á boltan. Aron á sprettinu bara hér og Aron skítur í glæsilega varið. Aron aftur með skoti og aftur glæsilega varið. Frábær markvarsla í tvígang frá Orra. Frábærlega gert hjá Orra í markinu og við erum þarna í tvígang, hornspyrna sem F á. Og kemur hornspyrnan hérna, ætlum við að taka hann að stutta en Pétur Geir les þetta, kemur sér í burtu en F-fóðingar á boltanum. Og dansar hérna með boltan, sér skot með vinstri og þessi yfir, já, Gummi að komast heldur betur í færin hérna, búinn að skora nokkuð mörg og heldur betur að fá færi. Kemur síðan langur hérna fram frá Orra, þessi bolti næstu búinn að boppi aftast á varnarmann og þá hefði Elias fyrir orðin, hann frýr bara. Þá koma F-fóðingar, frábær skalli hérna, flikkir hann tilbaka aftur fyrir sig og Stjörnumenn komast í þetta samt. Pétur Geir kemur þessi burtu. Og dómarinn flautar hér þennan úrslitaleik í japansku deildinni af. Við óskum F-fóðingum til hamingju með gullið og Stjörnunni til hamingju með glæsilegt mót einnig, silfur, frábær árangur. Og ætlum að taka okkur hér örsnögga pásu og komum með úrslitaleik í A eftir augnablik.
Já, við ætlum að hlýða hér á þjóðsöng Íslands og býða ykkur að standa á fætur þið getið. Já, þá þjóðsöngur Íslands búinn og þá hægt að fara að hefja lokaleiki á N1 mótinu 2026. Hér á þessu velli erum við með úrslit í argentísku deildinni og erum með skýrslu hér hjá báðum liðum. Ætlum að renna yfir þær. Lið Ía, Ísak Bergmann skipað þannig að númer 26 Arthur Mikael, 28 Baltasar Mar, númer 1 Björn Eli, númer 24 Ilja, númer 46 Leo, númer 14 Skorri, 16 Sölvi og 18 Valur Heiðar. Og í liði Þróttara það þannig að markvörður Jökull Ægir, númer 3 Hlynur, númer 7 Jónas Hrafn. Þetta komið í gangi á okkur hérna, ég ætla að klára að lesa hérna. Númer 6 Guðmundur Bjarni, 4 Jón Kormákur, númer 19 Kristinn, númer 10 Grímur og 14 Garðar. Þetta færi hér í gang hjá okkur. Þróttarar með boltan hér, spila honum með flottu varnarleikur. Skagamenn hér í sínum hefðbundnu gul og svörtu treyjum og Þróttarar í sínum hefðbundnu treyjum. Röndóttri, hvítri og blárri, nei hvítri og rauðri ætlaði að segja afsakið. Og það það boltinn hér, ætla að skipta hennu kant er boltinn yfir allan völlinn og koma Þróttarar. Garðar með boltan hérna yfir, en Skagamenn komast inn í þetta. Boltinn hér, alla leið tilbaka á markvörð. Já. Kemur hérna fram völlinn en frábær varnarleikur hérna. Grímur í vörninni sem kom þessu bara í burtu. Kemur hérna boltinn fyrir og skotið en þessi bolti yfir. Markspyrna frá marki Þróttara. Er að sækja boltan hérna, fór út af vellinum. Boltinn er fundinn. Markspyrnan hér á marki Þróttara. Kemur hérna hreyfing á liðið. Spila þessum stutt frá marki. Getur snúið þarna, hefur plás. Geta þeir sótt hérna upp hægri kantinn. Flott spil. En Skagamenn komast inn í þetta. Og spila bara hérna tilbaka. Ætla að spila frá fyrsta manni. Og geta
Síðan hérna bara langur og flottur skalli hérna hjá, það er ekki Skorri. Og Þróttarar gera vel hérna, þá er það Garðar. Garðar ætlar að finna hérna Grím, en flottur varnarleikur hjá Skorra. Þá er það Björn Ilí með boltan. Skoðar sig hérna, reynir að finna opna menn, kemur hreyfing hérna á liðið. Já, spila hérna stutt. Halda boltanum hérna vel núna í að ekkert að fá pressa á sig, ekkert verið að drífa sig hérna, bara aðeins að skoða sig og komast í takt við leikinn. Skorri og hérna kemur skotið, komast fyrir þetta, vel gert. Ilja þarna sem átti þetta skot þarna, síðan kemur sendingin hérna fyrir markið, en þessi bolti er svo innilega á. Markspyrna frá marki Þróttara. Ára Guðmundur Bjarni. Og ætlar að reyna þarna koma þessum inn fyrir, en nei, inn fyrir upp hægri kantin ætlaði að segja fyrirgefið, en komast fyrir þetta innspark sem er ekki Þróttur sem á þetta innspark, held það alveg örugglega. Sýndist þetta að fara þarna af Sölva. Það fær í gangi hérna. Og Þróttur að hvetja boltan hérna inn fyrir og skotið, þetta er glæsilega varið, þetta er ekki búið eða hvað. Hlynur á tilbaka á Jón. Og Guðmundur. Jón með boltan hér, finnur Guðmund. Og Guðmundur kemur hérna með boltan, leitar að samherjum. Kemur með sendinguna hérna á Grím. Og Garðar. Barátta hérna, frábær varnarleikur. Já, frábær varnarleikur, brotið hérna á Val Heiðari. Dómari leiksins er Svenni. Með herðar tök á þessum leik. Björn kemur með langan hérna, ætlaði að finna, var það ekki hérna Leo Þór sem hann ætlaði að finna, sýndist það. Þá er það Þróttarar, spila hérna yfir vega á milli sín og kemur síðan boltanum fram hérna og barátta hérna. Grímur í baráttunni, Grímur kominn aftur á boltan hér og þá koma Þróttarar. Og sendingin hérna inn fyrir, en flottu varnarleikur. Skamen koma þessu í burtu. En Þróttarar geta byggt upp nýja sókn hérna. Og Hlynur ætla að finna hérna en boltina í að manni og aftur fyrir hotspyrna sem Þróttarar fá. Ætla að taka snöggt og gera það, taka stutt hérna. Hann er að komast hérna inn á teginn, skotið en þeir komast fyrir þetta. Þá var það önnur skottilur hérna, en þetta er skalla aftur fyrir hotspyrna aftur sem Þróttur fær. Kemur boltinn hérna fyrir, en þessi endar í höndunum á beinni marki í að langur fram, en glæsilegur varnarleikur hérna. Kristinn Þór kemur þessi burtu og geta Þróttar að koma hér. Flott spil hérna, þá er það Grímur með boltan, hann er að sleppa í gegn hérna, hvað með skotið, þetta er glæsilega varið og þessi endar samt einhvern veginn í netinu og Þróttarar eru komnir yfir á 7. mínútu leiksins. Var það ekki Grímur sem átti skotið og boltan verður hann einhvern veginn upp í loftið og endar samt einhvern veginn í netinu. Sjáum þetta aðeins aftur hérna. Kemur hérna upp vinstra megin Grímur með skotið sem er glæsilega varið
og bara snúningur á boltanum hann þegar hann vera hann og boltinn dettur niður og skrúfast í netið. Þróttarar komnir yfir í þessum æsi spennandi leik. Sjáum baráttuna og grimdina hérna í strákunum, þetta er gaman, og eru þeir að sleppa hérna í gegn nýja menn eða hvað? Boltinn skotið, en þessi bolti hittir hann illa og boltinn framhjá. Tilraunina átti Sölvi Freyr hérna sýndist mér. Kemur boltinn fram hérna en flott vörn. Heldur þessum boltinn á, já, glæsilega gert. Og þá koma Þróttarar en boltinn hérna aftan við hann óöpinn. Já, innsparki hér. Já, komum með hann hérna. Held að þessi treinunum minn áfram með þetta. Barátta hérna, hann er ennþá með boltan. Kemur hann síðan hérna fyrir og skýtur bara. Vel varið hérna. Þetta er ekki Skorri sem átti hérna sprett hérna fyrir Skagamenn. En vel varið í markinu, ég er ekki Jökull í markinu hjá Þrótti. Hér er vel fljótur að berjast þarna við. Geta Þróttarar sótt hér. Boltinn fram en engin vantaði menn þarna. Þá kjóma Þróttarar og hann er að sleppa hérna í gegn eða hvað. Garðar með skotið og Garðar er að skora annað mark Þróttara hér. Og koma Þrótturum í 2-0. Sjáum þetta hérna aftur. Mislukkuð sending hérna úr vörninni, komast inn í þetta og kemur síðan bara og lætur vaða á markið og skorar. Glæsilega gert. Og þetta komið hér aftur í gangi okkur. 9,5 mínúta liðin. Og þetta, já, flottu bolti hérna. Hvað reyndar þessi? Já, Skagamenn með boltan, barátta hérna. Innspark sem þeir fá hérna við guluklæddu. Barátta hérna, boltinn tilbaka, þessi útaf, innspark sem Skagamenn eiga. Nei, hann fór ekkert útaf. Mér sýndist það hérna meginn á vellinum. Björn Eli kemur með boltan bara hérna hægt og rólega framar á völlin. Reynir að finna einhverjar opnanir. Kemur síðan bara með langan hérna upp í horn, elta þennan, en glæsilega gert þarna. Jökullægir í markinu, vel vakandi. Og það var það Þróttur. Já, brot þarna, þetta er rétt. Koma Þróttar hér, spila vel á milli sín, glæsilega spila. Nægt pláss hérna og getur Hlynur komið. Hlynur á Kristinn og Kristinn lætur bara vaða og þessi fer af. Lætur vaða og fer af tveimur varnarmönnum og í netið. Og Þróttur að skora. Og fáum hér endursninguna á markinu. Kemur hérna upp með boltan. Kristinn skýtur á markið, fer hérna af tveimur Skagamönnum áður hann að fer í netið og óheppnir. En óverjandi vissi sér ekkert hvert bolti var að fara í raun eftir að boltinn fer hérna af tveimur mönnum. Þá koma Þróttar vinnan hér. Skagamenn geta þeir sótt hérna. Já, frábær varnarleikur hérna hjá Ilja. Kemur nýsparki hérna, spilum hann tilbaka. Kemur síðan boltinn hérna upp kantinn en komast inn í þetta Skagamenn og taka sér bara skoti en þessi bolti framhjá. Arthur Mikael sem átti þessa tilraun fyrir IA. Markspyrna. Taka þetta stutt hérna. Geta þeir komið. Óöppin sendingin aðeins hérna fyrir aftan Hlyn en
Hlynur vinnur hann aftur hérna en dæmt broti á hárrétt. Kemur hérna Valur, setur þetta inn á tegin en koma þessi burtu. Valur aftur á boltan og skýtur bara en þessi bolti yfir opinn. Valur Heiðar með tilraunina þarna báðar. Nei, boltinn skilaði sér, fljótur hann að skila sér eftir að hafa farið hann yfir girðingu. Og komið hér í gang aftur, markspyrna frá marki Þróttara. Kemur síðan hérna langur fram, koma þessu tilbaka og já, kemur síðan hérna langur fram og barátta hérna, á það ekki Baltasar bara með skotið en þessi rétt fram hjá stönginni fjær. Já, ekki langt frá því að minnka munin þarna. Mínúta hér eftir cirka fyrri hálfleik. Komið hér. Hvort að Þróttar geta sótt hérna upp. Nei, loka á þetta vel hérna. Skagamenn. Koma Þróttarar hér. Já. Fyrir hann og ætlar að fara upp vinstri kantinn, vinnur, innspark. Já, það er Hlynur. Já, Hlynur fær hann aftur hér. Heldur bara að halda í boltan vel núna og Þróttarar. Innspark sem hverjir eiga, er þetta ekki Þróttur sem á þetta, held það. Innsparki hér, koma með boltan inn, barátta hérna, Skagamenn komnir að vinna boltan hérna, já brot, hárrétt, það fer hann í mannin í leiðinni, þetta er hárrétt. Tíminn hér liðinn, ég held að þetta sé bara þessi aukaspyrna og búið í fyrri hálfleik. Spurning hvort það komið sér ekki bara inn á tegin, nei, fyrir vegginn og þá flautar Svenni dómari til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur smá drykkjapásu og koma eftir smástund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei, ertu með í sumar? En nei, láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Já, seinni hálfleikurinn að fara hér í gang hjá okkur. Skagamenn sem byrja með boltan hér í seinni hálfleiknum.
hér lagaðan og flottan bolta bæði lið og kemur, já, mistir hann aðeins frá sér og Skaginn komst í hann í smá stund en fljótir að vinna tilbaka Þróttarar. Já, flott spil hérna og síðan kemur skotið en vel varið utan að velli skotið, Kristinn Þór með það en Björn Eli í markinu verð hennar mjög vel, fast skot, erfitt að eiga við hann. Kemur innsparkið hérna, það er aftur Kristinn en hann vinnur hornspyrnu hér. Þróttarar að fá hornspyrnu hérna, spurning hvað þið geta nýtt sér hann að taka hann stutt, færa hann aftur. Já, glæsilega gert, dansar hann upp hliðalínuna og skýtur síðan en þessi í hliðinni til framhjá, markspyrna sem Ía fær. Kemur hérna skot en þessi framhjá önnur markspyrna sem Skagamenn fá, það fyrir bara með hann hérna sjálfur aðeins fram, kemur síðan pressa, fljótur að komast í burtu þá en baráttan hérna gríðarlega góð og Jónas gerir vel hann að pressa hann algjörlega og vinna innspark hér. Þetta Skagamenn komið en þá er það frábær sending hérna inn fyrir vörlinn en gera vel hann í vörninni. Já, Guðmundur Bjarni með frábæran bolta hann inn fyrir en frábær varnarleikur í kjölfarið. Guðmundur Bjarni síðan bara kominn hérna sem aftasti maður að verjast og kemur boltanum út af innspark sem Skagamenn fá. Og það innsparkið hér, býð eftir að einhverjum menn bjóði sig. Já, kemur hér með boltan henni tilbaka. Já, halda henni í boltan og það boltin hérna alla leið tilbaka á Björn Eli í markinu. Björn Eli kemur með alltaf að reyna að þræða hann hérna upp miðjuna en Þróttar að komast inn í þetta, frábær varnarleikur, gera vel þarna og halda síðan bara hér í boltan. Já, koma Skagamenn, nei, þessi bolti endar í höndunum á Jökli Ægi. Hlynur og Kristinn ætla að þræða hann hérna í gegnum vörnina en sjá við þessu Skagamenn og þá geta Skagamenn komið hérna en frábær varnarleikur. Já, glæsilega gert hérna, mátti ekki Guðmundur Bjarni og þá geta Þróttar að koma hér glæsilega næra potjan hérna og Grímur með boltan, Grímur skýtur bara en vel varið í markinu, Björn Eli öruggur með hennan. Já, dómarinn hér stoppar leikinn í smá, einhver sem að meitti sig aðeins á vellinum. Dómari er búinn að flauta leikinn hér aftur á. Kemur síðan bara hérna langur frá marki Skagamanna, kapplöpum boltan hérna. Og er þetta ekki innspark sem Þróttar eiga, skildi þessum bolta bara vel út af hérna. Sýnist að vera Jónas Hrafn. Það gerði það. Kemur síðan með boltan hérna. Garðar spilar hann tilbaka, ára Jökull. Og Guðmundur. Kristinn spila vel hérna á milli sín. Þróttarar yfirvegar á boltan, ekkert stress. Glæsilegt spil hérna, fá pressuna hérna á sig en leysa vel úr þessu. Vinna hér innspark Þróttarar. Geta þeir komið hérna með boltan, ára Grímur potar hann síðan hérna áfram á Hlynur með boltan hér en frábær varnarleikur.
Sölvi Freyr með glæsilega varnarleik þarna. Innsparki hér sem Þróttar að fá en missa hann hérna. Geta Skagamenn komið. Já, skemmtileg barátta hérna. Hörkulið að mætast og glæsilega taktar hann hjá Grími kemur með hann hérna upp í horn. Ætlaði boltanum Kristni Þór en þessi bolti aðeins svo langur. Koma Skagamenn með langa bolta, skalla þetta í burtu. Já, þetta brot. Hann hafi farið orð þarna Grímur með Olbón upp með sér þegar hann stökkur upp, sá það ekki alveg. Þetta er óþægilegt en Leo Þór stendur upp, grjótharður og heldur áfram. Björn Hilli sem ætlar að taka þessa spyrnu, kemur með hann fram og hættulegt hérna. Nei, hann halda þessu minna, nei, missi boltan aðeins hann á langt frá sér og markspyrna sem Jökull Ægir Gíslason tekur. Já, spila hérna bara á fyrsta mann, kemur síðan flottu bolt hérna inn á miðjum völlin en má ekki alveg að taka við honum. Pressa hérna, þeir að komast í gegn eitthvað, nei. Þurfa að sækja boltan hérna út á kanti, Garðar með boltan. Og Garðar kemur inn á völlin og Garðar með flotta sendingu. Hvað endar þetta að sé að kemur skotið hérna, en þessi, eða fyrirgjöfin, en þessi mandamann hérna. Og síðan kemur skotið hérna á Garðari, en og kemur langur bolti hérna fram, en já, frábær í vörninni hann að Guðmundur Bjarni Andrason með 6. Búinn að vera frábær í vörninni og síðan þegar hann tekur sprettina fram og hann manna fyrstu tilbaka til þess að byrja að verjast aftur. Innspark hér sem í á brot hérna, já, brot hjá honum hérna. Það er að Garðar hann sem braut á honum. Aukaspyrnan hér. Hilja sýnist mér að vera sem ætlar að taka þessu aukaspyrnu. Kemur aukaspyrnan hérna á markið en þeir skalla þetta í burtu. Já, stórhættulegt. Skalla þetta í burtu, skalla þetta í horn. Sýndist að vera Kristinn Þór sem skallaði hennar bolt í burtu. Kemur hornspyrnan hérna inn á völlin, nei, inn á miðjan teginn en skallaði hennan aftur fyrir. Markspyrna frá marki Þróttara. Já, er það ekki bolti sem Skagamenn eiga, fer þetta ekki aftur hérna í Grím. Held að, nei, greinilega ekki. Þróttarar eiga þetta. Koma Þróttarar. Grímur sendir hann hérna yfir. Það er að Jónas sýnist mér. Og Jónas á Kristinn spila hérna og Kristinn sendir boltan á Jónas aftur og þeir eru að skora. Já, Jónas Hrafnað skora fyrir Þróttara. Sjáum þetta. Já, glæsilega gert. Og er það komið í gang hérna hjá okkur aftur. Og þvílíkur sprettur hérna bara upp miðjuna hjarta vallarins. En þessu stoppar hérna, hver var það sem átti hérna sprett? 26, þetta var Arnþór Mikael. Innspark hér sem Þróttarar eiga. Vinnar hérna ofalega vellinu Þróttarar, kemur með skotið og þetta er mark, þeir eru að minnka munin hér, glæsilega gert. Leikmaður númer 27, var það ekki, eða hvað, eða 26, var það Arnþór Mikael.
sem skoraði. Glæsilega gert og minnka hér munin 5 mínútur eftir. Og Skagamenn að vinna hann aftur í að skotið en með þetta í markinu. Já, Ylja reyndi að á Jökull hann í markinu en Jökull gerði vel. Hlynur fær pressun á sig, dæmir brot þarna, já þetta er rétt. Koma Þróttarar, já brot, hárrétt. Brot hérna á Kristni Þór. Þróttar að spila hérna á milli sín. Já, Yfirvega er á boltan hérna þessa stundina. Spila hérna vel á milli sín. Kemur síðan boltinn hérna fram, komast inn í þetta Skagamenn. En vel gert þarna í vörninni, leysar þetta vel. Brot, hárrétt. Fer hérna. Hárrétt. Íti þarna aðeins á eftir honum í bakhjánum. Jónas finnur Hlyn. Hlyn er alltaf að finna Jónas þarna aftur en komast inn í þetta Skagamenn. Já, spila hérna vel á milli sín Skagamenn en kemst síðan Grímur í boltan hér. Spurning hvað hann getur gert. Grímur setur boltan hérna fram. Kristinn Þór og ætlar að skipta honum hann yfir á Hlyn sem að virkar á Hlynum með boltan hér. Barátta hérna, já, brot hérna hárrétt, tósar hann niður, þetta er hárrétt. Brot hér sem Ía fær. Ylja með þessa aukaspyrnu, þetta setja hann ekki bara, já, komið fullt af fólki fram, kemur boltan hér. Komur sér í burtu og Skagamenn spila hún bara síðan tilbaka hérna. 2,5 mínúta hérna cirka eftir að þessu. Þeir fara að líta út ágætlega fyrir Þróttara en það getur allt gerst í fótbolta, við vitum það. Koma Skagamenn, Arnþór setur hann á Val, Valur með skotið en þessi í hliðinni til markspyrna. Frá marki Þróttara. Koma Þróttarar, spila hérna svo er búin að gera allan leikinn stutt frá marki. Glæsileg hreyfing á liðinu, alltaf einhver laus maður. Og koma Þróttarar, já, kemur hann fastan hérna, Grímur. Grímur er næstu við það að prjóna sig í gegn hérna en tekst ekki. Það Skagamenn. Glæsilega gert, það var það Baltasar. Og vel gert þarna hjá Skaganum, sem kemur bara skotið hérna en hann er með þetta í markinu. Jökull Ægir. Þá koma Þróttarar. Sendingin hérna inn á miðuna og ætlar að finna Grím hérna en þetta er ekki búið. Þróttarar ennþá á boltanum sem kemur skotið hérna, verið þetta vel með löppin hérna. Björn Eli fljótur að hugsa hérna. Það var það innsparkið. Jón með boltan, missir hann frá sér ofnir, Skagamenn. Skaginn á hann á bolta. Aukaspyrna hérna. Kemur boltinn bara inn í þessi ofhár og endar í markspyrnu frá
marki Þróttara og þá flautar dómarinn leikinn af. Þróttarar vinna úrslitaleikinn í argentísku deildinni og gera það með stæl 4-1 hér á móti Skaganum og við ætlum bara að draga okkur hér í hlé, leyfa myndunum að ganga í smástund og á sama tíma ætlum við að þakka fyrir N1-mótið 2026, þakka fyrir áhorfið, komum hér aftur að ári með meiri frábæra fótbolta. Takk fyrir okkur.